Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Útbýtt á fundinum þingskjal 123, skólaakstur og malarvegir, fyrirspurn, flutningsmaður Teitur Björn Einarsson. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið, óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru mennta- og menningarmálaráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, utanríkisráðherra og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Til máls tekur háttvirtur 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Arna Lára Jónsdóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Virðulegi forseti. Þann 9. júní 2017 skilaði starfshópur endurskoðun á framtíðarskipan byggðakvóta af sér tillögum sem var skipaður af fyrrum sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur. Þessar tillögur voru margt áhugaverðar. Það fyrsta var gerð tillaga langtímasamninga til 10 ára til að skapa meiri festu og auka líkur að kvótinn nýtist til uppbyggingar. Tillögurnar gerðu líka ráð fyrir að sveitarfélög sem fá kvóta verði leyft að leigja hann sín á milli og nýta tekjurnar í annars konar atvinnusköpun. Hér er komin ákveðinn sveigjanleiki sem getur falið í sér mikil tækifæri fyrir minni sjávarbyggðir að skapa sér ný tækifæri. Vandinn sem við stöndum frammi fyrir í minni sjávarbyggðum er að undirstaða þorpsins er oft í höndum eins fyrirtækis, eins og við þekkjum fjölmörg dæmi Þess vegna er mikilvægt að gefa þeim kost á að þróast áfram og finna nýjar undirstöður undir byggðina. Sjávarbyggðir landsins hafa mátt þola ýmis skakka fyrir sjávarútvegi síðustu áratugina og ekki síst með tilkomu kvótakerfisins sem var í senn ætlað að vernda fiskistofnana og stuðla að hagræðingu sjávarútvegi. Sú hagræðing hefur haft verulega neikvæð áhrif á margar sjávarbyggðir, sérstaklega smærri þorp sem eru fjarri, stærri og öflugri atvinnusvæðum. Til dæmis hefur íbúum minnstu sjávarbyggðum landsins fækkað 37% frá árinu 1984 til 2017. Starfshópurinn, sem var leiddur af Þóroddi Bjarnasyni, prófessor í Háskólanum á Akureyri, fullyrðir að ákvarðanir löggjafans úthlutun og framsal aflamarks hafi hrundið þá þróun sem hefur grafið undan byggðafestu í smærri sjávarbyggðum. Ég vil því beina fyrirspurn minni til hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Hvernig líst ráðherranum á þessar tillögur og hyggst hann nýta sér þessar tillögur áfram í vinnu? Þá svarar fyrirspurninni hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Já, það er rétt að það liggja fyrir ákveðnar tillögur úr vinnu fyrrverandi sjávarútvegsráðherra í þessum efnum sem að snúa að byggðakvótanum, raunar meira. Það eru 26.000 tonn, ef ég man rétt, í þessar ráðstafanir sem að sjávarútvegsráðherra hefur undir höndum og gerir það ráðuneyti þá að stærsta útgerðaraðila landsins nánast. Og af því leiðir að þarna undir eru miklir hagsmunir og snerta fjöldan allan af byggðum, einstaklingum, fyrirtækjum. Þetta eru 5,3% af kvótanum sem að fer í svona sértækar aðgerðir og í stjórnarsáttmálanum er beinlínis kveðið á það að það eigi að endurskoða þetta fyrirkomulag sem að gildir úthlutun þessara potta sem kallað er, þessara 5,3% af heildarfiskveiðiheimildum landsins. Það verk er í undirbúningi hjá mér í ráðuneytinu við þá vinnu að fara til þess verk sem að þarna er kveðið á í stjórnarsáttmála. Kemur sú vinna sem að hv. þingmaður vitnaði hér til, sem var unnin undir forystu Þórodds Bjarnasonar, kemur hún að sjálfsögðu inn í það verk. En á þessu stigi er í rauninni ekki hægt að segja til það með hvaða hætti þetta verður gert eða hvernig niðurstaðan af því verður. En það er full ástæða í mínum huga til þess að fara yfir bæði verkferla, regluverkið allt varðandi þessar fiskveiðiheimildir sem þarna eru geymdar. Og ég skal taka umræðuna í síðara andsvari
það með hvaða hætti væri hugsanlega hægt að breyta áherslunum við útdeilingu þessara verðmæta eða þessara gæða sem þarna undir. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Arna Lára Jónsdóttir. Ég vil þakka ráðherra fyrir svörin. Því að ég held að þetta sé gríðarlegt mikilvægt verkfæri. Það er að aðstoða þessar byggðir að finna sér nýjan grundvöll og það segir þetta sjálft að það er kannski ekki skynsamlegt að vera með mikla útgerð í hverjum einasta firði landsins en það hefur þetta orðið ákveðin samþjöppun en við þurfum að hjálpa þessum byggðum að finna sér ný tækifæri og það þarf kannski sirka 300 tonn af kvóta til þess til dæmis að fjármagna til dæmis lýðháskólann á Flateyri. Hvað er þetta, 326 tonn eitthvað sirka og það eru þetta fjölmörg önnur svona verkefni sem byggja undir fjölbreyttari grunn og hjálpa byggðunum að finna sér nýjan grundvöll. Þannig mér finnst þessar tillögur svo áhugaverðar og ég vil bara benda á það eru stjórnvöld sem bera ábyrgð á hruni þessara byggða og þau verða einhvern veginn að bregðast við. Þannig mér finnst þetta að vera góð leið til þess að sýna einhverja smá viðleitni í þá átt að koma til móts við vanda þessara byggða. Þá svarar öðru sinni hæstv. Sjávarútvegsráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, eins og ég sagði áðan tek á margan hátt undir þau sjónarmið sem koma fram í máli hv. þingmanns. Ég bendi hins vegar á það þegar við erum að ræða það að ríkið fara að úthluta með öðrum hætti þessum heimildum sem í pottunum þá þarf að fyrir það fyrst að velja þau sveitarfélög sem eiga að fá úthlutun þessara takmörkuðu gæða. Eftir standa síðan sveitarfélögin með það verkefni að þurfa að velja þá á milli einstaklinga eða fyrirtækja innan sinna vébanda. Það sem ég bara fyrst og fremst að draga hér upp það að það er ekki einfalt að úthluta verðmætum sem felast í aflaheimildum. Það kann vel að vera að sveitarfélögunum verði það lægnara heldur en það regluverk sem ríkið hefur sett pottana. Ég er þó ekki viss það. Þannig að við höfum líka mjög harðvítugar deilur innan smárra samfélaga sem bera vott gríðarleg átök á milli hagsmunaaðila í litlu samfélagi þau takmörkuðu gæði sem að felast í aflaheimildum. Og svo nefna það líka, sem er hárrétt sem að hv. þingmaður nefnir, að það er fleira í lífinu en fiskur og ég er ekki viss það að við reisum við bágar byggðir endilega með 50 eða 100 tonnum af aflaheimildum til viðbótar við það lista sem fyrir er. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra. Herra forseti, Háskólinn á Akureyri tók við lögreglunámi af Lögregluskóla ríkisins eftir útboð Ríkiskaupa 2016 og til að halda því til haga þá var námið sett á háskólastig. Það var sem sagt ekki aðeins flutt. Strax var tekin í námið það sama haust 2016 og þá var þetta diplómanám og hugsað fyrir verðandi og starfandi lögreglumenn. Nú í haust komast aðeins inn 45 nemar í gegnum samkeppnispróf en það voru 180 sem sóttu og námið er nú þrískipt í BA í lögreglu- og löggæslufræðum, diplóma í lögreglufræði og svo diplóma í lögreglufræði fyrir starfandi lögreglumenn. Starfsnámið sem við þekkjum, það er algjörlega og ennþá á vegum mennta- og starfsþróunarseturs lögreglunnar sem er staðsett í Reykjavík. Og ég gef mér að Háskólinn á Akureyri myndi gjarnan vilja sjá allt námið fara til HA, Háskólans á Akureyri, bæði sem sagt starfsnám og svo þessi bóklegi hluti. Öll aðstaða er til staðar í Háskólanum á Akureyri og í bæjarfélaginu einnig, hvort sem að okkur finnst það góðar eða slæmar fréttir. Og því vil ég beina eftirfarandi spurningu til hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra. Hver reynslan er af þessu lögreglunámi? Telur ráðherra að kennslan sé nógu vel fjármögnuð og að lokum mun ráðherra beita sig fyrir því að auknir fjármunir fáist til þess að fjölga menntuðum lögreglumönnum? Svara fyrirspurninni hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir.
Virðulegi forseti, ég þakka fyrirspurnina og þennan áhuga á háskólastiginu. Nú það þannig að við höfum verið að auka verulega fjármuni til háskólastigsins 5% á milli ára og við höfum sérstaklega verið að einblína á nýliðun kennara, við höfum verið að einblína á hjúkrunarfræðinámið og svo auðlindafræðina í Háskólanum á Akureyri. Ég tel að þessar áherslur séu að skila sér mjög vel inn í það hvernig fjárveitingavaldið að hugsa þessi mál og ég tel að Háskólinn á Akureyri, hann hefur verið að standa sig alveg gríðarlega vel í þeirri nálgun sem hann hefur verið að temja sér varðandi það að efla menntun í landinu og hvernig hann hefur verið að taka á sínum málum. Varðandi lögreglunámið þá tel ég að því sé nokkuð vel staðið en ég tek auðvitað eftir því eins og hv. þingmaður að eftirspurnin eftir því umtalsverð en ekki jafn margir sem komast að og þetta eitthvað sem háskólaráðið verður að fara betur yfir en hins vegar það svo að fjármunir löggjafans og drögin að frumvarpinu þeir eru til þess fallnir að það sé hugsanlega hægt að koma betur til móts við þessa auknu eftirspurn. Til máls tekur öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir góð svör. Það sem ég svolítið að velta fyrir mér, það ég gef mér að Háskólinn á Akureyri vilji gjarnan taka við fleiri nemum og að það verði þá kannski bara einblínt á BA-gráðu út úr því og síðan geti lögreglumenn, af því nú vitum við að heimurinn nú orðinn ansi mismunandi, að þeir geti þá sérmenntað sig og jafnvel farið í skiptinám, þess vegna út fyrir landsteinana. Það sem mér veltur svona kannski síðast í huga, það bara, nú eftirspurnin mikil, hvað það sem stoppar, það fjárveitingar ríkisins eða það hreinlega starfsstöðvarnar sem geta ekki tekið við fleiri nemum? Svar öðru sinni, hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra, Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, eins og ég sagði í mínu fyrra svari þá höfum við verið að auka fjármuni umtalsvert en þetta eitthvað sem við verðum bara hreinlega að skoða betur. Ég auðvitað vonast til þess að þegar það svona mikil eftirspurn eftir ákveðnu námi að það sé hægt að skipuleggja það þá í takt við þær fjárveitingar sem viðkomandi háskóli að fá. Ég vil líka nefna það að við erum að gera stór átak varðar húsnæðisstörf og þá ágallar sem hafa komið í ljós varðandi húsnæði Háskólans á Akureyri. Þannig að ég tel að við séum að gera nokkuð góða hluti en ég tek eftir því sem hv. þingmaður nefnir og mun skoða það frekar og kanna hvað valdi. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra. Virðulegi forseti, það verður með sanni sagt að það hafi verið ákveðinn kraftur og sem að fylgdi hæstv. menntamálaráðherra inn í starfið og það með, ég get örugglega tala hér fyrir hönd margra bæði stefna og sýn hennar á uppbyggingu menntamála á mörgum sviðum hægt að taka undir, svo sannarlega. Það verður því að segja að það kom mér pínlítið óvart, ekki síst í ljósi þess að fyrra árinu þá svaraði hæstv. ráðherra mér því að ég þyrfti ekki að hafa áhyggjur af aðgerðaleysi. Og ég hélt satt best að segja að svo yrði raunin en það kemur mér á óvart að í þingmálaskrá hæstv. ráðherra hvergi talað breytingar á LÍN. Og það eru langþráðar breytingar sem stúdentar að kalla eftir. Það mér skilst að það séu búnir að vera 9 formenn stúdentaráðs á þessum tíma sem endurskoðunin hefur varað. Hæstv. forsætisráðherra kom fram með sitt frumvarp á sínu tíma. Síðan kom eftirmaður hennar Illugi Gunnarsson líka með sitt frumvarp. Þannig að það búið að rýna í raun að mínu mati allt í drasl. Öll gögnin liggja fyrir. Þannig að það þarf að fara að taka ákvörðun það hvenær eigi að leggja og með hvaða hætti frumvarp lánasjóðinn því að stúdentar þurfa fyrirsjáanleika eins og við öll reyndar í þessu samfélagi en stúdentar þurfa ekki síst fyrirsjáanleika hvernig kerfið verður uppbyggt. Hvernig verða greiðslurnar á afborgunum háttað? Hvernig verður húsnæðismarkaðnum háttað fyrir stúdenta? Þannig það verið að kalla á svör og þess vegna
vil ég spyrja hæstv. Ráðherra að því hvenær hyggst ráðherra, þar að segja hyggst ráðherra leggja fram frumvarp eins og kemur fram reyndar með fjárlagafrumvarpinu, ekki frumvarp LÍN fyrr en á næsta vetri. Hæstv. ráðherra að segja það að við þurfum að bíða og ekki síst stúdentar eftir frumvarpi og lagasetningu og lögum LÍN ekki fyrir veturinn 2020-2021? Það hægt að vinna heila háskólagráðu fram að þeim tíma. Þannig að ég spyr ráðherra, frumvarps ekki að vænta fyrr en á næsta ári? Ekki hægt að hraða þessari mikilvægu vinnu? Svara fyrirspurninni hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, það alveg ljóst að við erum að gera mjög mikið fyrir háskólastigið, þessi ríkisstjórn. Við erum að stórauka fjármuni til háskólastigsins, eins og ég nefndi hér fyrr, að aukningin 5% á milli ára og nú stefnir allt í það að við náum OECD-meðaltalinu á framlag á hvern nemanda og það hefur ekki gerst áður og það mikið fagnaðarefni. Ég tek undir með hv. þingmanni að við þurfum auðvitað að vanda til verks og að knýja á og klára frumvarpið varðar endurskoðun á Lánasjóði íslenskra námsmanna. Námsmenn eru með 2 fulltrúa í nefndinni og við eigum í mjög góðu samstarfi og mjög hreinskiptum umræðum það hvernig við eigum að þróa Lánasjóðinn. Það hins vegar svo að það hefur ekki átt sér stað heildarendurskoðun á Lánasjóðnum, ef ég man það rétt, síðan 1992 og hv. þingmaður sem beindi fyrirspurninni til mín var einmitt ráðherra í 4 ár og það var ekki neitt mikið að gerast á þeim tíma varðar að bæta hag námsmanna. Það eru 2 ráðherrar búnir að gera atlögu við það að breyta Lánasjóðnum og ástæða þess að mitt frumvarp kemur ekki fyrr en 2019 vegna þess að ég að reyna að læra af því sem miður fór og hvernig við getum gert þetta og það alveg ljóst að það eru blikur á lofti hvað þetta varðar. Til að mynda bara sú staðreynd að það eru fleiri íslenskir námsmenn sem taka lán hjá norrænum lánasjóðum en taka lán hér. Þannig að ég alveg sammála hv. þingmanni. Þetta mjög brýnt mál en það vill þannig til að við erum að reyna að vanda okkur og leita eftir víðtæku samráði og samvinnu við stúdenta og alla þá sem hafa komið að þessu máli. Til máls tekur öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Þetta var nú, hæstv. forseti, langt svar að því að komast að svarleysi, með fullri virðingu. Hæstv. ráðherra sagði hér í þessum ræðustól fyrir 6 eða 7 mánuði síðan að hún fullvissaði mig það að það yrði ekkert aðgerðaleysi af hennar hálfu varðandi stúdenta. Það síðan hægt að koma hér og tala og þykjast gera meira heldur en nokkurn tímann hefur verið. Hæstv. sjávarútvegsráðherra gerði líka sína hluti þegar hann var í stóli menntamálaráðherra og ýtti þessum málum áfram, forsætisráðherra núverandi og Illugi Gunnarsson. Það nægileg gögn til staðar til þess að koma til móts við stúdenta og það þýðir ekki að koma hérna upp og skauta yfir hlutina. Þetta einfalt svar. Einföld spurning. Þurfa stúdentar að bíða eftir því að fá lausn sinna mála þar til að veturinn 2020-2021 rennur í garð? Því við vitum það ef að frumvarpið lagt fram á næsta hausti, það fer ekkert í gegn fyrr en einhvern tíma síðar á veturinn. Þannig að ráðherra hér að segja stúdentar þurfa að bíða af því að kannski það þannig að ráðherra hefur ekki fullan stuðning ríkisstjórnarflokkanna til þess að keyra þessi mál í gegn. Ég hvet ráðherra til dáða í þessu máli og stúdentar þurfa svör, ekki einhverja skreytni. Svara öðru sinni hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, eins og ég hef skýrt þá mjög skýr áætlun það hvernig við séum að fara í þetta og ég hef einmitt verið mjög gagnsæ í öllum mínum svörum og ég hef sagt það ætíð síðan ég tók við að þetta frumvarp kæmi árið 2019 vegna þess að það bara svo að þetta mál hefur verið mjög erfitt. Það hefur verið mjög erfitt að landa þessu máli eins og hv. þingmaður veit. En talandi aðgerðir, þá það nú bara þannig að við erum að gera mjög mikið á sviði menntamála. Við erum að móta menntastefnu til ársins 2030. Við erum að gera sérstakt átak varðar verk, iðn og starfsnám, auka fjármuni hvað það varðar.
Við erum að fara og þessi verkefnastjórn varðandi LÍN, hún mjög öflugur og komið með góðar tillögur til þess að við getum klárað þetta mál. Við erum búin að afnema 25 ára regluna og það heilmikið búið að gerast. Varðandi nýliðun kennara, við erum að sjá stór aukningu í fjölda þeirra sem eru að fara í kennaranámið og það mikið fagnaðarefni og okkur hefur tekist, sem hefur ekki tekist í langan tíma, við erum að ná OECD meðaltalinu árið 2020. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy, og beinir fyrirspurn til hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugs Þórs Þórðarsonar. Herra forseti, á fundi utanríkismálanefndar 7. febrúar síðastliðinn var heræfingin Trident Juncture kynnt fyrir utanríkismálanefnd og var fjallað hina ýmsa þætti æfingarinnar. Meðal annars var talið að einhverjir hermenn yrðu flutt með þyrlu frá skipum á hryðjuverkaæfingu annars vegar og hins vegar yrðu 200 hermenn í vetrarþjálfun í óbyggðum. Í kynningu sem við fengum í nefndinni í gær bar við annan tón. Það meðal annars talið landgöngu með 30 landgönguprömmum sem geta borið í kringum 6.000 hermenn. Ég veit ekki hvort þeir verði fullir, en það segja framannir. Það búið 1000 hermanna í höfuðborginni í landvistarleyfi sem verður þá innan óeinkennisklædda herlögreglu. Og meðan flest af því sem var kynnt í vor virðist ætla að standast, til dæmis netöryggisæfingar og þess háttar, þá alveg augljóst að sumt virðist hafa aukist að umfangi á undanfarnum mánuðum. Og því langar mig til að spyrja hæstv. Utanríkisráðherra hvort að hann hafi samþykkt þessu útvíkkun á umfangi heræfingarinnar og sérstaklega hefur þetta verið borið undir ríkisstjórn. Vegna þess að nú ég ekki á þeirri skoðun að við eigum að láta sem að hernaður varði okkur ekki og auðvitað eigum við að tryggja varnir landsins og heræfingar eru illu hilli hluti af því, bara það hluti af því að taka þátt í NATO meðal annars. Og það getur líka auðvitað gerst að plön breytist, en það mjög skrítið ef að áætlanir breytast svona verulega og mér finnst mikilvægt að þinginu sé gert ljóst með hvaða hætti ákvarðanatökur fara fram í þessu málaflokki. Hvernig var þetta ákveðið, hverjir koma að ákvörðuninni og getum við átt von á frekari breytingum? Svara fyrirspurninni hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, ég verð að viðurkenna að ég átta mig ekki alveg á hvað hv. þingmaður er að fara varðandi tala það eitthvað aukist umfangi. Ég held að sem sjálfsagt bara að fara yfir það því að vegna þess að þegar kemur þessa heræfingu þá hefur það verið alveg frá fyrsta degi línan að þetta sé opið og gagnsætt, sérstaklega fyrir hv. utanríkismálanefnd. Og það gert ráð fyrir að það verði lending landgönguliðs í Sandvík sunnan við Hafnarfjörð og Reykjanesskaga, 300-400 manna lið kemur í land á loftpúðaskipum og prömmum og samtímis flytja þyrlur 120 manna lið á öryggissvæði á Keflavíkurflugvelli. Og ég veit ekki betur en að þetta hafi verið upplýst alveg frá því þegar þetta var kynnt fyrst og kannast nú ekki við það, virðulegur forseti, að það hafi verið einhverjar stórvægilegar breytingar á þeirra áætlunum sem uppi voru í byrjun. Og sjálfsögðu hefur þetta verið kynnt í hv. ríkisstjórn eins og í hv. utanríkismálanefnd eins og hv. þingmaður þekkir mæta vel og sömuleiðis þetta verið kynnt fyrir almenningi og þannig viljum við hafa það og ef það eitthvað sem menn vilja ræða betur í hv. utanríkismálanefnd sem tengist þessu, þá bara sjálfsögðu gerum við það, en mér skilst að það hafi verið upplýsandi og góður fundur í hv. utanríkismálanefnd núna bara fyrir nokkrum dögum síðan, enda þetta lagt upp með þessum hætti að bæði þing og þjóð sem meðvituð hvað er í gangi og af hverju. Því að við erum auðvitað virkir þátttakendur í Atlantshafsbandalaginu, höfum verið það frá stofnun þess og höfum tekið þátt í æfingu sem þessu af augljósum ástæðum. En það bara sjálfsagt að ræða þetta hvort sem það í hv. utanríkismálanefnd eða annars staðar. Til máls tekur öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, já, það alveg rétt að við höfum fengið ágætis kynningar á þessu. Við fengum eina 7. febrúar eins og ég rakti áðan og aðra í gær. Og munurinn á þessum tveimur kynningum var fyrst og fremst fólkin í þessum aukna fjölda skipa. Talað um landgöngupramma
og loftpúðaskip 30 talsins var talan sem ég fékk í gær. Ef það eiga að vera 120 hermenn eða þar bil, þá erum við að tala 4 per skip sem að hljómar frekar óraunhæft. Vandinn auðvitað að það mikilvægt að allar svona upplýsingar komi fram vel og skilmerkilega. Ég trúi hæstv. Ráðherra þegar hann segir hann vilji gæta gagnsæis, en ég verð samt að vera meðvitaður það. Var þetta borið til dæmis undir hæstv. Forsætisráðherra sem formaður þjóðaröryggisráðs og var hún með í ráðum í öllu þessu plani frá upphafi, eða þetta fyrst og fremst á valdi hæstv. Utanríkisráðherra? Svarar öðru sinni hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég vil bara endurtaka aftur það sem ég sagði áðan, bara að það gert ráð fyrir æðveri lending landgönguliðs í Sandvík, sunnan við Hafnir á Reykjanesskaga. 400 manna lið kemur í land á loftpúðaskipum og prömmum. Samtímis flytja þyrlur 120 manna lið á öryggissvæði á Keflavíkurflugvelli. Og ég geri ráð fyrir þessu upplýsingar hafi verið kynntar í hv. utanríkismálanefnd. Það er nú ekki svo að mál eins og þetta að það fari fram á þess að það sé kynnt í ríkisstjórn og sjálfsögðu hæstv. Forsætisráðherra. Það segir sjálfur sjálft og þarf ekki að taka fram, en ef úr því spurt þá jú, það er ekki svo að utanríkisráðherra sé að leyna ríkisstjórn eða hæstv. Forsætisráðherra heræfingu af þessari gerð eða öðru slíku. Mér finnst ég ekki þurfa að taka það fram, en úr því að spurt þá skal bara bent á hið augljósa. Sjálfsögðu það ekki gert. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Sagði ég ekki tólti? Það nú upphefð. Virðulegur forseti, ég kannski hljóma eins og biluð grammófónsplata hérna í ræðustól vegna þess að ég fyrir tæpu ári síðan talaði nákvæmlega sama hluti. Reykjanesbraut við hæstv. samgönguráðherra. Reykjanesbraut einn slísamasti kafli landsins og við þökkum fyrir það að það komið mislæg gatnamót við vellina við Straumsvík, en bæjarstjórn Hafnarfjarðar enn að álykta, og með leyfi forseta ætla ég að lesa hérna: Bæjarstjórn Hafnarfjarðar krefst þess að ráðherra og Alþingi smjái til þess að nýrri endurskoðun vegáætlun sem lögð verði fram á haustþingi verði fjármagnað tryggt til að ráðast í brýnar framkvæmdir á Reykjanesbraut í gegnum Hafnarfjörð. Mikil fjöldi ferðamanna á undanförnum árum sem fara í gegnum Leifsstöð eru fordómalaus. Sú staðreynd ásamt mikilli fjölgun íbúa í Reykjanesi og Hafnarfirði hefur leitt til þess að umferð Reykjanesbraut hefur margfaldast. Þetta álag einfalda brautina í gegnum Hafnarfjörð hefur leitt til mikil umferðartafa á þeim kafla og sífellt fleiri slysa. Því ljóst að ekki hægt að bíða lengur með að ráðast í tvöföldun hennar á þeim kafla. Og alkunn að alvarlegast ástand vegakaflans slys það tíð og umferðarþungi gríðarlegur. Og þá spyr ég ráðherra, hvernig á að leysa þennan kafla frá Kaplakrika, gatnamótin þar, gatnamótin við Lækjargötu, og þá einnig sem mig langar að vita það hvernig á að leysa vandann þó að sé búið að tvöfalda, að það sá vandi að það stíflast allt annað. Það algjörlega stíflað hverja einasta morgni frá Straumsvík og inn úr eins og við vitum, og það vantar. Það búið að taka af dagskrá ofanbyggðaveg sem var þarna á dagskrá fyrir 30 árum síðan þegar ég flutti í Hafnarfjörð, en hann farinn og það virðist engin lausn vera á því að leysa þetta, og ég spyr samgönguráðherra hvort að hann sé með einhverja frábæra lausn á þessu vandamáli. Þá svarar fyrirspurninni hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Guðmundur Ingi Jóhannsson. Hvað sagði ég? Guðmundur Ingi? Sigur Ingi Jóhannsson, fyrirgefið. Virðulegi forseti, það eðlilegt að
Forseti ruglist á okkur nafnunum sem við erum þó að hluta til og þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir fyrirspurnina. Það er rétt sem hann segir að við ræddum þetta akkúrat sirka fyrir, eða ekki kannski fyrir ári en allavega fyrr á þessu kjörtímabili, nákvæmlega hvaða lausnir eru mögulegar á að leysa umferðarhnúta og að svona auka umferðarflæðið, ekki síst öryggið á Reykjanesbrautinni sem er alveg eins og hv. þingmaður nefnir einn allra umferðarmesta vegur landsins og því miður allt of tíð slys og jafnvel alvarleg. Nú er samgönguáætlun vonandi að koma hér inn í þing til umræðu í næstu viku og þá getum við auðvitað farið betur ofan í þetta. En af því að hv. þingmaður spyr hvaða lausnir séu þá er auðvitað Vegagerðin búin að vera að hanna og allar slíkar lausnir eru tilbúnar og það er þá spurningin bara forgangsröðun og ég vil sjálfur sér ekki segja það hvernig þetta kemur til með að líta út fyrr en við erum búin að kynna samgönguáætlunina þannig að allir fái tækifæri að standa og sitja við sama borð hvað það varðar. En ég hef sagt að það sé augljóst að þegar að slys á landinu að kosta okkur kannski 40 til 60 milljarða á ári í umferðinni, í samgöngunum, að þá leggjum við mesta áherslu á umferðaröryggi í nýrri samgönguáætlun. Það er ekkert leyndarmál. Og hluti af því að leysa það er einmitt að takast á við þá vegi þar sem að slysin eru tíðust og alvarlegust, umferðarþunginn er hvað mestur. En þetta mun sem sagt skýrast betur í næstu viku þegar við vonandi getum rætt samgönguáætlunina hérna í þinginu. Varðandi ofanbyggðaveg sem að hv. þingmaður benti einmitt á að hefði hugsanlega getað leyst þarna einhverjar leiðir framhjá svona þéttustu, þá er þetta skipulagsmál sveitarfélaganna. Ég held að menn þurfi svolítið að horfa til langs tíma, næstu 30–40 ára og sjá fyrir sér hvernig umferðin í gegnum og framhjá höfuðborgarsvæðinu á að vera. Það eiga ekki allir leið inn í miðbæ Reykjavíkur og það þarf þar leiðandi að vera til einhverjar leiðir til að komast þar framhjá. Til máls tekur öðru sinni hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson sem mun vera nú 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. samgönguráðherra svörin. Ég hefði viljað fá vegaáætlunina inn miklu fyrir þingið þannig að við geta skoðað hana betur. En við verðum að átta okkur á því, nú er að koma þá tími að við verðum úr Hafnarfirði klukkutíma til 2 tíma inn í Reykjavík og klukkutíma til 1,5 tíma úr Reykjavík inn í Hafnarfjörð. Og þetta er með tilheyrandi mengun. Og þetta er óásættanlegt næstu 20–30 ári. Ég bara trúi því ekki og ég skil ekki af hverju við erum ekki byrjuð. Og þetta, við verðum að átta okkur á því að það er alltaf verið að tala að slysið kostar svo mikið. Þau kostar 20 eða ekki 100 milljarða. En þarna er stór slysabrunnur og við verðum að byrja. En við verðum líka að hugsa rökrétt. Er það eðlilegt að sitja í bíl í alltaf 1,5–2 tíma á leiðinni frá Hafnarfirði inn í Reykjavík og ég segi bara Guð hjálpi þeim sem eru að koma allar á Reykjanesi. Hvað eru þeir lengi að komast inn í og þurfa að fara í gegnum Garðabæ og Kópavog? Eru kannski á leiðinni út úr bænum. Já, virðulegur forseti. Halló. Til máls tekur öðru sinni hæstv. samgöngusveitarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegur forseti, takk fyrir að afsaka ákafan að koma hérna upp og svara hv. þingmanni. En það er alveg rétt að eitt af því sem er vandi sérstaklega hér á höfuðborgarsvæðinu og sérstaklega á þessari leið sem hv. þingmaður nefnir er að umferðarflæðið er ekki nógu gott. Það er vegna þess að það er alltaf margir að fara í sömu átt á sama tíma. Það getur vel verið að það sé ekki eingöngu vegamannvirki sem getur leyst líka hnúta. Til að mynda ef að skólar byrjuðu með mismunandi hætti, hugsanlega seinna eins og menn hafa nú verið að tala að unga fólkið okkar þurfi meiri svefn. Væri kannski skynsamlegt að framhaldsskólarnir byrjuðu aðeins seinna með sveigjanlegum vinnutíma, gæti fólk kannski valið hvenær það fer af stað og mætti til vinnu þannig að það væri ekki allir á sama tíma. Og svo má ekki gleyma því að það er auðvitað líka ekki kannski skynsamlegt að hafa alla stærstu vinnustaði landsins á einum stað. Það getur verið skynsamlegra að þeir séu á
á fleiri stöðum þannig að fólk sé að fara í 2 áttir en ekki allir í sömu átt á sama tíma. Þannig að það eru kannski til nokkrar leiðir fyrir utan vegamannvirki sem geta leyst stíflur, svo það sé nú sagt hér. Þá er óundirbúnum fyrirspurnatíma lokið. Tekið er fyrir annað dagskrármálið. Efling trausts á stjórnmálum og stjórnsýslu, munnleg skýrsla forsætisráðherra, 1 umræða. Samið hefur verið fyrirkomulag umræðunnar. Forsætisráðherra hefur 12 mínútur til framsögu og 3 mínútur að umræðunni lokinni. Ræðutími skiptist svo á milli þingflokka. Samfylkingin 15 mínútur, Miðflokkurinn 15 mínútur, Sjálfstæðisflokkur 24 mínútur, Píratar 14 mínútur, Framsóknarflokkur 16 mínútur, Flokkur fólksins 12 mínútur og Viðreisn 12 mínútur. Vinstrihreyfingin – grænt framboð 10 mínútur. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, það var eitt af mínum fyrstu verkum að skipa starfshóp sem niðurstaðan varð að myndi fjalla efla traust á stjórnmálum og stjórnsýslu til þess að fara í raun og veru heildstætt yfir það hvað við getum með kerfislægum hætti, við sem störfum annars vegar á vettvangi stjórnmálanna og hins vegar á vettvangi stjórnsýslunnar, gert til þess að efla traust og hvaða undirstöðuþættir þurfa að vera til staðar til þess að jarðvegur skapist fyrir að efla traust á þessum þáttum. Ýmsir hafa nú orðið til að gagnrýna það og sagt að það sé nú til lítils að skipa starfshóp þessi mál. Þingmenn og stjórnmálamenn þurfa allir bara að hegða sér mjög vel og þá muni þetta koma af sjálfu sér. En það tel ég ekki rétta nálgun því við sem hér stöndum og störfum þurfum auðvitað að horfa á þessi mál með kerfislægum hætti. Það er að segja hvernig við sníðum ramma utan kerfið til þess að efla frekar traust. Síðan erum við öll mennsk sem störfum innan þessa kerfis og hegðum okkur með alls konar hætti og það er ekki mitt hlutverk eða neins hér inni að segja til það hvernig sú hegðun á að vera, en það er mikilvægt að við komum okkur saman þennan ramma sem við teljum ásættanlegan. Og það var hlutverk þessa starfshóps, það var að hjálpa okkur að gera tillögur það hvernig sá rammi gæti verið og mig langar núna að nýta þann tíma sem ég er hér til þess að fara yfir þessar tillögur. Og ég mun síðan hlusta mjög vel eftir því sem þingmenn segja hér. Því efni þessa máls er þannig að það snýst ekki að einhver einn leggi fram tillögur sem síðan eru samþykktar eða þeim hafnað að meirihluta eða minnihluta, heldur snýst þetta verkefni það að við sem hér störfum saman komum okkur saman það hvaða ramma við eigum að hafa okkar störf. Siðareglur fyrir þingmenn eru til dæmis tiltölulega nýlegt fyrirbæri og við getum velt því fyrir okkur hér heimspekilega hvort við teljum þörf á slíkum reglum. Ég segi tvímælalaust já við þeirri spurningu vegna þess að mjög margt í okkar störfum snýst einmitt það að við getum vegið og metið og tekið afstöðu út frá ákveðnum siðferðilegum viðmiðum og þau eru breytileg. Siðferðileg viðmið sem við störfum samkvæmt í dag eru ekki þau sömu og þóttu kannski eðlileg fyrir 20 árum. Það er ekkert mjög langt síðan og það sama á bara við öll samfélagsleg mál. Það er ekkert langt síðan samkynhneigð þótti ósiðleg, svo dæmi sé tekið. Það er ekki langt síðan og er ennþá deilt hver eiga að vera siðferðileg viðmið þegar við ræðum fóstureyðingar. Hve þungt á viðmið rétt konunnar til að ráða yfir eigin líkama vega miðað við rétt hins ófædda barns. Dæmigerð siðferðilegt spursmál sem við vitum að hefur breyst milli ára, milli tíma og stefnur og straumar hafa mikið að segja. Og sömuleiðis hljóta tiltekin siðferðisleg spursmál koma upp í störfum okkar sem hér störfum og þá er mikilvægt að við komum okkur sem best saman það innan hvaða ramma við viljum starfa. Og það er í raun og veru fyrsta tillaga þeirrar nefndar sem ég sett á laggirnar. Það er að við mótum okkur svokallaðan heilindaramma. Margir hafa kváðbýtu hvað er heilindarammi? Jú, það er umræða sem er mjög vaxandi á vettvangi alþjóðastofnana og í nágrannaríkjum okkar. Það er að stjórnvöld á hverjum stað og þar með talið stjórnsýsla setji sér tiltekinn ramma viðmið heilindi í því hvernig við störfum. OECD hefur verið mjög framarlega í þessari umræðu og telur að þetta sé einn af lykilþáttunum bara í lýðræði samfélagi, þar að segja við séum sammála það hvernig við skilgreinum ákveðinn heilindaramma okkar störf. Síðan er lagt til í skýrslunni
að ráðist verði í endurskoðun siðareglna ráðherra, starfsfólks stjórnsýslu og ríkisstarfsmanna. Og eins og ég nefndi hér áðan þá snýst sú tillaga til að mynda ekki það að einhver einn setji öðrum reglur, heldur miklu heldur að við ræðum saman það hér á þessum vettvangi og að mínu viti ættum við að taka þá umræðu síðan dýpra, því þetta er auðvitað bara stutt umræða hér þar sem við svona tæpum á mörgum atriðum, þar sem við ræðum saman það hvort við erum sátt við þær siðareglur sem við höfum til að mynda undirritað sem þingmenn og skila hér inn í umslagið að lokinni undirritun og hvað í störfum okkar við teljum að þessar siðareglur nái yfir og hvort það er eitthvað sem við teljum að þær ná ekki yfir. Sömuleiðis er lagt til að setja siðareglur fyrir aðstoðarmenn ráðherra og hugsanlega fleiri hópa innan stjórnsýslunnar. Töluvert er rætt gagnsæi miðlun upplýsinga og upplýsingarétt almennings og það er í raun og veru stórmerkilegt þegar maður les söguna hversu stutt er og það tengist því sem ég nefndi hérna áðan að viðmiðin, siðferðisviðmiðin og viðmiðin samfélagi breytast hratt. Líklega hef ég verið tvítug þegar fyrst eru sett upplýsingalög. Þegar sú hugsun að það sé bara eðlilegt að almenningur eigi rétt á upplýsingum það sem er að gerast og almenningur og fólk eigi að njóta jafnræðis gagnvart stjórnsýslunni sem var svona 2 árum áður ef ég man rétt þegar stjórnsýslulögin voru sett. Þetta er bara merkilega stutt síðan að þessi hugsun kemur inn í íslenskt réttarfar. Að það sé bara eðlilegt að fólk eigi rétt á upplýsingum. Síðan þá höfum við endurskoðað upplýsingalögin einu sinni og nú stendur yfir endurskoðun þeirra á nýjan leik. Og meðal þess sem ég mun leggja til í því upplýsingalög heyra undir mitt ráðuneyti að þessi stofnun, Alþingi, muni fara undir upplýsingalög sem hún gerir ekki í dag og sama muni eiga við dómstóla. Það er líka hluti af tillögum nefndarinnar hins vegar að það sé sett ákveðin stefnumótun hvernig við viljum miðla upplýsingum til almennings, að það sé meira frumkvæði í því hvernig upplýsingum er miðlað til almennings fremur en að almenningur þurfi að sækja sér upplýsingarnar. Og ég var nú að ræða þetta hér daginn með hv. þingmann Jón Þór Ólafsson að upplýsingalöggjöfin í Noregi er til að mynda meðal framsæknari upplýsingalöggjöfin sem við sjáum í Evrópu og það er mjög mikilvægt upp úr því að stjórnvöld hafi frumkvæði að því að birta upplýsingar þannig að almenningur þurfi í raun og veru ekki að óska eftir þeim sérstaklega og þetta er hluti af því að efla traust þannig að gagnsæið sé meira. Hagsmunaárekstrar og hagsmunaskráning er síðan tillaga frá nefndinni, þar að segja setja skýrar og samræmdar reglur hagsmunaskráningu ráðherra og nefndin horfði sérstaklega til ráðherra sem nái til fleiri þátta, til að mynda skulda viðkomandi sem standa þá utan við það sem hefur verið kallað þessar persónulegu skuldir, þar að segja húsnæðisskuldir í eigin húsnæði og þá námslánaskuldir eins og ég hef skilið það, en taki einnig til maka og ólögráða barna. Ég veit að þetta hefur verið rætt á vettvangi forsætisnefndar þingsins. Það er mín skoðun hins vegar að þessar reglur þurfi ekki endilega að vera þær hinar sömu fyrir ráðherra annars vegar og þingmenn hins vegar. Því það má segja að ráðherrar hafi flestir tvöföldu hlutverki að gegna, þar að segja verið í hlutverki löggjafans og hins vegar framkvæmdarvaldsins. Þeir eru embættismenn ásamt því að vera stjórnmálamenn og það er ekki óeðlilegt að það séu gerðar ríkari kröfur hagsmunaskráningu en til þingmanna og þá er ég sérstaklega að horfa til reglna skráningu, hagsmunaskráningu vegna maka og ólögráða barna, þar sem sú leið hefur til að mynda ekki verið farin annars staðar á Norðurlöndum nema í Danmörku að því ég þekki best. Eitt af því sem ég hef tekið eftir að hefur vakið umræðu, enda kannski tiltölulega nýtt umfjöllunarefni, eru það sem nefndin kallar samskipti við hagsmunaverði. Að það þurfi að skilgreina hverjir teljist til hagsmunavarða og setja reglur samskipti við slíka aðila. En sömuleiðis leggur nefndin líka til að það þurfi að vera ákveðinn kælingartími eins og það er orðað milli þess sem fólk lætur á störfum sem stjórnmálamaður og fer að vinna fyrir hagsmunaaðila. Við búum í litlu landi og ég sagði mitt við formann nefndarinnar, það er nú bara þannig hér á landi að ég fer í sund og ég sest niður í heitapottinn og þá situr bara hér einn hagsmunavörður hérna megin við mig og annar hagsmunavörður, ef við getum orðað þannig hinum megin við mig, og að sjálfsögðu förum við að tala alls konar mál. Við förum að tala ástand vegakerfisins, stöðuna í sjávarútvegi, stöðu sauðfjárbænda. Þetta er bara það sem gerist á Íslandi. Og kannski er það sem er svo fallegt við Ísland. Og ég sagði, á ég þá að skrá þetta, fór í sund og hitti þennan og þennan og þennan, ræddum þetta og þetta og þetta. Nei, auðvitað snýst þetta ekki það. Og auðvitað snýst þetta að við beitum heilbrigðri skynsemi líka þegar við ræðum þessa hluti. Þetta er hins vegar mál sem hefur
víða á Norðurlöndum verið til umræðu en ekki endilega komnar neinar reglur annars staðar. Þar sem reglurnar eru skýrastar eru þau lönd þar sem hagsmunaverðirnir hafa mest ítök. Tökum sem dæmi eins og frá Bandaríkjunum þar sem stjórnmálastarf er mestu leyti greitt fyrir stjórnmálastarf af hagsmunaaðilum með styrkjum til stjórnmálaflokka og einstakra stjórnmálamanna. Við höfum sem betur fyrir tekið þá ákvörðun hér á landi að það sé lýðræðisleg skylda hins opinbera að styðja við stjórnmálaflokka, að það sé lýðræðisleg skylda að styrkja starf stjórnmálaflokka en á sama skapi setjum við reglur framlög einkaaðila til stjórnmálaflokka og tryggjum gagnsæi í þeim framlögum. Og ég tel að það sé mun betra kerfi og það þýðir auðvitað að þessi samskipti eru með öðrum hætti en til að mynda í Bandaríkjunum. En við þurfum auðvitað að ræða það hér og ég hef áhuga að heyra hvað þingmenn segja það þessi samskipti. Því að sjálfsögðu vitum við það að samhliða því að við höfum til að mynda aukið töluvert samráð á fyrri stigum stjórnarfrumvörp og setjum þau í svokallaða samráðsgátt sem ég vona að hv. þingmenn séu nú flestir búnir að kynna sér, þá sjáum við það að það eru auðvitað fyrst og fremst hagsmunaaðilar sem senda inn umsagnir slík frumvörp. Það ekki endilega fólkið í heita pottinum sem fer að setja inn umsagnir frumvörp á samráðsgáttinni, enda hefur það væntanlega ýmislegt annað að gera líka. Þannig að mér finnst þetta vera umræða sem við þurfum að hefja hér á landi eins og hafin annars staðar á Norðurlöndum, hvernig við viljum sjá þetta þróast, þannig að mínu viti á markmiði fyrst og fremst að vera gagnsæi. Og það fjallað í skýrslu nefndarinnar að tilraun ráðherra til að opna dagbækur sínar sé ein svona tilraun í þessa átt. Það hvatt til þess að við setjum hins vegar skýrari ramma þá tilraun þannig að það liggi fyrir hvað nákvæmlega eigi heima í opnum dagbókum og hvað ekki. Ég ætla að hlaupa hér hratt yfir aðrar tillögur hvað varðar til að mynda vernd uppljóstrara, en ég vil upplýsa þingið það að vinna við það frumvarp hafin í nefnd nokkurra ráðherra umbætur og löggjöf á sviði tjáningar, fjölmiðla og upplýsingafrelsis. Það fjallað líka almenningssamráðið og ég vil nefna sérstaklega samráðsgáttina sem ég held að geti skipt miklu í því, en þar Ísland, svo við horfum líka til þess sem vel gert, að koma mjög vel út í alþjóðlegum samanburði þegar kemur að undirbúningi lagasetningar með tilliti til þess hvernig hún undirbúin og við hvernig haft samráð. Þar Ísland hefur verið að fara svona mjög hratt upp alla lista það að við séum að nýta þetta öll okkar tæki og tól til þess að eiga aukið samráð á fyrri stigum og það mikið ánægjuefni. Síðan rætt sérstaklega Stjórnarráðið og það nú svo og stjórnsýsluna, og það nú svo að umræða þetta beinist mjög ofta okkur stjórnmálamönnum því það við sem erum í beinni útsendingu hér allan daginn í okkar vinnu, en það á ekki við starfsfólk Stjórnarráðsins. Það auðvitað mjög mikilvægt líka að við horfum til þess að þar séu skýrar reglur settar. Það til að mynda því ég nefndi hér að starfa fyrir hagsmunasamtök, það á ekki bara við stjórnmálamenn, þá ekki síður við þá sem starfa innan stjórnsýslunnar, ekki satt, sem til að mynda að vinna í nákvæmlega sömu málum með sama aðgengi að upplýsingum og stjórnmálamenn á hverjum tíma. Og þetta hlutur sem kannski mér finnst hafa verið lítið ræddur. Ef við ætlum að tala stjórnmálamenn þá megum við ekki gleyma þeim sem vinna líka í stjórnsýslunni. En snýst þetta þá allt það að við séum öll ómöguleg? Nei, ég vil ítreka að ég sagði hér upp að þetta snýst ekki að einhver einn segja öðrum fyrir verkum eða við séum öll að gera hlutina rangt núna. Ég held hins vegar að þessi okkur öllum sem hóp dýrmætt að eiga þessa umræðu með opnum hætti. Og við getum haft ýmsar skoðanir á tillögum nefndarinnar, rökstuddar skoðanir, hvort við teljum þær góðar eða slæmar, til gagns eða ekki. En það mjög mikilvægt fyrir okkur í öllu falli að fara í gegnum þessu umræðu. Af því að okkar störf skipta svo miklu máli fyrir samfélagið. Það skiptir máli að það ríki traust á okkar störfum og það ekki ásættanlegt. Hvað hægt hefur gengið að byggja það traust upp aftur eftir hrun. Við vitum að það var mjög mikið fyrir hrun og mun meira en til að mynda í nágrannalöndum okkar á sama tíma. En að sama skapi hefðum við örugglega öll vilja sjá þetta traust byggjast hraðar upp og ég held að við eigum tækifæri í því, meðal annars með því að nálgast þessa umræðu með opnum og málefnalegum hætti. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir að setja þetta í farveg og ágætisræður enda líka. Það gengur auðvitað ekki að meirihluti landsmanna ber ekki traust til stjórnmálamanna og Alþingis. Það mælist til dæmis mikið minna en á hinum Norðurlöndunum. En það auðvitað þannig með traustið að það tiltölulega fljótlegt að glata því en mjög erfitt að byggja það upp.
Það eru settar fram mjög góðar tillögur í þessari skýrslu og Samfylkingin mun að sjálfsögðu styðja við áframhaldandi vinnu á grundvelli þeirra. Skýrari siðareglur, umgjörð um samskipti við hagsmunaaðila, betri upplýsingagjöf, meira samráð og gagnsæi. Þetta er allt eitthvað sem við ættum að geta gert mun betur. Og ég held að þær breytingar sem starfshópurinn leggur til í skýrslunni komi ekki einungis almenningi til góða. Á endanum verða þær góðar fyrir okkur í stjórnmálum. Við fáum skýrari ramma og viðmið til að styðjast við. En það er þó ýmislegt sem að við hér getum gert strax sem krefst hvorki skýrslugerðar eða tímasettra áætlana. Og ég held að við verðum bara að ræða það. Meðal annars þurfum við að vera skýrari og samkvæmari sjálfum okkur. Í fyrsta lagi er ekki trúverðugt að lofa þjóðinni aðkomu að málum í þjóðaratkvæðagreiðslu og svíkja það. Ekki heldur að efna til þeirra og sýna enga tilburði til þess að fara eftir þeim. Í öðru lagi finnst mér vera umhugsunarefni að nágrannar okkar á Norðurlöndunum virðast vera sáttari við skatt sem þeir borga af launum sínum en Íslendingar, þrátt fyrir að þeir séu síst lægri. Líklega finnst þeim dreifingin réttlátari. Þeir hafa tilfinningu fyrir því aurunum sem varið í hluti sem skipta máli og gagnast þeim og kannski sjá þeir betur í hvað þeir fara. Í þriðja lagi verður að nefna að samtvinnun viðskiptalífs og stjórnmála má ekki vera með þeim hætti að það sé hafið yfir allan vafa að stjórnmálafólk sinni almannahagsmunum í störfum sínum en ekki sérhagsmunum. Í fjórða lagi held ég að almenningur á Íslandi sitji stundum uppi með þá hugmynd að þáttaka í þingkosningunum sé svipað og að taka þátt í lotteri. Í tæpa 2 mánuði fyrir kosninga til dæmis þá rignir yfir loforðum frá okkur til kjósenda. Hugmyndafræðin er útskýrð og mikilvægi þess að halda prinsip. Nú geri ég ekki lítið úr því að fjölflokkakerfið er flókið og allir þurfa að slá af sínum ítrustu kröfum ef það má að auðnast að setjast í ríkisstjórn. En fyrr má nú vera, herra forseti. Flokkur sem að skilgreinir sig lengst til vinstri í stjórnmálum getur fundið upp á því að mynda stjórn með flokki sem að tilheyrir hægri ásnum, yst á hægri ásnum. Til dæmis aðeins 3% kjósenda Vinstri grænna vildu sjá flokkinn í stjórn með Sjálfstæðisflokknum og 12% með Framsóknarflokknum. En þetta varð engu að síður veruleikinn rúmum mánuði eftir kosningar. Nú er ég ekki að halda því fram að þetta sé eina skipti sem þetta hefur gerst og heldur ekki að minn flokkur sé undanþeginn þessari gagnrýni. En þetta er hins vegar ekki til þess að efla traust, herra forseti. Í 5. lagi sýna rannsóknir að sterk tengsl eru milli trausts og ábyrgðar. Hér á Íslandi hafa meira að segja stjórnmálamenn haldið því fram að það sé engin ástæða til þess að ráðherrar segja af sér þó þeir verði uppvísir alvarleg lögbrot, einfaldlega vegna þess að það sé ekki hefð fyrir því. Á endanum er það einmitt getan til þess að rjúfa vondar hefðir, brjóta upp slæmt mynstur, jafnvel þó að kunna reynast erfitt, sem getur verið nauðsynlegt til þess að endurvinna á endanum aftur traust. Þess vegna er það tillaga Samfylkingarinnar að við höldum vinnudag allra þingmanna og ráðherra þar sem við ræðum traust og siðferði með sams konar fyrirkomulagi og við gerðum þar sem við ræddum í byrjun árs málefni eða varðaði MeToo og ég held að við ættum að setja það strax á dagskrá. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka fyrir þessa umræðu, hún er mikilvæg og ég vil þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir hennar innlegg hér áðan. En það sem ég vildi koma inn á í þessari umræðu og í tengslum við hana er mikilvægi þess að stjórnvöld sýni gott fordæmi og ráðdeildarsemi í ríkisfjármálum og framkvæmd þeirra. Svo ekki sé nú talað um það að stjórnvöld fari að lögum sem þau hafa sett varða ríkisfjármálin. Þetta skiptir miklu máli þegar við ræðum traust á stjórnmálum. Á þessu er því miður
misbrestur sem gerir það að verkum að það dregur úr tiltrú og trausti almennings á stjórnmálum. Lög um opinber fjármál tóku gildi 1. janúar 2016. Í lögunum er meðal annars ætlað að tryggja styrka og ábyrga stjórn opinberra fjármála. Með lögunum eiga fjáraukalögin að vera úr sögunni og í raun einungis notuð í neyðartilfelli. Nú fyrir skömmu las ég það í fréttum að fjármálaráðherra fyrir hönd ríkissjóðs ætlar að lána Íslandspósti 500 milljónir króna og það eigi að gerast í gegnum fjáraukalög. Eins og venjulega hjá ríkisstjórninni fær maður fréttir sem þessar í blöðunum en ekki í gegnum fjárlaganefnd sem er hinn lögboðni farvegur. Fjáraukalögin á ekki að nota nema í neyðartilfelli. Ég efast stórlega að málefni Íslandspóst flokkist undir neyðartilfelli í ríkisfjármálum. Enda held ég að sé ekki vanþörf á að skoða ýmislegt í rekstri þessa fyrirtækis áður en ríkissjóður lánar því hálfan milljarð sem við vitum ekkert hvernig við fáum tilbaka. Mál þetta hefur aldrei verið borið upp í fjárlaganefnd og á blaðsíðu 12-13 í fjárlagafrumvarpinu er fjallað lántökur, endurlán og ríkisábyrgðir. Þar er ekki að finna staf þessar 500 milljónir. Það líða ekki nema nokkrir dagar frá því að fjárlagafrumvarpið kemur út og fjármálaráðherra ætlar að lána hálfan milljarð sem ekkert er minnst á í frumvarpinu og engin heimild er fyrir. Þessi lánveiting á að vera í fjárlagafrumvarpinu og hvergi annars staðar ef á annað borð á að lána þessa peninga. Þessi gjörningur hæstv. Fjármálaráðherra er svo sannarlega ekki til þess fallinn að auka tiltrú á lögunum opinber fjármál eða á stjórnmálum yfir höfuð. Herra forseti, síðan er það ársreikningur ríkisins sem enn er ekki kominn út. Á sama tíma og félög í eigu almennings þurfa að sæta sektum skilu þau ekki ársreikningum á réttum tíma. Stjórnvöld verða að sýna gott fordæmi og þau verða að sýna ráðdeildarsemi í fjármálum ríkisins. Ekki síst þegar kemur á opinberum framkvæmdum. Geri þau það ekki, veldur það vantrausti og reiði almennings. Fullveldisfundurinn á Þingvöllum núna í sumar er gott dæmi óstjórn í fjármálum ríkisins og þegar kemur á opinberum framkvæmdum. Kostnaður vegna fundarins fór 100% fram úr áætlun og hefur sá kostnaður gengið fram að fólki og skal engan undra. Sjúklingar eru sendir til útlanda í aðgerðir þar sem þær eru 3 sinnum dýrari en á Íslandi. Ríkissjóður borgar jarðgöng fyrir einkafyrirtæki upp á tæpa 3 milljarða, göng sem almenningur má ekki nota. Á sama tíma og verkefni hrópa á viðhald víða í þjóðvegakerfinu. Herra forseti, það ríkir því miður agaleysi í ríkisfjármálum á mörgum sviðum og meðan svo mun aldrei takast að auka tiltrú almennings og trausts á stjórnmálum. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Hér er til umræðu skýrsla það hvernig megi auka traust á stjórnsýslu og stjórnmálum. Ég ætla aldrei svo vant að vera frekar neikvæður í þessu málefni. Ég held að það verði ekki traustið og trúin á stjórnmálunum muni ekkert aukast með fleiri reglum, með einhverjum óháðum aðilum að úrskurða það hvort að þingmenn eða stjórnmálamenn hafi farið eftir einhverjum siðareglum. Ég held að við bætum ekki traust á okkur sjálf, á okkur stjórnmálamenn, nema við sjálf gerum eitthvað, hvert og eitt okkar.
Það hefur enga þýðingu í mínum huga að setja margar reglur á blað, flestar auðvitað óskýrar, hægt að snúa út úr og túlka út og suður. Og ég hef oft velt því fyrir mér að af hverju traust á stjórnmálamönnum og stjórnmálum hefur minnkað raunverulega alls staðar, ekki bara hér. Samt eru menn hér lengi búin að vera að auka gagnsæi, meiri upplýsingar. Ég oft velti því bara allar þessar upplýsingar sem fólk fær, allar þessar reglur, getur verið bara að þær einfaldlega dragi úr trausti á þingmönnum. Þeir verða meiri umræðunni, það þetta fólk sem eitthvað upplýsingar, það hreinlega snúið út úr þeim, túlkaðar það sem hver túlkar eftir sínu nefi. Umræðan stjórnmálin, tortryggnin eykst, umræðan stjórnmálin náttúrulega eykst í kringum þetta allt saman, allir samfélagsmiðlarnir, og traustið fer alltaf niður. Ég held að traustið mun bara ekkert fara upp nema við sjálf stöndum okkur betur. Allar þessar reglur hafa enga þýðingu því í mínum hugum, bara enga þýðingu. Hins vegar er ágætt að ræða hér siðferði. Hvernig við eigum að hafa okkur? Gott og vel. Ræðum hvað telst eðlilegt. Hvað er eðlilegt að segja hér í salnum? Tökum þá umræðu. Og ég hef ekkert á móti því að hér sé all hagsmunaskráning liggi frammi. Það er bara mjög mikilvægt og fólk viti hvað við höfum hagsmuni og hvernig hagsmuni við höfum. En að fara að búa til hér flóknar reglur og fela svo einhverjum óháðum fólki upp í háskóli að vera svona úrskurðaraðili og menn eru með tillögur hér að það verði að vera einhver viðurlög, þá fyrst held ég að við sem komum í óefni. Og þá mun einfaldlega traustið og trú á okkur minnka enn meira og ekki megum við því. Þannig að ég held að umræðan sé góð, en ég held að við erum að líta öll í eigin barm, hvað getum við gert betur. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Frú forseti, það er réttmætt traust til ráðamanna. Þetta er tíðarendin á Vesturlöndum alveg frá hruni og núna í dag er Financial Times tímaritið og fjármálapressan í heiminum að segja að rótin af þessu er hrunið, fjármálahrunið. Við vitum jafnvel líka að mikill partur af því er upplýsingatæknin sem gerði okkur kleift að komast framhjá þessari miðstýringu stjórnvalda og stórra fjölmiðla, komast framhjá þeirri miðstýringu og túlkun og miðlun upplýsinga. Það klárlega gerði okkur kleift að sjá spillinguna sem alltaf hefur verið þarna og sjálfsögðu skapar slíkt réttmætt vantraust. En fólk vill treysta, við viljum öll treysta, við viljum bara ekki treysta í blindni og það er þess vegna sem er svo mikilvægt að efla gegnsæið annars vegar og það er fjallað í þessari skýrslu, en það er líka mikilvægt að við þurfum að geta látið þá sem brjóta traust axla ábyrgð. Það er nánast ekkert rætt í þessari skýrslu. Þannig að við skulum fjalla það sem er rætt í skýrslunni. Aðrir hérna hafa, ég ætla að gera það, aðrir hafa verið að fjalla það sem vantar í skýrsluna og það verður líka að vera partur af þessu umræðu og koma inn í tillögur forsætisráðherra sem ég trúa séu raunveruleg heilindi til þess að bæta ástandi varðandi vantraust í stjórnmálum og stjórnsýslunni. Fyrsta skrefið það að fara að ræða þetta hérna áður en að unnið áfram með það er gott skref og tölum þá heiðarlega upp á hvað vantar. Skýrslan er skýr að bæði stjórnvöld og Alþingi þurfa að skrá hagsmuni ráðamanna þannig að það minnki vantraust. Orðrétt segir í skýrslunni með leyfi forseta: hagsmunaárekstrar er sá þáttur stjórnmála og stjórnsýslu sem vekur hvað mesta andúð í samfélaginu. Og svo segir: ef ekki er brugðist við mögulegri gagnrýni og hún ekki tekin alvarlega, er það út
að fyrir sig spillingarhvati. Þannig að það verður að bregðast við þessu og við vonum að forsætisráðherra hæstv. Gera. En forsætisnefnd þingsins og forseti Alþingis verða líka að gera. Það eru ábendingar þangað líka. Þannig að leiðrétta hagsmunaskráningu ráðamanna. Þannig getur raunverulega treyst ábyrgð forsætisráðherra, ríkisstjórn, forseta þingsins í forsætisnefnd í þinginu. Forsætisnefnd hefur að vinna úrbótum en þar sem sú vinna stendur í dag þá vantar ennþá upp á til að uppfylla þau skilyrði sem að nefndin sem skilaði þessari traustskýrslu að nefna sem nauðsynlegan grundvöll til að almenningur geti treyst þingmönnum. Það vantar upp á í forsætisnefnd. Og því hefur þingflokkur Pírata ályktað og sent forseta Alþingis og fjölmiðlum í morgun ályktunina. Hljómar svo. Þingflokkur Pírata gerir athugasemd við hagsmunaskráningu alþingismanna og leggur til að forsætisnefnd skoði hana betur í ljósi niðurstöðu starfshóps forsætisráðherra eflingu trausts á stjórnmálum og stjórnsýslu. Þingflokkur Pírata leggur líka til að Alþingi sýni gott fordæmi og innleiði að fullu í hagsmunaskráningu alþingismanna tillögu starfshóps ríkja gegn spillingu sem GRECO. Við erum ekki að gera það samkvæmt þeim tillögum eins og þau standa í forsætisnefnd. Það talað í skýrslunni að innleiða það meira, það efist ekki í skýrslunni fyllilega en lengra og ef við ætlum að raunverulega standa á bak við þessa skýrslu traust almennings eða vantraust sem til staðar og leiðrétta það á stjórnmálum og stjórnsýslu þá verðum við að sýna gott fordæmi hérna á Alþingi. Stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd hefur líka haft frumkvæði af formanni nefndarinnar Helgu Völu Helgadóttur og Samfylkingu að fá höfundaskýrslunar á fund núna í vikunni og mikilvægt að nefndin afgreiði það mál þannig að hún álykti eitthvað það og að sú ályktun sé rædd hérna í þingsal þannig að við höldum áfram samtalið en það sé ekki bara það einn stuttur dagskrárliður í þinginu og svo einhvern veginn sópast þetta til hliðar. Það það sem gæti gerst í þinginu nema að við sem vökum yfir þessu og við sem erum í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd köllum eftir því að það sé ályktað það og við höldum áfram að það sem ályktað þarf að koma hérna aftur inn á þingfund og ræða. Réttmætt vantraust í stjórnmálum eitt mikilvægasta mál samtímans. Við lítum allt í kringum okkur hvað vantraustið að kosta okkur. Við þurfum því öll að vinna saman faglega af heilindum. Mér sýnist en þá að forsætisráðherra sé að vinna þetta af heilindum. Og við munum sjá það fyrir víst hvernig bregst við þeim ábendingum mínum hérna og ábendingum annarra þingmanna í dag. Hvað hægt að gera betur nú þegar og fyllilega eftir því sem skýrslan segir og hvað vantar upp á í þessa skýrslu til þess að við fáum raunverulega réttmætt traust. Réttmættar allavega traust á stjórnmálum. Til máls tekur 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir. Hæstvirtur forseti. Hér ræðum við skýrslu starfshóps forsætisráðherra eflingu trausts á stjórnmálum og stjórnsýslu. Ég vil þakka hæstvirtum forsætisráðherra ágæta yfirferð á skýrslunni og því að hafa lagt hana hér fram. Nú þegar þessi skýrsla fram komin þá ekki bara allt klappað og klárt og við komum með lausnir á því ástandi sem nú ríkir. Ástandi sem lýsir miklum vantrausti á almennings á stjórnmálum og stjórnsýslu. Líklega ekki. Niðurstaða starfshópsins sem skýrsluna vann sú að samkvæmt könnunum ríkir hér meira vantraust á þessu sviði en á hinum Norðurlöndunum og að hluta til skort á stefnumörkun kennt Hér hafa ekki verið nægilega vel hugað að því að móta heildarstefnu heilindi í stjórnmálum og stjórnsýslu og að eftirfylgni með aðgerðaáætlunum vanti. Fram kemur að þótt félagslegt traust sé meira í íslensku samfélagi en víða annars staðar og ekki sjáanleg nein merki að fjara undan samfélagslegum stöðugleika, þá vantraust á stjórnvöldum staðreynd.
Það er vandi sem getur haft ófyrirsjáanlegar afleiðingar til lengri tíma. Starfshópurinn kemur vissulega með tillögur að lausnum. Þær skiptast í 8 meginsvið og 25 einstakar tillögur. Sumar þeirra krefjast breytinga á lögum, aðrar krefjast þess að stjórnvöld setji sér sérstakar reglur. En fram kemur líka að flestar þessar aðgerðir krefjast ekki annars en að vilji sé fyrir hendi til að framkvæma þær og forgangsraða í samræmi við þær. Sem sagt, með viljan að vopni getum við fundið leiðir til úrlausna og komið þeim í framkvæmd. Fram kemur að hópurinn boðar engin nýmæli traustskapandi aðgerðir, heldur byggir hann tillögurnar á fyrri umræðum á innlendum og erlendum vettvangi traust og heilindi sem undirstöðu góðrar stjórnsýslu og lýðræðislegra stjórnarhátta. Skýrslan er byggð á starfi alþjóðlegra stofnana á borð við OECD og GRECO sem eru viðurkenndar stofnanir sem sinna ráðgjöf til stjórnvalda víða heim. Rannsóknir fræðimanna sýna að sterk tengsl eru á milli trausts og ábyrgðar. Þær sýna einnig að framkoma og vinnubrögð stjórnvalda hafa afgerandi áhrif á viðhorf almennings til þeirra og ráða miklu hvort traust fer vaxandi eða minnkar. Hæstv. Forseti, mælingar á trausti byggjast fyrst og fremst á viðhorfskönnunum þar sem fólk er beðið að svara spurningum viðhorf til stofnana, ákveðinna þátta, hópa eða málefna. Slíkar mælingar gefa vissulega takmarkaðar upplýsingar en gefa þó ákveðna mynd. En það skrýtna er að þótt hér ríki skortur á pólitísku trausti þá virðist það ekki hafa veruleg áhrif á kosningaþátttöku. Hegðun og framkoma okkar stjórnmálamanna hefur bein áhrif samkvæmt mælingum og þar getum við klárlega bætt betur. Sýnt hefur verið fram á með ótvíræðum hætti að lykilþættir vantrausts varða trú almennings á hæfni stjórnvalda og opinbera þjónustu annars vegar og samræmi gilda og hegðun hins vegar. Sýna þarf fram á að boðuð gildi sé í raun og veru virt. Það er eðlilegt. Samkvæmt niðurstöðum í skýrslunni eru leiðirnar 4. Númer 1. Stjórnvöld þurfa að vera tilbúin að sætta sig við að skýra meginreglur og fara í raun eftir þeim. Sjálfsagt mál. 2. Stór verkefni og atburðir sem hljóta mikla athygli séu nýttir til að sýna að slíkar meginreglur stýra ákvörðunum. Augljóslega. 3. Pólitískir leiðtogar sýni gott fordæmi, til dæmis með auknu gagnsæi og sýni vilja til að deila mikilvægum upplýsingum með almenningi. Er það ekki sjálfsagt? 4. Viðmið séu hin sömu í öllu stjórnkerfinu og varði alla jafnt kjörna fulltrúa sem starfsfólk stjórnsýslu og birtist með sama hætti í samskiptum almennings og yfirvalda. Þetta er í rauninni ekki flókið og stigin hafa verið nokkuð góð skref í átt að fylgja þessum leiðum, til dæmis með að opna bókhald og meira upplýsingaflæði. En okkur er vandi á höndum. Staðreyndin er sú að skortur á trausti setur mark sitt á alla umræðu og viðhorf til stjórnvalda. Það er einhver skekkja í þessu öllu saman. Ég hef tilhneigingu til að trúa því að flestir sem gefa sér pólitíkinu vald fari af stað með góðum ásetningi og vilja vinna samfélaginu gagn. En umræðan er á þann veg að til dæmis hér á Alþingi sé samansafn eiginhagsmunaseggja sem ganga annarlegra erinda fyrir óreiðan hóp hagaðila. Þessar umræður er erfitt að breyta, en það er þó í okkar alþingismannahöndum að efla traust á Alþingi. Við gerum það ekki með því að tala starfi niður. Við gerum það ekki með því að segja eitt og gera annað. Við gerum það ekki með því að virða ekki niðurstöðu funda fyrirkomulag starfsins. Við gerum það ekki með því að fara í manninn. Það gerum við heldur ekki með því að vera alltaf sammála allt. Hæstv. Forseti, raunin er sú að Ísland mælist meðal hæstu þjóða í könnunum í lífsgæði. Við erum á skrýtnum stað þegar eðlilegt þykir að tala eins og hér sé allt í kalda kolum þegar raunin er önnur. Tökumst nú á það hvernig við ætlum að halda okkar meðal fremstu þjóða og hvernig við ætlum að halda utan allt okkar fólk. Hæstv. Forseti, að þessu sögðu þá tel ég mikilvægt að við nýtum okkar þessa skýrslu sem leiðarljós til umbóta. Til máls tekur Ólafur Ísleifsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, maður spyr sig ætli þurfi að leita lengi til að finna skýringar á því að fólk ber takmarkað traust
til Alþingis og stjórnvalda. Við höfum staðfestar upplýsingar að hátt í 10.000 fjölskyldur hafi verið hraktar af heimilum sínum frá hruni. Feður og mæður með börnin sín, 30.000 manns að minnsta kosti, 3.000 persónuleg gjaldþrot og 116.000 fjárnámsgerðir. Skyldi þetta fólk sem fyrir þessu hefur orðið sjá ástæðu til að bera mikið traust til Alþingis og stjórnvalda? Hversu ónæmir þurfa menn að vera til að skynja ekki sviða og beiskju þess fólks sem átti þola aðfarir fjármálakerfisins eftir að krónan missti helming verðgildi síns og verðbólgan fór upp úr öllu valdi, án þess að Alþingi eða stjórnvöld skytu fyrir það skyldi eða reistu skjaldborg í þágu þeirra. Hversu margt fólk situr enn í eins konar skuldafangelsi eins og formaður hagsmunasamtaka heimilanna hefur lýst svo glögglega á opinberum vettvangi. Heimilin búa við kostnað við fjármögnun íbúðarhúsnæðis sem þættu afarkostir í nágrannalöndunum. Verðtrygging með stjórnlausum húsnæðislið sem sígur frá heimilunum milljarðatugi á milljarðatugi ofan ár eftir ár. Heyra menn ekki sorghljóðið? Á fólk að bera traust til þeirra sem bera ábyrgð á þessu? Menn sjá skattahækkanir, sumar hverjar til góðra mála eða til að rækja alþjóðleg markmið, en sem hafa þá hliðarverkan að þau hækka hér höfuðstóla, fólk sem getur ekki borið hönd fyrir höfuð sér, og hækka að sama skapi greiðslubyrði lána, færa fjármálastofnunum nýjar kröfur, lögvarðar kröfur, þar sem allt afl réttarkerfisins að baki. Eiga menn að bera traust til þeirra sem að láta þetta kerfi halda svona áfram. Menn sjá að lægstu tekjur eru skattaðar þrátt fyrir að þær dugi ekki til framfærslu samkvæmt viðurkenndum viðmiðum stjórnvalda. Eiga menn að bera traust. Menn sjá skerðingar, svokallað frítekjumark, sem hindra fólk, aldraða og lífeyrisþega, til að bæta hag sinn í krafti sjálfsbjargar viðleitni með aukinni vinnu. Þetta fyrirkomulag sérstök uppspretta trausts á Alþingi og stjórnvöldum? Menn sjá 30.000 Íslendinga búandi erlendis sem ekki boða upp á neitt annað við heimkomu en gera skuldaþrælar í verðtryggingunni. Menn sjá sérfræðilækna erlendis sem ekki virðast velkomnir heim til að leggja sitt af mörkum í heilbrigðiskerfinu og íslensku samfélagi. Eiga menn að bera traust til Alþingis og stjórnvalda þegar málum svona skipað? Svona mætti lengi telja. Traust til stjórnmálamanna vil ég vitna til Bjarna Benediktssonar, sem var einn mikilhæfasti stjórnmálaleiðtogi landsins á liðinni öld, forsætisráðherra í viðreisnarstjórninni 1961 og 63 til 70. Hann sagði, með leyfi forseta: auðvitað hlýtur sá sem við stjórnmál fæst að sækjast eftir trausti fólksins. Sumpart það sjálfsagt persónulegur metnaður, en sumpart það óhjákvæmilegt skilyrði fyrir því að starf hans getur komið að gagni. En hvernig verður því trausti náð og haldið? Ég hef aldrei, skrifar Bjarni Benediktsson, komið auga nema á eina leið til þess, hún að vinna til traustsins. Fólkinu verður ekki sagt að treysta neinum. Það verður sjálft að finna hvort maðurinn traustsverður. Með góðri grein eða góðri ræðu hægt að vekja hrifningu í bili, ná svo á svo miklum völdum og veitillum, en traustið öðlast maður aldrei nema hann vinni fyrir því. Tilvitnun lýkur, svo mörg voru þau orð, við þau engu að bæta.
Til máls tekur Jón Steindór Valdimarsson, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti. Í inngangi þessarar ágætu skýrslu kemur fram að rannsóknir sýni að framkoma og vinnubragð stjórnvalda hafi afgerandi áhrif á viðhorf almennings til þeirra og ráði miklu hvort traust fyrir vaxandi eða hvort það minnkar. Enn fremur að rannsóknir fræðimanna sýni að sterk tengsl séu á milli trausts og ábyrgðar. Og taki stjórnvöldum ekki að gefa almenningi til kynna að starfsemi stjórnkerfisins í höndum hæfs fólks, jafnt kjörinna fulltrúa sem starfsmanna í stjórnkerfinu, getur traust ekki skapast. Á sama hátt grafi það undan góðum stjórnarháttum að ekki sé nægilega hugað að ásýnd stjórnmála og stjórnsýslu og að vantraust verðskuldað eða ekki dragi sjálft úr möguleikum stjórnvalda til að ná árangri. Og þannig megi sjá hvernig vítahringur vantrausts getur orðið til. Herra forseti, traust er þungamiðja þessarar skýrslu. Í umræðum vantraust á hæstvirtan dómsmálaráðherra á síðasta þingi sagði sá sem hér stendur meðal annars með leyfi forseta: Traust og ábyrgð eru stór orð og rík að innihaldi. Traust og ábyrgð eru oft notuð í samhengi hvort við annað. Við treystum fólki til einhvers, þá nýtur það trausts okkar. Við gerum oft hluti í trausti einhvers sem fólk segir og við treystum því að það sé traustsins vert. Því miður gerist það að fólk bregst trausti okkar. Það segir eitt en gerir annað. Það leynir okkur atriðum sem máli skipta. Það segist hafa farið í einu og öllu eftir reglum en gerir það ekki. Og andstaða traustsins er auðvitað vantraust. Og þegar einhver bregst trausti okkar er afleiðingin vantraust. Við treystum viðkomandi ekki lengur. Trúnaður hefur verið rofinn. Fólk á að bera ábyrgð á gjörðum sínum og á að standa á þeim reikningsskil. Og það er almennur og viðtekinn sannleikur og einn af grunnþáttum samfélagssáttmála okkar. Stundum segist fólk bera fulla ábyrgð á einhverju og þá treystum við því. Það er oft kallað að axla ábyrgð. En fólk firrir sig oft ábyrgðinni eða segist hafa axlað ábyrgð með einhverjum hætti sem er algjörlega marklaus. Lýkur þá tilvitnun í sjálfan mig. Herra forseti, því miður eigum við mýmörg dæmi að stjórnmálamenn segi eitt en geri annað. Fyrir kosningar er sagt fullum fetum: við förum aldrei í ríkisstjórn með þessum flokki. Nokkrum dögum seinna er sest að ríkisstjórnarborði með viðkomandi eins og ekkert sé. Gefin eru kosningaloforð þar sem heitið er gulli og grænum skógum, en þegar til kastanna kemur reynist græni skógurinn sölnað rjóður. Boðað er til fundar sem á að kosta 45 milljónir, en hans kostar allt í einu 87 milljónir. Í umræðum hér falla oft sérkennileg orð. Stundum í hálfkæringi, stundum til þess að reyna að vera sniðugur. Mér líkar það illa og tel það nú ekki til þess að auka traust á þinginu að líkja því við að sitja í gæsluvarðhaldi að hlusta á pólitískar umræður í þessum sal. Sérstaklega þegar það er sagt á sama degi og er verið að endurupptaka mál þar sem borgarar voru ranglega hafðir í gæsluvarðhaldi í 2 ár. Það er ekki sómi að slíkum orðum hér úr þessum stól. Forseti, traust er áunnið. Við stjórnmálamenn verðum að ávinna okkur traust með orðum okkar og gjörðum. Og það er engin skýrsla eða tillögur frá mætu fólki sem leysa okkur undan því. Og það gerir flókið regluverk ekki heldur. En það er náttúrulega alls ekki þar með sagt að engar reglur þurfi, alls ekki. Og ég tek þar undir með því sem hæstv. Forsætisráðherra sagði í framsöguræðu sinni með þessari skýrslu. Forseti,
Skýrsla starfshópsins er vönduð og margar athyglisverðar tillögur hafa verið settar þar fram bætt regluverk, upplýsingagjöf og verkferla. Og við í Viðreisn munum að sjálfsögðu skoða þetta allt saman vel og styðja við það sem til bóta horfir. Það er auðvitað þannig að það er ekki hægt að ræða þessa skýrslu og allar tillögurnar hér uppi í þessari stuttu ræðu og verður því að nægja að staldra við fátt eitt. Í kafla 3 í skýrslunni er fjallað gagnsæi, miðlun upplýsinga og miðlun upplýsinga. Og þar er kynntur til sögunar vítahringur vantraustsins sem ég nefndi hér að framan. Og vítahringurinn felst í því að stjórnvöld eru tregar til þess að veita upplýsingar. Og tregða til þess að veita upplýsingar veldur tortryggni á þær upplýsingar sem veittar eru. Og þá kemur fram ríkari krafa aðgang að öllu, eins og sagt er innan gæsalappa. Og upplýsingarnar sem koma þó frá stofnunum eru túlkaðar á versta veg. Og upplýsingarnar þær valda tortryggni. Og af því að upplýsingarnar valda tortryggni, þá fara stofnanirnar að óttast að veita þessar sömu upplýsingar. Og síðan heldur vítahringurinn áfram. Ég held að hér þurfi fyrst og fremst að verða hugarfarsbreyting. Meginreglan að sjálfsögðu er sú að það á að veita allar upplýsingar sem hægt er og það á að vera aðgengi að öllum upplýsingum sem hægt er. Upplýsingar eru þannig að menn eru að reyna að stýra þeim út frá sínum stofnunum. Það eru upplýsingafulltrúar. Ég er ekki að kasta rýrð á þá ágætu starfsstétt. En mér hefur fundist að upplýsingafulltrúar í stjórnkerfinu gegni fyrst og fremst því hlutverki að sinna skaðaminnkun, damage control. Þeir taka yfirleitt ekki til máls fyrr en í óefni er komið. Og þá fara þeir að reyna að bjarga viðkomandi stjórnvaldi eða ráðherra úr þeirri klípu sem hann er kominn í. Þessu þurfum við að breyta. Og hér þarf frumkvæði frá stjórnvöldum og þetta eigum við að gera. Að síðustu vil ég aðeins nefna það sem fjallað er samskipti við hagsmunaaðila og hagsmunavörslu. Í okkar samfélagi erum við alltaf að takast á völd og áhrif. Og þar skiptir aðgangur að þeim sem fara með valdið miklu máli. Og það felur í sér vissa spillingarhættu ef að sá aðgangur er mismunandi. Stundum hefur verið sagt, ég vona að það sé ekki raunin lengur, en að þegar menn hafi komið ofan í ráðuneyti þá hafi menn haldið að þar væri stofugangur hjá lækni, því að þar eru hagsmunaaðilarnir að fara úr einu herbergi í annað og segja stjórnvaldinu til. Þess vegna held ég að sé augljóst mál að við þurfum að skoða mjög vandlega þetta samband. Og vissulega er það þannig að við hittum fólki í heita pottinum og það er erfitt að nálgast þetta allt saman. En ég held að fyrsta skrefið sem lagt er til í þessari skýrslu að menn séu skráðir og það sé haldið nokkuð ítarlegt bókhald þetta vegna þess að stóra hættan er einmitt sú að í heita pottinum þar sé rætt ýmis mál sem leita síðan inn í gegnum stjórnsýsluna. Og við þessu verður að bregðast með, og það er eina ráðið, það er að upplýsa öll samskipti stjórnvalda og hagsmunaaðila. Til máls tekur Heiða Guðný Ásgeirsdóttir, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, það má alveg með sanni segja að ég hafi komið að fjöllum inn á Alþingi beint og fyrstu leit á Skafttungaafrétti með stuttri viðkomu í réttinni helgina. Harðvinnandi sveitungar mínir hristu hausinn góðlátlega yfir þessu uppátæki að ætla að vera í Reykjavík að slæpast í heila viku þegar nóg er að gera haustdaga á stóru sauðfjárbúi. En þau sjá í gegnum fingur sér við mig af því ég hef alltaf verið svo skrítin að það er farið að venjast. Fáum dettur nefnilega fyrst í hug að þetta geti verið gaman, gefandi og mikil og krefjandi vinna. Þar sem ímynd þessa vinnustaðar Alþingis er neikvæð. Ég skynja vantrú og leiða á pólitíkinni og mér fannst þessi leiði til dæmis nánast áþreifanlegur í áhugaleysinu í kringum síðustu tvennar kosningar.
Ég hef verið töluvert í sveitarstjórnarpólitíkinni og þar líka þessi leiði merkjanlegur. Fólk nennir ekki að pæla í þessu, langar kannski alveg að koma að einhverju sjónarmiðum eða breyta einhverju en guggnar á að láta vaða í framboðið. Langar ekki vesenið sem fylgir þessu, þessa miklu vinnu, lítil eða engin laun og mikla og oft á tíðum persónulega og ósanngjarna gagnrýni. Í sveitarstjórnarpólitíkinni, sérstaklega í litlum samfélögum, getur nálægðin haft bæði kosti og ókosti. Kostir eru að kjörnir fulltrúar eru vanalega stutt undan, íbúarnir þekkja viðkomandi og geta auðveldlega rætt málin og komið sjónarmiðum á framfæri. Þessi samanánd getur svo hins vegar líka verið ókostur. Í litlum samfélögum eru kjörnir fulltrúar mjög oft ýmist bullandi vanhæfir við ýmsum mál vegna skyldleika og tengsla við fólki sem inni er fléttast eða mjög á gráu svæði vegna mikilla tengsla þó það falli utan lagaramma vanhæfi. Þessi margvíslegu tengsl og mikla nálægð geta bæði skapað aukna hættu á ýmiss konar spillingu og svo það sem er lítið betra, það getur vakið upp tilhæfulausan orðróm frendhygli og vafasöm vinnubrögð. Og þetta fælir fólk frá þátttöku í sveitarstjórnarmálum. Það langar engan að þurfa að vera með leiðindi við skyld fólk og vini og engan langar heldur að fá á sig ásakanir mismunun og óheiðarleika. Svo kemur að tengingu sveitarstjórnarfólks og landspólitíkur. Það eru kjördæmavikur og önnur samskipti við þingmenn. Ár eftir ár hittir sama sveitarstjórnarfólkið sömu þingmennina, ber upp sömu óskirnar sömu áherslumálin. Þingmenn eru fullir áhuga, skilnings og góðs vilja og svo gerist bara voða lítið eitt árið enn. Rafmagnslínurnar eru áfram eins fasa, ljósleiðarinn bara fjarlægt ákall fróðufellandi sauðfjárbónda þegar léleg nettenging hendir honum út úr fjárvísi í 5. skipti sama kvöldið og niður á þjóðvegi verða brýrnar svo jafn einbreiðar á morgun og það voru í gær. Þá þverrar trú sveitarstjórnarfólks á þingmennina og trú íbúanna á bæði sveitarstjórnarfólk og þingmenn af því að í hraða nútímans höfum við ekki skilning á hagvirkri stjórnsýslu og skorti á fjárveitingum. Svo finnst okkur auðvitað líka með okkar mannlega eðli alltaf vera forgangsraðað í þágu allra annarra en okkar. Og þá er það fljótlegasta leiðin að kenna leti og sviksemi þingmanna og dugleysi ráðherranna. Það má sjá á fréttamiðlum hvenær þingfundur hefst á daginn. Hefjist hann ekki fyrr en klukkan 1, dregur fólk sem mætti til sinna vinnu klukkan 8 morgun. Það dregur þá ályktun að mannskapurinn í þinghúsinu hafi bara legið í bælinu fram eftir hádegi. Af því það er auðveldara að draga þá ályktun en að kynna sér hvaða vinna raunverulega felst í því að vera þingmaður. Nú væri gaman að vera með svör við því hvernig bæta megi trú almennings á stjórnmálin í landinu á reiðum höndum. En því miður held ég að engar töfralausnir séu til. Það er ákaflega fljótgert að missa niður traust og það gerist í hruninu 2008. Þá gjörbreyttist stemmingin, álitið og talsmátinn gagnvart stjórnmálamönnum. Að byggja upp traust er hins vegar langtímaverkefni og þá er að mínu mati sterkast einmitt að geta vísað í verkferla, hannaða til að halda frá spilling og frendhygli og sem nota má til að bregðast við gagnrýni og veita markvissar upplýsingar. Fólk tortryggir og dæmir það sem það ekki þekkir. Upplýsing og opin stjórnsýsla er að mínu mati það sem getur hægt og rólega snúið ofan af þessu, en það er hins vegar þrautin þyngri að komast að í öllu því upplýsinga- og afþreyingaflæði sem á almenningi dynur. En eins og einn sveitungi minn sagði oft, það er leitt að reyna það ekki. Til máls tekur Guðmundur Andri Thorsson, hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegi forseti, ég þakka fyrir þessa umræðu sem er þörf og tímabær og ég þakka hæstv. Forsætisráðherra góða ræðu og ég þakka vandaða skýrslu og tillögur starfshópsins sem ég tel vera til bóta. Víðtækt vantraust almennings gagnvart stjórnmála og Alþingis sérstaklega er mikið áhyggjuefni, bæði í sjálfu sér og eins vegna þeirra afleiðinga til langframa sem það kann að hafa á til dæmis stjórnskipan okkar. Slíkt vantraust getur á endanum breiðst út og náð til sjálfs lýðræðisins með tilheyrandi trú á skyndilausnum sterkra leiðtoga sem bjóðast til að sjá bara þetta allt saman fyrir okkur. Í bók sinni Ríkið og rökvísi stjórnmála frá árinu 2013 segir heimspekingurinn Páll Skúlason að stjórnmál eigi að vera sameiginleg hagsmunabarátta okkar allra, fremur en hagsmunabundin valdabarátta eins og okkur er tamt að líta á stjórnmál og iðka þau. Páll segir þar, með leyfi forseta,
Verði alvarlegur trúnaðarbrestur á milli valdhafa ríkisvaldsins og almennings, þá hættir ríkið að tryggja almannahag, því að ríkið í sjálfu sér ekkert annað en þetta trúnaðarband borið uppi af lögum og sameiginlegu siðferði. Hér minnir Páll okkur á að ríkið ekki einhverjir ótilgreindir aðrir, hinir, þeir sem reyna í sífellu að klekkja á okkur eða hafa af okkur fé. Ég heldur miklu eðlilegra að líta á ríkið sem nokkurs konar samlag okkar allra sem við höfum utan sameiginleg verkefni. Starf stjórnmálamanna snýst þetta samlag og hvernig við í samfélaginu skiptum með okkur gæðum og byrðum. Þetta þjónustustarf. Þetta trúnaðarstaða. Við sem hér sitjum erum hingað send sem fulltrúar tiltekinna lífsskoðana og hugsjóna og til þess ætlast að við störfum hér í anda þeirra. Í 48. grein stjórnarskrárinnar segir að vísu að alþingismenn skulu eingöngu bundnir eigin sannfæringu og eigi við neinar reglur frá kjósendum sínum og hafa þingmenn oft vísað til þessara greina þegar þeir hafa vikið frá flokkslínum. En þetta samt ekki alveg svona einfalt í mínum huga, því ég tel mig vera skuldbundin því fólki sem sendi mig hingað inn sem fulltrúa sinn og ætlast til þess af mér að ég starfi í anda lífsviðhorfa og hugsjóna sinna og berjist fyrir þeim hagsmunum sem þetta fólk telur að ég eigi að gæta, til dæmis með því að vekja athygli á ófremdarástandi í samgöngumálum þess svæði sem ég fulltrúi fyrir og svo sannarlega ekki vanþörf á í mínu kjördæmi. En gæti þess þá jafnframt leið að hafa alltaf í huga almannahagsmuni, enda fer slíkt iðulega saman. Þessi vitund almannahagsmuni sem þarf alltaf að vera vakandi með okkur samræmist vel hugmyndum Páls Skúlasonar að stjórnmál séu í grunninn sameiginleg hagsmunabarátta okkar allra. En það flækir auðvitað málin að ólíkir hagsmunir stangast iðulega á. Sú var tíð að þingmenn voru líka fulltrúar kjósenda gagnvart stjórnsýslu og valdastofnunum, greiddu götu kjósenda sinna í bönkum og skrifuðu upp á víxla og veittu aðgang að takmörkuðum gæðum haftasamfélagsins. Kannski svolítið í anda þess fyrirkomulags sem var hér við lýði á landinu á söguöld, goðaveldið. Alþingismaðurinn var eins og goði sem gætti hagsmuna skjólstæðinga sinna sem í staðinn sýndu honum þá hollustu og mynduðu uppistöðuna í her goðans á ófriðartímum þegar hann þurfti á að halda. Segja má að kosningar séu nokkuð konar ígildi þess konar átaka. Smám saman hefur þetta hlutverk goðans færst frá þingmönnum kjördæmanna og yfir á aðrar hendur, kannski í sumum tilvikum kvótaeigenda sem hafa öll ráð byggðarlaga í hendi sér, nú eða stóriðjuhölda. Virðing fyrir þingmönnum hefur dvínað að sama skapi, en hið geysilega vantraust sem ríkir í garð þingsins verður samt ekki skýrt með þessum hætti. Það á sér aðrar og dýpri rætur og þar þurfum við öll sem hérna sitjum að líta í eigin barm. Við þurfum að skoða starfshætti okkar og venjur og ræða. Hér segja ráðherrar ekki af sér þó að þeir séu uppvís af því að brjóta lög. Hér virða stjórnvöld ekki niðurstöður þjóðaratkvæðagreiðslu. Hér líta stofnanir oft á upplýsingar sem nokkurs konar herfang. Hér höfum við dæmi þess að starfsmenn og trúnaðarmenn ráðherra fari að vinna fyrir fjármálastofnanir og selji sérþekkingu sína fjármálastofnun, þar að segja þann aðgang sem þeir hafa haft að trúnaðarupplýsingum.
Alþingi er í eðli sínu átakavettvangur þar sem er tekist á mál og þau oftast til lykta leidd. Og það er ekki hlutverk okkar að vera sammála allt og ekki einu sinni að komast að sameiginlegri niðurstöðu. Við þurfum að takast á ólík grundvallarsjónarmið, en við þurfum að gera það af heilindum og málefnalega, forðast málþóf og skæting, útúrsnúninga og þvælu. Engin áheimtingu á virðingu eða trausti í krafti stöðu sinnar eða embætta, ekki heldur við. Maður þarf að vera traustvekjandi og traustvakandi. Maður þarf að segja satt. Lofa ekki öðru en maður getur staðið fyrir, lofa ekki öðru en maður ætla sér að standa við, segja það sem maður veit og vita hvað maður að tala Til máls tekur Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Virðulegur forseti. Málið sem við ræðum hér er mjög lýsandi fyrir þessa ríkisstjórn. Stjórn sem var mynduð það fyrst og fremst að skipta á milli sín völdum, skipta á milli sín stólum og sammælast fyrir vikið að hver og einn flokkur sviki sín kosningaloforð. Svoleiðis að í stað þess að gera það sem gæti raunverulega verið til þess fallið að auka trú á stjórnmálum, traust til stjórnmála, það er að segja að standa við loforðin, standa við þau fyrirheit sem kjósendum voru gefin í kosningabaráttu, þá er mynduð ríkisstjórn stólaskipti og svo skipuð nefnd eflingu trausts á stjórnmálum og stjórnsýslu. Þetta er náttúrulega algjörlega kostulegt, virðulegur forseti, og hálf orwellskt í eðli sínu. Auk þess sem að uppleggið virðist bera það með sér að mönnum sé alveg fyrirmunað að ímynda sér að einhver gæti viljað hefja þátttöku í stjórnmálum til þess að láta gott af sér leiða. Það er eins og gert sér ráð fyrir að menn fari fyrst og fremst út í þennan bransa til þess að fá tækifæri til þess að svindla og þess vegna sé hlutverk eftirlitsmannanna eingöngu að reyna að koma í veg fyrir eins og kostur er að stjórnmálamenn svindli út í eitt. En hver er hið eiginlega markmið með þessum siðareglum? Jón Ólafsson, formaður nefndarinnar sem útbjó þessar tillögur, hann hefur útskýrt það. Hann gerði það í skrifum strax á árinu 2009 þegar hann hvatti ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur, sem þá var ljóst að yrði til þess að samþykkja siðareglur strax á fyrsta degi. Og hvers vegna átti að gera það? Jú, vegna þess eins og Jón útskýrði, besta leiðin til að breyta starfsvenjum og stjórnsýslumenningunni sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur búið til á undanförnum 18 árum er að stjórninni setji sér siðareglur. Siðareglur snúast sem sagt það að koma í veg fyrir eða vinda ofan af stefnu Sjálfstæðisflokksins. Þetta er svona sjálfstæðisstefna. Reglur sem að kenna okkur hvernig megi forðast sjálfstæðisstefnuna og útrýminni úr stjórnsýslunni. Og í ljósi þess að við höfum þessa skilgreiningu frá manninum sem að 2 árum síðar var fenginn til að skrifa siðareglur ríkisstjórnar Jóhönnu Sigurðardóttur og er núna orðinn siðapostuli þessari ríkisstjórnar. Þá er áhugavert að líta á nokkrar af tillögunum, til dæmis tillögur svokallaða símenntun starfsfólks í stjórnarráðinu eða embættismanna almennt. Það til dæmis að efla stjórnarráðsskólann til þess að kenna mönnum hvernig eigi að forðast sjálfstæðisstefnuna, það á að útbúa námsefni fyrir opinbera starfsmenn. Það á að kenna þeim að bera kennsl á það þegar að sjálfstæðisstefnan skýtur upp kollinum í stjórnkerfinu og efla til stöðugrar umræðu innan kerfisins þannig að
hver og einn verði í stakk búinn til þess að bera kennsl á það ef það myndast brotalamir og sjálfstæði stefnan er einhvers staðar byrjuð að smjúga inn aftur. Svo er það stofnanaumgjörðin. Þessir embættismenn eða þessi embættismaður eða fræðimaður leggur til að Siðfræðistofnun verði falið það verkefni tímabundið til að byrja með að veita stjórnvöldum ráðgjöf siðferðileg álitamál og fjárveiting til þeirrar starfsemi verði tryggð að sjálfsögðu. Það síðasta sem ég man eftir að hafa heyrt frá Siðfræðistofnun hvað okkur bæri að gera stjórnmálamönnum var að okkur bæri skylda til að samþykkja Icesave-kröfurnar. Af því að Íslendingum bæri siðferðileg skylda til þess að greiða þessar kröfur, hvort sem að lagaleg skylda væri til staðar eða ekki. En jæja, nú hefur það sem sagt tekist hjá hæstv. Forsætisráðherra að ná í gegnum ríkisstjórn tillögur það með hvaða hætti megi halda aftur af og helst koma í veg fyrir að sjálfstæðisstefnan nái nokkuð sinni að skjóta rótum aftur hér á Íslandi. Í framhald tillagna stofnanaumgjörð er að Siðfræðistofnun verði falið að annast eftirfylgni með þessara skýrslu. Það segir sig nú eiginlega sjálft að sjálfsögðu felum við það ekki einhverjum kjörnum fulltrúum. Og loks að sett verða á fót nefnd eða eining innan stjórnsýslunnar með það sérhæfða hlutverk að veita einstökum starfsmönnum, þar með talið við ráðherrum eru náttúrulega bara starfsmenn, ráðgjöf í trúnaði siðferðileg álitamál. Með öðrum orðum, við bjóðast til þess að útskýra bara lífið og tilveruna fyrir ráðherrunum, hvernig þeir eigi að haga sér, hvað sé siðlegt og ekki, hvenær þeir séu komnir inn á sjálfstæðisbraut. Þetta er mikið afrek hjá hæstv. Forsætisráðherra að koma þessu í gegnum ríkisstjórn sem að situr í skjóli Sjálfstæðisflokksins. Til máls tekur Óli Björn Kárason, hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, það hefur verið að mestu ánægjulegt að fylgjast með umræðunni hér í dag þessa skýrslu sem unnin er að frumkvæði forsætisráðherra hvernig við getum náð að efla traust á stjórnmálum og stjórnsýslunni. Auðvitað hafa einhverjir notað tækifærið til að slá pólitískar keilur. Ég var að vonast til þess að við værum kannski á öðrum nótum hér í dag en látum það nú liggja milli hluta. Það er kannski ekki, ég er ekki þess umkominn að gagnrýna menn fyrir að nýta sér tækifæri til að gera slíkt. En traust er frumskilyrði eiginlega allra mannlegra samskipta. Og við hér eins og annars staðar í samfélaginu. Á þetta benti Gunnar Hersveit, rithöfundur og heimspekingur, í pistli sem birtist í Morgunblaðinu siðferði í febrúar 1995. Hann benti á að traustið haldi mannheimum saman. Heimur án trausts sé heimur blekkingar sem geti ekki staðist og muni fljótt líða undir lok. Og síðar í pistlinum skrifaði Gunnar með leyfi forseta: Stjórnmálamenn standa og falla á því trausti sem borið er til þeirra. Kjósendur velja þá sem þeir treysta best fyrir valdinu og peningunum. Stjórnmálamenn leggja sig í framakróka við að sanna kjósendum sínum að þeir séu traustsins verðir og ef þeim tekst það ekki þeim hafnað. Heiðarleiki er höfuðdygð þeirra og því færri sem læðast inn í skugga spillingarinnar, því sterkara verður þjóðfélagið. Því minna traust sem ríkir milli manna, því meiri árekstrar og deilur verða. Almenningur hættir að treysta stjórnmálamönnum, sjúklingar læknum, stéttir níða skóginn hver af öðrum og lögleysi eykst. Þvílíkt öngþveiti yrði og slys ef ökumenn hættu að virða umferðarreglurnar. Ekkert ríki eða kerfi stenst nema menn geti kvíðalaust treyst hver öðrum. Því meira traust sem ríkir á milli manna, því hald betra og heilbrigðara verður samfélagið. Traustið
gerir það rammgert. Tilvitnun lýkur. Líkt og Gunnar benti á höfum við sameinast lög og reglur og við höfum sameinast skráðar og óskráðar siðareglur í mannlegum samskiptum. Og ég hygg að þegar við lítum á þetta allt, að þá séu nú kannski óskráðu siðareglurnar mun sterkari þegar kemur að því hvernig við umgöngumst hvort annað með virðingu og byggjum upp traust í garð hvors annars. Við viljum geta treyst því að lög séu heiðri höfð og eina leiðin til að við getum sæmilega áhyggjulaus átt í samskiptum við aðra sú vissa að við getum treyst þeim sem við umgöngumst. Traustið því rauði þráðurinn í öllum samskiptum okkar og grunnurinn að heilbrigðu samfélagi eins og Gunnar Hersveit benti á. En traustið verður ekki áunnið með lögum eða reglum. Það verður aldrei hægt að festa í lög að almenningur skuli treysta okkur sem hér sitjum eða nokkrum öðrum, hvorki fjölmiðlamönnum, fræðamönnum eða nokkru stofnunum samfélagsins, verkalýðsforingjum eða forstjórum stórfyrirtækja. Traust áunnið og verður aldrei lögbundið. Með framgöngu sinni, orðum og athöfnum ávinna menn sér traust eða glata því. Og sú hætta fyrir hendi þegar reglurnar eru flóknar, löggjöfin ítarlegi sé verið að skapa eða búa til jarðveg fyrir tortryggni. Og dæmin það hvernig lögin og reglurnar hafa fremur rýrt traust í samfélaginu. Við þurfum ekki annað heldur en að líta til laga og reglna almannatryggingakerfið. Þar sem saman fara flóknar reglur, ruglingslegar og ósanngjarnar tekjutengingar sem hafa leitt til óhagræðis og kostnaðar. Og upplifunum verði að það sé ríkjandi óréttlæti. Okkur hefur þó tekist hér í þessum sal að leiðrétta þetta að hluta til, sérstaklega gagnvart eldri borgurum, en við eigum verk að vinna. Gagnvart öryrkjum. Ég hygg að dæmið almannatryggingakerfið og hið flókna regluverk sé einmitt gott dæmi það hvernig hægt með lögum og reglum að búa til jarðveg og skapa jarðveg sem frjór fyrir þá sem vilja byggja hér upp eða sá fræjum tortryggni og vantraust. Og við skulum taka annað dæmi. Það eru margir Íslendingar, margir kjósendur minnsta kosti sem ég tala við, sem eru fullir tortryggni þess að stjórnskipulegum fyrirvara verði aflétt af þriðja orkupakkanum svokallaða. Ég hef hins vegar orðið var við það að margir hér í þessum sal og utan skilja ekki af hverju lagst gegn því að tilskipun Evrópusambandsins orkumál, sem við tölum í daglegu máli þriðji orkupakkann, verði innleidd í íslenska rétt. Og það kann að vera að andstæðingar þess að staðfesta þriðja orkupakkann byggja ekki öll sín rök og alla sína andstöðu á lagatæknilegum atriðum, heldur að töluverðu leita á tilfinningum. Tilfinningum sem gerðu það að verkum að við náðum þeim merka áfanga fyrir 100 árum að verða fullvalda ríki. Meðal annars. Og þegar við tökum til hér síðar í vetur við að ræða
það hér í þingsal hvort rétt sé og skynsamlegt meðal annars að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara á 3. orkupakkanum, þá bið ég það að við hér í þingsal nálgumst líka málið þannig að við skiljum og skynjum að það ekki bara lagatæknilega atriði sem ráða hér för, heldur líka tilfinningar almennings. Tilfinningar það að við séum að gæta þeirra hagsmuna og hagsmuna lands og þjóðar gagnvart öðrum ríkjum. Hafi fólk það á tilfinningunni eða trúi því að við gerum það ekki, þá minnkar traustið. Og traustið í þessum efnum verður ekki byggt upp með tilvísun í lögfræðileg álit. Þegar ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur var mynduð voru margir sem höfðu efasemdir, hristu hausinn og spáðu ríkisstjórninni ekki langara lífdaga. Ég benti á að málamiðlun sé forsenda þess að ríkisstjórn tveggja eða fleiri flokkar nái að starfa saman og skila árangri. Það þurfa allir að gefa eftir, sætta sig við að geta ekki uppfyllt öll loforð sem gefin hafa verið. Og þeir flokkar sem tekið hafa höndum saman í þessari ríkisstjórn þurftu og gerðu, settu mark sitt á stefnuna en standa leið vörð grunnstef hugsjóna sinna, þrátt fyrir málamiðlanir. Og það auðvitað þannig að sanngjarnar málamiðlanir eru forsenda þess að ólíkir stjórnmálaflokkar og pólitískir andstæðingar geti náð að taka höndum saman. Og forsenda þess auðvitað að trúnaður og traust ríki á milli hinna gömlu pólitísku andstæðinga. Vegna þess að þannig verðum við samverkamenn og náum að uppfylla það fyrirheit að taka sameiginlega á við hið ófyrirséða, leysa verkefni og vandamál sem koma upp og allar ríkisstjórnir þurfa að glíma við. Og ég hygg að þegar við í lok þessa kjörtímabils horfum tilbaka, að þá von mín sú að þessi ríkisstjórn ólíkra flokka, eins ólíkra og koma hér saman á þingi, hafi með vinnu sinni, hafi náð að brúa þetta bil og vinna saman að sameiginlegum hagsmunum landsmanna, hafi einmitt orðið til þess að gera meira til að auka traust almennings á okkur stjórnmálamönnunum heldur en nokkrar reglur sem verða skráðar hér í bækur. Til máls tekur Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegi forseti. Í skýrslu eflingu trausts á stjórnmálum og stjórnsýslu stendur, með leyfi forseta: Það áberandi að traust til fjármálastofnana og löggjafans lítið. Slíkt vantraust má rekja til fjármálahrunsins 2008 sem, þegar á heildina litið, hafði neikvæð áhrif á upplifun fólks af stofnunum. Traustið sem glataðist haustið 2008 hefur ekki verið endurheimt. Ég get ekki annað en tekið undir þessa ályktun skýrsluhöfunda, enda munum við öll þetta hrun. Hrun þar sem ævintýralegu blekkingaleikur ríkisstjórnar stöðu bankanna, vanhæfni og vangeta ríkisstofnana og þá sérstaklega fjármálastofnana til þess að verja hagsmuni almennings gegn græðgi og svikum óprúttinna fjárglæframanna, ásamt óheiðarlegum og gríðarlegum tengslum á milli stjórnvalda og viðskiptalífsins, rústaði því mikla trausti sem Íslendingar báru til stjórnkerfisins fram að því. Eftir hrun varð almenningur síðan vitni að hverjum svikunum á fætur öðrum. Ekki bara þeim sem áttu sér stað í aðdraganda hrunsins, heldur líka sviknum loforðum stjórnmálamanna gagnvart borgurunum allt fram að deginum í dag.
Í þeim efnum má nefna svik á endurteknum loforðum um þjóðaratkvæðagreiðslu um áframhald aðildarviðræðna við Evrópusambandið. Það má nefna svik á lögfestingu nýrrar stjórnarskrár sem samþykkt var með góðum meirihluta kjósenda í þjóðaratkvæðagreiðslu. Og það má nefna svik sem lýstu sér í því að margir þeirra sem kostuðu almenning lífeyrissparnaðinn sinn, styrk innviðanna í samfélaginu, vinnuna sína og launin sín, flúðu eða höfðu flúið með gróðan í skattaskjól og skildu almenning eftir með reikninginn. Þessi flétta varð okkur öllum ljós þegar Panama-skjölin urðu opinber. Þessi skjöl sem leiddu einnig í ljós að 3 ráðherrar þáverandi ríkisstjórnar áttu eignir í skattaskjóli. Nú og hver tók ábyrgð á þeim bænum? Forsætisráðherrann kannski, sem hrökklaðist úr starfi en sætti að öðru leyti enga afleiðinga þess hagsmunaáreksturs sem hann leyndi þjóðina. Virðulegi forseti, í skýrslu um eflingu trausts á stjórnmálum og stjórnsýslu kemur einnig fram að rannsóknir fræðimanna sýna að sterk tengsl eru á milli trausts og ábyrgðar. Takist stjórnvöldum ekki að gefa almenningi til kynna að starfsemi stjórnkerfisins sé í höndum hæfs fólks jafnt kjörinna fulltrúa sem starfsfólks stjórnsýslu, getur traust ekki skapast. Í ljósi þessarar augljósu ályktunar nefndarinnar hlýt ég að spyrja hvernig fjármálaráðherrann þáverandi, sem sjálfur einn þeirra ráðherra sem geymdu eignir í skattaskjóli, geti enn þann dag í dag notið trausts sem slíkur. Er þá nema von að ég spyrji hvernig dómsmálaráðherra, sem leyndi þolendur kynferðisofbeldis upplýsingum um aðdraganda uppreistar æru barnaníðinga í trássi við upplýsingalög til verndar æru fjármálaráðherrans þáverandi og núverandi, geti enn þá notið trausts sem slíkur. Svo ekki sé minnst á lögbrot sama ráðherra við skipan dómara í Landsrétt, lögbrot sem ráðherrann þáverandi og núverandi hefur neitað að taka nokkra ábyrgð á. Virðulegur forseti, þessir ráðherrar, núverandi og þáverandi, eru ekki viðstaddir hér í dag til þess að ræða sinn þátt í eflingu trausts á stjórnmálum og stjórnsýslunni. Þau eru fjarverandi, bæði tvö. Það er kannski táknrænt, virðulegi forseti, því í mínum huga væri varanleg fjarvera þeirra frá ráðherrabekknum næstu misserin mikilvægt skref í þá átt að efla traust á stjórnmálum á Íslandi í dag. Til máls tekur Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Hæstv. forseti, við ræðum hér skýrslu um eflingu trausts á stjórnmálum og stjórnsýslu og ég vil þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir þessa vinnu sem hefur átt sér stað með þessari skýrslu sem komin út og þessari umræðu hér ekki síst, sem mér finnst hafa dregið fram helst það hversu flókið orsakasamhengi á bak við það að ávinna sér traust. Það er vandasamt að ávinna sér traust. Það er vandasamt verk og getur tekið langan tíma, alveg eins og það virðist glatast mjög hratt ef ekki er vel staðið að málum, eins og við upplifum mjög sterkt hér, eins og kemur fram í þessari skýrslu, við fall fjármálakerfisins þegar allt hrundi með, þar á meðal traust á okkar helstu stofnunum, á stjórnmálunum, á stjórnsýslunni og á okkur hv. alþingismönnum og því starfi sem við vinnum hér við að taka mikilvægar ákvarðanir. Þetta er alvarlegt mál og við höfum ítrekað spurt okkur þennan áratug að því hvernig við getum endurunnið glatað traust. Þess vegna fagna ég þessari vinnu sem hefur átt sér stað. Og þetta var eitt af fyrstu verkum hæstv. forsætisráðherra. Lykilorðið hefur komið fram hér mjög skýrt í umræðunni, gagnsæi í öllum okkar störfum. Ég get tekið undir það. Það er mikið rætt um þetta orsakasamhengi við ábyrgð. Ég get tekið undir það. En mér finnst minna hafa verið rætt sem mér segi að sé kjarninn í niðurstöðu þessarar skýrslu sem er tillaga að
ríkisstjórn myndi hér stefnu heilindaramma. Mér komu í hug tveir ágætis leiðtogar á okkar tímum. Annar var hér tíma forstjóri General Electric, Jack Welch, og hann sagði í bók sem hann gaf út að lykilorðið í þeim árangri sem það fyrirtæki náði á þeim tíma væri heilindi. Alltumlykjandi í menningu, í starfsháttum og í samskiptum aðila á milli. Nú starfsmannafjöldi þess fyrirtækis álíka og fjöldi þeirra sem búa á Íslandi. Annar merkur leiðtogi úr íþróttum, Alex Ferguson, segir í einni þeirra bóka sem fjalla hans merka árangur að lykilatriðið í þeirra árangri eru heilindi. Heilindi hans við alla sem koma að því félagi sem ræðir. Þess vegna finnst mér í ljósi þessa, mér finnst þetta hafa lítið komið fram í umræðunni. Þetta kjarninn í tillögunum, að okkur takist að marka stefnu það hvernig heilindin speglast í öllu okkar starfi. Ég held að það sé fyrsta og stærsta verkefni í þessu. Að skapa þennan ramma, þennan heilindaramma, hvort sem það eru skráðar reglur, hvort sem það eru lagabreytingar í upplýsingalögum eða öðrum lögum, að við látum þetta koma fram í öllu því sem við gerum, í öllum okkar háttum, í allri þeirri menningu sem mun lita stjórnmálin og stjórnsýsluna inn í framtíðina. Og hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson sagði reyndar hér áðan: ég hef fulla trú á því að hæstv. Forsætisráðherra sé að vinna að þessu verkefni af fullum heilindum. Ég hef jafnframt þessa trú og enn frekar að í framhaldinu að við náum þeim árangri sem til þarf í þeirri stöðugu viðleitni sem sannarlega til staðar og viljann hefur ekki skort að efla traust í samfélaginu á stjórnmálum og stjórnsýslu. Til máls tekur Karl Gauti Hjaltason, hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég þakka þessa umræðu sem ætlað að ræða leiðir til að efla traust á stjórnmálum og stjórnsýslu. Andstæðan við traust vantraust. Þú treystir ekki einhverjum, þú vantreystir honum og stjórnmálamenn hafa ítrekað fengið falleinkunn hjá almenningi hvað traust varðar. Þeim vantreyst. En það auðvitað augljóst að það sama hversu mikið eða lengi við ræðum þetta. Við getum talað okkur hás, en viðbúið það eitt og sér mun ekki hreyfa neinar mælingar á traustvísitölu stjórnmálastéttarinnar. Hér eins og reyndar endranær eru það gjörðir en ekki fyrirætlanir sem telja í þessum efnum. Það má ekki skilja mig svo að ég sé á móti því að ræða þetta málefni, því að það í sjálfu sér gagnlegt, nauðsynlegt og til þess að auka skilning milli manna sem einn hornsteinn góðs samfélags. Það er ekki einungis stjórnmálastéttin sem ber ábyrgð á því að traust á stjórnmálum eins lítið og raun ber vitni. Þarna bera fjölmiðlar einnig mikla ábyrgð. Hvernig þeir framreiða fréttir af stjórnmálum, hvað þeir beina kastljósinu að í hvers skipti og jafnvel hvað þeir kjósa að framreiða ekki. Tilkoma almennrar notkunar samfélagsmiðla hefur einnig haft mikið að segja. Þar umræðan oft reið
og óvægin, rætin og harkaleg. Og þó menn taki ekki þátt í þessari umræðu á samfélagsmiðlunum, þá smitar umræðan út frá sér og menn skiptast í hópa, með og á móti. Allt litað í svart og hvítt. Menn eru annaðhvort guðir eða skrímsli á samfélagsmiðlunum og góð umræða þar oft rifin niður af svokölluðum nettröllum sem birtast víða og valda því að málefnaleg umræða fer á undraskömmum tíma fyrir lítið. Ég get tekið undir orð sumra fyrri ræðumanna sem tengja minna traust á stjórnmálum og stjórnmálamönnum við bankahrunið, að þar hafi myndast rof í trausti milli fjölmargra hópa í samfélaginu sem ekki séð fyrir endan á. Hér var mikið reið eftir hrun. Sjálfar undirstöður þjóðfélagsins brugðust eða bognuðu. Þessi trú að bankar stæðu að eilífu var við lýði hér á landi, þótt þeir færu á hausinn út í Ameríku. Fólk tapaði sparifé sínu sem það hafði fest í hlutafélögum á ösku og stundu. Þar á eftir hækkuðu veðlán samfara lækkandi virði húsnæðis og atvinnuleysi og lækkuðu laun og fólk missti heimili sín í unnvörpum. Þetta kom eins og reiðarslag fyrir allan þorra fólks. Það sem gerði útslagið voru afleiðingarnar fyrir heimilin. Það að 10.000 fjölskyldur skyldu missa heimili sín eftir hrun óhugnanleg staðreynd sem við stöndum frammi fyrir. Fjármálastofnanirnar voru settar ofar á forgangslista stjórnvalda og andlitslausir vogunarsjóðir fengu óáreittir að láta greipar sópa kröfur á hendur heimilunum og gengu hart fram í skjóli réttarríkisins en heimilin höfðu engar eða litlar varnir. Þarna brugðu stjórnvöld heimilunum í landinu. Og enn verðtryggingin laus og bíður eftir næsta verðbólguskoti. Verðtryggingin að störfum hvern nýtan dag og fyrir hvern. Af hverju verðtryggingin ekki afnumin? Af hverju húsnæðisliður vísitölunnar ekki afnumin? Liður sem einn og sér hækkaði lán heimilanna 118 milljarða meðan aðrir hækkuðu hann 15 milljarða síðastliðin 5 ár. Svarið kannski það að stjórnvöld þora ekki að standa með heimilunum og stilla sér þess í stað upp með fjármálaöflunum. Verðtrygging á lánum heimila fyrirfinnst hvergi í nágrannalöndunum, en stjórnvöld hér tala eins og himinn og jörð muni farast ef þetta verður afnumið. Lagabálkur sem var settur upp hér fyrir 40 árum síðan og hafði enga fyrirmyndir, sér íslensk tilraun sem hefur fært fjármálastofnunum yfirburðastöðu gagnvart heimilum í landinu með þekktum afleiðingum. Og af hverju starfsemi fjárfestingarbanka og viðskiptabanka ekki afnumin? Það var mikið rætt það eftir hrun að það bæri að gera og það yrði að gera og það væri nauðsynlegt að gera. Af hverju það ekki gert? Af hverju ekkert orðið úr því? Þetta vantraust eftir hrun hefur ekki gengið tilbaka. Og hvað getum við gert? Forsætisráðherra skipaði starfshóp í þessu skyni. Allir eiga að hegða sig vel. Þetta bara eitthvað sem við sjáum fram á að lifa við í ókominni framtíð? Það ekki gott að segja. Kannski má segja ef nú, á þessum tímum þegar hagsæld í hæstu hæðum, megi ekki búast við því að meiri friður muni ríkja ef hagsældin færi dvínandi, nema síður væri. Svarið að minnsta kosti ekki fólgið í því að ójöfnuður aukist, því að stórir hópar fólks þurfa að lifa á lífeyri eða launum sem eru töluvert undir 300.000 krónum á sama tíma og jafnvel launamenn á vegum ríkisins eru með 7- og 8-föld þessi laun, svo ég tala nú ekki ýmis önnur ofurlaun í einkageiranum. Þetta ekki
allt þetta sem ég nefnt ekki til þess að auka traust á stjórnmálum. Og hvernig eflum við traust? Almenningssamráð eitt af svörunum. Klárlega. Við eigum alveg hiklaust að efna ofta til þjóðaratkvæðagreiðslna. Ég held að geti verið þáttur í að leitast við að efla traustir. Við eigum að vera óhrædd við að bera spurningar undir þjóðina. En heilt yfir, herra forseti, það heillavænlegast að reyna ávallt að gera okkar besta. Til máls tekur Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegur forseti, ég þakka þá umræðu sem að hér þetta mikilvæga mál sem snýr að trausti í stjórnmálum. Ég held að það sé ágætt að hafa það í huga að eins og hefur svo margoft komið hér fram í umræðunni, traust áunnið. Traust áunnið meðal annars með því að sýna ábyrgð, og traust og ábyrgð fara alltaf saman. Og við getum sett okkur allar þær reglur sem við viljum, alla þá umgjörð, þrengtana, hertana á hvernig hátt sem við viljum, en ef við vinnum ekki eftir þeim reglum sem við setjum okkur og vinnum ekki í takt við anda þeirra reglum sem við setjum okkur, þá eru þær til lítils. Ég ánægður með margt af því sem hefur verið gert hér eftir hrun með að auka gagnsæi í stjórnmálum með því að skerpa einmitt á hagsmunaskráningu, siðareglum og öðrum þeim reglum sem við viljum starfa hér eftir sem stjórnmálamenn, hvort heldur sem litið eftir ráðherra eða þingmanna. En þær eru auðvitað til harla lítils ef við störfum ekki eftir þeim, ef við sýnum það ekki í verki að við virðum þessar reglur og vöndum okkur í vinnubrögðum okkar. Og það kannski tvennt öðru fremur sem er mér mjög ofarlega í huga í þessu. Þetta ekki aðeins þær reglur sem við störfum eftir heldur líka viðmót okkar og hvernig við nálgumst viðfangsefni og hvernig við nálgumst hvert annað. Fólk sem getur tekist hart á, verið ósammála margt, en nálgumst við viðfangsefnið af virðingu. Berum við virðingu fyrir andstæðum skoðunum, hreykjum við okkur af því að hæfni okkar sem stjórnmálamanna sé einhvern veginn að draga upp þá mynd að hvítt sé svart eða svart sé hvítt, eða einfaldlega með því að ræða málin af heiðarleika og opinskátt og bera virðingu fyrir því að fólk kunni að vera ósammála okkur og við kunnum jafnvel að hafa rangt fyrir okkur og getum jafnvel skipt skoðun eða viðurkennt þegar okkur verða á mistök. Ég held að þetta sé allt of óalgengt og það þykir einhverra hluta vegna veikleiki í stjórnmálum að viðurkenna mistök, að leiðrétta mistökin og koma einfaldlega fram af heiðarleika. Það er heiðarleikinn í samskiptunum sem elur af sér á endanum traust. Það að axla ábyrgðina þegar okkur verður á elur af sér traust. Ekki það að nokkur ætlist til þess að við séum beinlínis ómannleg og okkur verði aldrei á mistök eða við gerum aldrei neitt rangt. Það held ég að myndi verða okkur til að efla traust á þinginu verulega ef við myndum nálgast viðfangsefnin okkar af ábyrgð okkar af meiri auðmýkt og af meiri heiðarleika bara í samskiptum okkar á milli. Margt af því líka sem við höfum sett okkur eins og til dæmis þegar horft til upplýsingalaga Stjórnarráðsins eitthvað sem mjög góð umgjörð, mjög góða reglur, en vinnum við raunverulega eftir þeim. Af hverju hlaupum við alltaf undan í flæmingi þegar koma fyrirspurnir á grundvelli upplýsingalaga? Akkur er fyrsta svar Stjórnarráðsins einhvern veginn sjálfkrafa nei, jafnvel þó að vita sé að skyldan til upplýsinga sé fyrir hendi. Ráðuneytin vita mæta vel hvað þau mega birta og hvað þau mega ekki birta og eiga að gera það undanbragðalaust. Það elur af sér traust. Að fólk þurfi alltaf að leita til úrskurðarnefndar upplýsingamála til þess að fá upplýsingar jafnvel hinn smávægilegustu málefni af því að það virðist vera einhvern veginn sjálfkrafa svarið nei og ágætt að hafa í huga það mál sem varð hér ríkisstjórnar aldur til fyrir rétt rúmu ári síðan, þar sem að þurfti elta upplýsingar út úr ráðuneytunum vikum og mánuðum saman. Ég held að það sé kjarni máls. Við þurfum að nálgast ábyrgð okkar af meiri auðmýkt og við þurfum að vinna eftir þeim reglum sem við höfum sett okkur. Til máls tekur Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir þessa skýrslu og sem og þeim sem hér hafa talað í dag. Þetta hafa verið áhugaverðar umræður margt og nauðsynlegt fyrir okkur að takast á við að ræða þetta. En það margs að minnast á fullveldisafmælinu
og fyrir 100 árum eða svo að þá voru fá lýðveldi í heiminum. Þau voru í kringum 16 talsins. Í dag er það svo að rétt innan við helmingur mannkyns býr við pólitískt frelsi samkvæmt hugvitinu Freedom House. Fyrir 100 árum voru mjög mörg réttindi sem að við teljum sjálfsögð í dag ekki til staðar. En með holti og bolti, með kollsteypum, með krísum á íslenskan máta hefur Ísland komið sér áfram á braut aukinnar velsældar og réttinda. Þegar þerfalt húrra var hrópað við Stjórnarráðshúsið fyrir hinu nýja fullveldi voru örfá ár síðan að vistarbandinu var aflétt með lögum 1894, en Ísland var síðast Evrópuríkja til að gera það. Þegar Ísland fékk fullveldi fyrir öld síðan höfðu karlar kosningarétt ef þeir áttu eignir, en konur og vinnuhjú eldri en fertugt fengu að taka þátt í lýðveldinu. Það mátti svipta fátækt fólk kosningarétti ef það þáði sveitastyrk. Réttindi karla, kvenna, fólks með fötlun, samkynhneigðra, hinsegin fólks og fleiri jaðarsettra hópa hafa áunnist með baráttu þeirra fyrir jafnrétti. Ég er ekkert endilega viss að það hafi verið traust sem hafa orðið til þess að þessi réttindi fengust. Þau fengust fyrst og fremst með baráttu fólks sem hafði ekkert að bjóða, ekkert að selja nema vinnuaflið og tíma. Það var með samstöðu og baráttuþreki sem að þessi hlutir áunnust. Og miðað við fyrirsagnir gamalla dagblaða á borð við trylltur skríll ræðst að Alþingi, þá var ekkert endilega mikið traust yfir hinar stóru pólitísku átakalínur hér í den tíð, ekki frekar en í dag. En það breytir því þó ekki að traust samt sem áður hornsteinn lýðræðis. Þetta kemur ágætlega fram í skýrslunni sem við fjöllum í dag. Þar kemur einnig fram hversu alvarleg áhrif það hefur á lýðræðið ef það verður viðvarandi vantraust, hvort sem það er vantraust almennings gagnvart Alþingi sem stofnun eða vantraust hérna í þessum sal á milli okkar. Og við skulum ekki halda litla Ísland að við séum ónæm fyrir þeirri ólýðræðislegu öldu sem nú skellur á Vesturlöndum. Í nágrannalöndum okkar hafa ólýðræðisleg öfl náð fótfestu í Frakklandi, Þýskalandi, Hollandi, Svíþjóð, Bretlandi og Bandaríkjunum. Það er því afar mikilvægt að taka þetta umræðuefni mjög alvarlega. Það er því fagnaðarefni að við fáum þetta tækifæri til að ræða það hér í dag. Í skýrslunni kemur fram að það hafi neikvæð áhrif á traust ef að það er uppi sá skilningur á stefnumótun stjórnvalda til lengri tíma að hún sé bara einhver viðmiðun sem megi kollvarpa næst þegar ný ríkisstjórn tekur við völdum. Það fer ekki vel á því. En við höfum verið að fikra okkur í rétta átt hvað þetta varðar. Áætlanir eru að verða til lengri tíma og lifa þar með ríkisstjórnir. Það er gott. En það krefst þess líka að það verður að gera málamiðlanir til þess að ríki friður langtíma áætlanir. Það er mikilvægt að það ríki friður langtíma stefnur. Lýðræðið er jú besta leiðin sem að mannkynið hefur fundið upp til að útkljá deilumál og taka ákvarðanir. Í staðinn fyrir að ég færi nú og skoraði hv. þingmann Brynjar Níelsson til dæmis á Hólm hérna á Austurvelli, þá náum við saman málamiðlunum þau grundvallarmál sem við erum ósammála og við unum þeim málamiðlunum. Við gerum með okkur sáttmála og við stöndum við sáttmála. Á þessu bjargi byggir traust. Ef það er ekki til staðar, þá förum við að hringla í sífellu með grundvallar ákvarðanir og á meðan gerist ósköp lítið. Engar ákvarðanir, skipið er vélavanna og rekur. En ábyrgðin er okkar allra. Hún er okkar sem sitjum í meirihluta á hverjum tíma, en hún er líka að nokkru leyti í höndum minnihluta hvers tíma. Í því hvernig orðræðu við stjórnmálamenn stundum hérna, hvort við stundum svokölluð sjálfsmyndarstjórnmál til að splundra þjóðinni niður í sísmækkandi hópa en upphefja okkur sjálf leið. Eða hvort að við reynum að byggja brýr og leggja áherslu á það sem að sameinar okkur í stað þess sem sundrar. Við vinnum meira saman en nokkru sinni fyrr í þverpólitísku samstarfi við undirbúning ýmissa stórra mála. Og þess vegna þykir mér haustið fara vel af stað því að hér hefur verið annar bragur á umræðunni. Og ég held að þingheimur geti bara verið svolítið ánægður með það. Forsætisráðherra gerði vel í að láta vinna þessa skýrslu. Það er líka táknrænt að þetta hafi verið eitt af hennar fyrstu verkum.
Það sýnir hug og framkvæmd í verki. Við eigum að drífa okkur í að einhenda okkur í það sem við getum framkvæmt, þar að segja þann lista sem er að finna í skýrslunni. Við getum gert það, en við þurfum leið auðvitað að vanda okkur við það verk. Ég brýni okkur öll til þess að ganga sameinuð til þessa verks, vera reiðubúin að horfa gagnrýnum augum á okkur sjálf og hafa vilja til samstarfs. Því traust á stjórnmálum er viðfangsefni okkar allra, okkar sem hér inni eru, sem og samfélagsins alls. Máls tekur Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti. Ég vil nú byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu sem hér fer fram. Ég held að sé ágætt að við ræðum þessi mál hér á þingi, þó ég sjái nú ekki að þessi ágæta skýrsla bæti svo miklu við þar sem áður hefur verið sagt, skrifað eða gert varðandi það að efla traust almennings á stjórnmálum. Þetta er ágætt samantekt þær hugmyndir sem hafa komið fram og vissulega bent á leiðir, en ég held að í grunninn sé vandinn kannski hjá okkur sjálfum, hvernig við tölum og hvernig við framkvæmum. Ekki það að við þurfum einhverjar sérstakar reglur eða utanumhald það hvernig við störfum og vinnum. Það eru ágætar reglur í gildi í dag varðandi hagsmunaskráningu, uppsýningargjöf og slíkt, sem ég er mjög fylgjandi að sjálfsögðu. Opna bókhald Alþingis og svo framvegis og framvegis. Hv. þingmaður Njörður Sigurðsson kom mér inn á traust í umræðum Alþingi í gær. Mjög vel gert hjá Nyrði. Það er akkúrat það sem við þurfum líka að hafa í huga. Orð og efndir. Þannig mælir fólk líka traust. Hvað við segjum áður en við förum af stað, hvað við segjum þegar við erum í vinnunni að vinna að málinu og hvernig við lokum því svo. Það skiptir máli. Það má nú eiginlega segja að umræðan hér sé mörgu leyti tæmd. Það er búið að fara hér yfir flest það sem manni kom til hugar að ræða undir þessar umræðu. Ég ætla að segja það þó, og mér langar að taka undir orð til dæmis hjá hv. þingmanni Brynjari Níelssyni, þar sem hann ræðir það að það er ekki endilega það að binda reglur eða binda í lög eða reglur starfshætti eða framkomu fólks sem að skilar árangri. Við höfum bara séð það nú þegar. Við höfum ákveðnar siðareglur, við höfum ákveðnar reglur hér sem þetta þingsköp sem að tala það líka hvernig við erum að koma fram í hvort annað. Samt hér í þessu ræðustól dælt út úr sér alls konar dylgjum, órökstuddum fullyrðingum, ósannindum og slíku og ekki síst aðra þingmenn. Það er vitanlega það sem er að draga niður líka trúverðugleika þessar stofnunar sem við erum hér að vinna fyrir, eða vinna í og fyrir fólkið. Ég held að við þurfum að horfa inn á við hvert okkar og eitt í rauninni til að velta fyrir okkur hvernig við getum hugsanlega borið ábyrgð því að traustið hefur farið niður á við. Reglur laga ekki það hvernig við tölum hvort annað, hvernig við tölum Alþingi eða hvernig við komum fram hér. Það er engar reglur sem munu koma í veg fyrir að menn láta út úr sér hér alls konar þvælu sem á engin rök geta stutt við. Það sem er best að gera er vitanlega bara að vera einfaldlega hreinskiptinn og heiðarlegur. Segja satt, vera sannsögull, standa við loforðin og ekki tala hvort annað niður. Ég held að það sé það sem mestu skiptir. Guðmundur Andri Thorsson, hv. þingmaður, sagði hér ágætlega í sinni ræðu að við varum í þjónustustarfi. Þetta er alveg hárrétt. Við erum í þjónustustarfi. Við erum að þjónusta almenning, við erum að þjónusta fólki sem kýs okkur og við þurfum að svara fyrir það 4 ára fresti því að þetta er tímabundið starf. Ráðning okkar í þetta starf er bara tímabundin. Við erum ekki æviráðin til að standa hér og vinna þessu. Og þar af leiðandi er það fólkið okkar sem að kýs okkur, sem dæmir okkur að 4 ára fresti eða styttra, það er nú svo sem komið fyrir að þetta hefur nú ekki verið alveg 4 ár sem hann fengið vinnu hér, að þá er kveðinn upp dómur, þá förum við í starfsmannaviðtalið aftur. Og ef við höfum ekki staðið okkur, þá erum við ekki endurráðin. Þannig er það. En virðulegi forseti, ég ætla ekki að teygja hér lopann þessa skýrslu. Skýrslan er ágætis plagg. Hún bætir engu við að mínu viti og það má alveg velta því fyrir sér hvort að þeir sem að koma þeirri vinnu, það er kannski ekki fallegt að vera að draga úr trúverðugleika fólks hér í þessu ræðustól, en ég leyfi mér efast að þeir hafa verið með hreinan hug þegar þeir koma að þessari vinnu. Eins og hefur komið fram hér í umræðum í dag. Fræðimenn eins og aðrir
hafa tjáð sig ýmsustu mál og það litar eðlilega þeirra vinnu og skoðanir. Til máls tekur Birgir Ármannsson, 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Hæstvirtur forseti, í þessari umræðu hefur margt ágætt verið sagt og þingmenn auðvitað komið víða við eins og gefur að skilja þegar málefni af þessu tagi eru til umfjöllunar. Margt af því hefur verið með almennum hætti og almennar hugleiðingar stöðu stjórnmálanna og traust á stjórnmálum og stjórnsýslu eins og tilefni gefur okkur færi á að ræða í þessu sambandi. Stöku maður hefur svona mist sig í dægurþras eða pólitískar skylmingar en það auðvitað var líka við því að búast svo sem en kannski minna af því heldur en maður svona hefði getað ímyndað sér fyrirfram. Það sem hins vegar hefur kannski vantað svolítið í þessa umræðu er umræða þau atriði sem skýrsluhöfundar fjalla sérstaklega í sínum texta. Þar er að finna umfjöllun tiltekin atriði og þar er að finna tilteknar tillögur sem að einhverju leyti koma til okkar til frekari umfjöllunar ef lagabreytinga er þörf eða inn á borð ríkisstjórnar þar sem þörf er á reglusetningu eða annað þess háttar og kannski verðum við bara að geyma þá umræðu að mestu leyti þangað til að einstakar tillögur að því leyti koma hér til umfjöllunar. En þannig að það má eiginlega segja að hafi markmiðið með því að taka skýrslu þessarar nefndar til umfjöllunar hér í umræðum í þingsal hafi markmiðið verið að ræða þær tillögur sem þar eru lagðar fram, þá hefur það ekki tekist. Það er þá bara eftir að fara þá yfir þær einstöku tillögur sem þarna er að finna. En hafi tilefnið verið að fá fram svona almenna umræðu siðferði í stjórnmálum, stöðu stjórnmálamanna og annað þess háttar, að menn eigi að standa við orð sín og svona, þá tókst það og sú umræða hefur farið fram hérna. Ég tek nú undir með þingmönnum sem hér hafa talað og bent á að fyrir okkur eins og alla aðra í samfélaginu þá er hollt að velta fyrir sér stöðu sinni og stöðu þeirrar stofnunar sem við störfum innan. Það er hollt fyrir þá sem starfa í stjórnmálum að velta fyrir sér hvers vegna traust á stjórnmálum hefur að því virðist minnkað. Töluvert hér á landi, töluvert í ýmsum öðrum löndum en aðstæðurnar kannski að einhverju leyti misjafnar en þó er sú þróun sem hér hefur átt sér stað ekkert alveg einstök. Það er líka hollt fyrir okkur að velta fyrir okkur hvernig við sem stjórnmálamenn getum hvert fyrir sig átt þátt í að byggja upp meira traust á okkur og störfum okkar því að sennilega er fátt dýrmætara fyrir stjórnmálamann heldur en að njóta trausts. Það má taka undir það sem kom fram hér hjá fleirum en einum, meðal annars ágætlega hjá hv. þingmanni Heiðu Gunnýju Ásgeirsdóttur að þarna er auðvitað að ræða langtímaverkefni og kannski áhrifaríkustu leiðirnar til þess að byggja upp traust til lengri tíma er auðvitað eins og hún nefndi í sinni ræðu upplýsing og opin stjórnsýsla. Það eru mikilvægir þættir í þessu að ákvarðanir séu teknar fyrir opnum tjöldum og að forsendur þeirra röksemdir með og móti liggi fyrir og séu rædd með opinskáum hætti. Ég get tekið undir ýmislegt sem aðrir sögðu. Ég get tekið undir það til dæmis sem hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason sagði hér áðan að traust eykst ekkert endilega við það að þingmenn standi hér dögum saman og tali sig hása traust. Það gerist ekki þannig. Það eru verkin sem tala, það eru framganga manna og verk þeirra sem skila trausti til lengri tíma og
það að berja sér á brjóst og tala mikið slíka hluti þjóna litlum tilgangi ef það er ekki einhver samsvörun við hina raunverulegu framgöngu og verkmanna. Og þar auðvitað eru við sjálf, stjórnmálamennirnir, ekkert endilega dómarar hvers í annars sök eða eðlilegt að sá mælikvarði sem lagður er á sé bundinn í eitthvað stofnanaumhverfi eða siðanefndir eða eitthvað þess háttar. Við sem stjórnmálamenn leitum eftir umboði kjósenda og það er þar sem matið á og þarf að fara fram. Við eigum að leggja verk okkar í dóm kjósenda þeirra sem veita okkur umboð en sem geta stutt það sem við erum að gera, haft lítið álit á okkur eða mikið, en það allavega endurspeglast þar frekar heldur en að nefndir á vegum þings eða stjórnsýslunnar eigi að vera úrskurðaraðili þau atriði sem álitamálum geta valdið í þessu sambandi. Ég held að það láti það nú kannski verða minn loka orð í þessu af því að ég ætla ekki frekar en flestir aðrir sem hér hafa talað að fara út í einstakar tillögur starfshópsins en ég held að leið og það er mikilvægt að við tökum umræður af þessu tagi hvort sem það er gert hér í þingsal, í þingnefndum eða annars staðar okkar hópi að við veltum fyrir okkur hvernig við getum gert betur í okkar störfum, hvernig við getum betur verið traustsins verð gagnvart þeim sem hafa veitt okkur umboð til þess að starfa hérna, að þá eigum við að varast að hafa oftrú á því að stofnanabinda, formbinda eða stofnanabinda þessa þætti og ég held að ákveðin oftrú á því geti leitt af sér með einhverjum hætti falskt öryggi, að af því að það er búið að haka við einhvern lið þar sem segir kynna siðareglur fyrir starfsmönnum ráðuneyta og haka við, að þá séu hlutirnir einhvern veginn í lagi. Ég held hins vegar að umræða og umhugsun af þessu tagi sé jákvæð og á þeim forsendum vil ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir að leggja þessa skýrslu hér fram í þinginu en áskil mér rétt til þess að hafa alls konar skoðanir á einstökum tillögum sem fram hafa komið í þessum efnum þegar þær koma hér til umfjöllunar síðar. Til máls tekur Helgi Hrafn Gunnarsson, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegi forseti. Skýrslan sem við ræðum hér er fín sem slík. Það er lágmarksviðleitni að vilja innleiða þær hugmyndir sem í henni er að finna, að mínu mati. En hún er þó í grunninn ekki pólitískt plagg og fer ekki út í þau pólitísku álitaefni sem ákvarða traust gagnvart stjórnvöldum eins og þau efni sem til dæmis hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir nefndi hér áðan. Ég ætla að nefna enn annað, en þetta er þó dæmi efni sem ég myndi vilja halda mjög margar ræður Við erum oft til í markmiðin en ekki til í það sem þarf að gera til að ná þeim. Vandinn er ekki skortur á tillögum til að auka traust til stjórnmálanna, heldur sá að of margir stjórnmálamenn leggjast gegn þeim og hafa gert í áraraðir. Ég fékk mikinn innblástur af ræðu hv. þingmanns Brynjars Níelssonar hérna áðan og þótt það sé kannski spaugilegt að heyra þá er það sagt í fullri alvöru. Hann spurði hér hvort að allt þetta gegnsæi gæti hreinlega aukið tortryggnina og eins og margar spurningar hv. þingmanns fékk þessi mig til að hugsa. Fyrst þetta þó. Ef gegnsæi veldur tortryggni er það vegna þess að hlutir sjást sem ekki sáust áður. Þá er lausnin ekki að fela þá aftur, heldur að breyta þeim til betri vegar. Frekari varnir telja ekki þurfa fyrir gegnsæinu en spurningin hvort gegnsæi geti aukið tortryggni er miklu frekar áhugaverð vegna þess að sennilega er svarið já. Af fyrrgreindum ástæðum. Það sem áður var hulið dýrðarljóma skjaldarmerkisins verður skyndilega sýnt eins og það raunverulega er. Ríkisstjórnin hafa alltaf klætt sig ákveðnum dýrðarljóma og þegar almenningur sér að sá er tálsýn þá auðvitað minnkar traustið en hérna er punkturinn réttilega svo. Réttilega svo.
Reyndin er sú að það eru mistök að treysta stjórnvöldum almennt, nú sem fyrr og sem ávallt mun verða. Stjórnvöld eru í eðli sínu sjálfmiðaðar valdastofnanir sem vinna einungis tilneytt að hag borgaranna. Það er svolítið skrítið að segja sjálfstæðismönnum þetta, en mér hefur oft fundist ákveðin mótsögn í því hvernig sjálfstæðisflokkurinn málar sig upp í baráttu gegn klóm ríkisvaldsins á sama tíma og hann sýnir mesta mótþróan við aðhaldi og mótvægi gegn því sama ríkisvaldi. En ég held ég viti hvers vegna. Vegna þess að hann þekkir stofnanir ríkisins út og inn og hefur haft boðvaldi yfir þeim yfir svo stóran hluta nútímasögunar að honum þykir beinlínis skrítið að vera ekki í ríkisstjórn. Ég nefni ekki Sjálfstæðisflokkinn vegna þess að ég sé ósammála stefnu hans eða einhvern hátt illa við hann, heldur vegna þess að hann hefur verið áberandi valdamestur allra flokka á Íslandi áratugum saman, meira eða minna. Hann hefur verið ríkjandi afl og öfl sem ráða ríkjum í langan tíma verða heimakæru valdinu og eiga því auðvelt með að treysta því að vel sé farið með það. Mér finnst það alveg skiljanlegt, mér finnst það glatað, en algerlega skiljanlegt. Það væri skrítið svo veri ekki. En hvað ef kjósendur þurfa bara það sama og ríkjandi öfl þurfa til að treysta? Að fá að ráða hlutunum sjálft, án þess að þurfa að treysta heilindum fólk sem haldið þeim stórfurðulega og reyndar pínu sjúka metnaði að komast til valda. Ef kjósendur væru sjálfur heimakærir valdinu, myndu þeir kannski treysta því betur að vel væri farið með það. Ég er ekki að tala um þjóðaratkvæðagreiðslur hvert einasta mál, en samt stundum einhver mál, af og til, oftar en aldrei. Og það þarf ekki endilega nýjar hugmyndir, því ansi margar hafa legið fyrir árum saman gegnsæi og upplýsingarétt almennings, takmörk á setutíma ráðherra, raunverulegan aðskilnað ríkisvalds, hagsmunaskráningu, fyrirkomulag styrkja til frambjóðenda, rannsóknarnefndir, ráðherraábyrgð, sjálfstæðar ríkisstofnanir og þingmál og þjóðaratkvæðagreiðslur að frumkvæði kjósenda. Þessi skýrsla er ágæt og góð til síns brúks. Sömuleiðis er ýmislegt sem fólk hefur hér sagt í dag framkomu, stjórnmálamenningu og rökræðustílinn hárrétt. Margt hefur verið sagt í dag sem ég myndi taka undir og vilja endurtaka sjálfur. En ef þingheimur vill meira traust án þess að reyna að ala sig út úr íslenskri stjórnmálamenningu, þarf samt ekki að leita lengra en á vef Alþingis til að finna fullt af vel þekktum og vel unnum hugmyndum, nánar tiltekið í tillögum að nýrri stjórnarskrá grundvallari á tillögum stjórnlagaráðs. Henni verður ekki gleymt. Til máls tekur Hjálmar Bogi Hafliðason, hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, hæstv. forseti, við ræðum hér skýrslu starfshóps forsætisráðherra um eflingu trausts á stjórnmálum og stjórnsýslu. Markmiðið við skýrslunni er að fjalla þá þætti sem hafa áhrif á traust í stjórnmálum og stjórnsýslu og hvernig það væri markvisst hægt að auka það. Þegar ég sagði ömmu minni 94 ára gamall á sínum tíma ég var að sittast á Alþingi Íslendinga, þá fussaði hún og spurði hvort það væri nú eitthvað merkilegt. Ég þurfti að færa rök fyrir því að þannig væri það, jú, og hvers vegna segi ég þetta? Við megum ekki líta svo á að nú sé málið þannig að þegar þessi skýrsla sé komið sé traustið sömuleiðis komið og tiltrú fólks á okkur stjórnmálumenn og þeirri stjórnsýslu sem við iðkum í höfn. Þessari góðu skýrslu má ekki stinga undir stól, heldur ætti hún að vera okkur leiðarljós sem lifandi skjal og vil ég hvetja forsætisráðherra til dáða í þeim efnum. Við stjórnmálafólk þessa lands, kjörnir fulltrúar fólksins, þurfum að leiða hugann að því hvað veldur vantrausti. Spyrjum okkur sjálf, hver er ásýnd þjóðarinnar okkur, hver er ímyndin sem birtist á þessum skjá? Þar berum við öll ábyrgð, bæði meiri og minnihluti. Allt sem við gerum og segjum skapar ímynd og býr til þennan stuðul á traust. Valdið er í okkar höndum og ábyrgðin sömuleiðis. Stjórnmál snúast nefnilega völd og starf stjórnmálamannsins snýst að beita völdum. Það er auðveldara að vera í minnihluta en meirihluta og það er afskaplega gaman að koma hingað og sjá fólk skipta hlutverk. Og sjálfur vil ég segja það er hvetja alla til að prófa að vera í bæði minni og meirihluta. Það er mjög hollt í stjórnmálum og sjálfur sit ég mitt í minnihluta í sveitarstjórn. Við erum þess vegna í ólíkum hlutverkum hvorum hópnum sem við tilheyrum, bæði fyrir og eftir kosningar. Öll eru við stjórnmálafólk og báðir hópar bera hér ákaflega mikla ábyrgð. Við setjum okkur siðareglur en ræðum þær ekki þess á milli.
Siðareglur eru einungis leiðarljósið, okkar er svo að skapa stjórnmálamenninguna. Við erum ekki í stjórnmálum til að verða öll sammála, heldur til að komast að niðurstöðu eftir samtal. Samtal okkar á milli, samtal við hagsmunasamtök, samtöl við þrýstihópa, samtöl við einstaklinga, samtöl við fræðasamfélagið og svo framvegis. Og þá reynir einmitt á samskiptahæfileikann að geta starfað af hugsjón með öðrum sem eru manni ósammála. Og sömuleiðis ætla ég að vitna í merkan mann Pál Skúlason með leyfi forseta. Hlutverk stjórnmálanna er í fyrsta lagi að tryggja að opinber umræða fari fram sameiginleg mál borgaranna, í öðru lagi að nota skynsamlegar leiðir til þess að taka ákvarðanir og í þriðja lagi að skapa samfélag þar sem fjölbreytt mannlíf fær dafnað og sátt ríkir grundvallaratriði. Það er nefnilega svo auðvelt að nota frasa stjórnmál og hljóta skammtíma vinsældir. Frekar einmitt að hafa skynsemi og heilindi að leiðarljósi. Stjórnmálin eru jú það kerfi sem við höfum komið okkur upp sem leið til að halda utan sameiginleg mál og hagsmuni. Að ferli séu öllum ljós og koma í veg fyrir spillingu, vinaræði og frændhygli. Almannahagsmuni umfram sérhagsmuni. Við stjórnmálamenn eru nefnilega í þjónustu hlutverki. Samfélagið þarf að komast út úr hlýðni menningunni. Að almenningur sjálfur verður að ígrunda, gagnrýna og spyrja og leita sér að upplýsingum, jafnvel þó að þær sé ekki að finna. Allt sem við stjórnmálamenn gerum á að vera upp á borði almennings. Það getur verið óþægilegt og jafnvel vond, en það leiðir að enga síður til betri niðurstöðu fyrir okkur öll. Að lokum, kæru þingmenn, segjum meira frá því sem að felst í starfi okkar. Vera fundi hér, ráðstefnum þar, vinnustaðaheimsókn, hitta fólk á elliheimili eða nemendur í skólum og gerum það af virðingu. Virðingu fyrir starfinu okkar og virðingu í fólkið sem treystir á okkur stjórnmálamenn til að láta gott af okkur leiða í þágu samfélagsins. Og að lokum tekur aftur til máls hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka þessa umræðu og án þess að á nokkurn sé hallað í henni þá fannst mér sjálfri áhugaverðast að hlusta á þá tvo varaþingmenn sem tóku til máls hér, hv. þingmann Hjálmar Boga Hafliðason og Heiðu Guðnýju Ásgeirsdóttur, hv. þingmann, því þau höfðu aðeins aðra sýn á þetta verkefni sem við stöndum frammi fyrir en kannski við sem erum hér á hverjum degi. Og mér fannst það áhugavert sem hv. þingmaður Heiða Guðný Ásgeirsdóttir sagði að tilfinning fólks væri svo oft að það væri forgangsraðað í þágu allra annarra en þess sem segir auðvitað stóra sögu. Og mér fannst það áhugavert sem hv. þingmaður Hjálmar Bogi Hafliðason sagði hér, það er svo hollt fyrir alla að upplifa það að væri meirihluta og minnihluta. Og því er ég hjartanlega sammála því það eru ólík hlutverk en bæði kalla á mikla ábyrgð. Ástæða þess að mér fannst mikilvægt að ráðast í þessa skýrslugerð er að við horfum á alþjóðlega mælikvarða, vísitölu félagslega framfara, mælikvarða mannlega þróun sem settur var upp af Amartya Sen og fleirum og þeir sýna góða stöðu íslensks samfélags. Við erum, ef ég man rétt samkvæmt nýjustu tölum, númer 2 í vísitölu félagslegra framfara, Social Progress Index á ensku. Við erum að hækka á listanum sömuleiðis mannlega þróun, en samt sýna alþjóðlegi mælikvarðar þetta vantraust á stjórnmálum þrátt fyrir þennan árangur sem við sýnum sem samfélag sem vafalaust er stjórnmálunum líka að þakka, okkur sem og öðrum. Og það hlýtur að vekja okkur til umhugsunar og það er rétt sem kom fram hjá hv. þingmanni Birgi Ármannssyni. Þingmenn hv. fóru ekki mikið í einstakar tillögur og ég hefði alveg þegið kannski meiri leiðbeiningu þær, en ég get fullvissað hv. þingmennum það að ég mun vinna áfram að þessum tillögum, það er að segja þeim sem undir mig heyra. Það er hv. þingmanna síðan að taka upp boltann hvað varðar það sem heyrir undir Alþingi og ræða það hér á réttum vettvangi forsætisnefndar Alþingis og þingflokksformanna ef hv. þingmenn hafa áhuga á því að nýta þessar tillögur í að endurskoða þann ramma sem við störfum innan. Hér var rætt að við hefðum ekki þörf fyrir flóknar reglur, við hefðum ekki þörf fyrir viðurlög og ég vil nú vekja athygli hv. þingmanna á því að það er ekki lögð til nein viðurlög í þessari skýrslu, bara alls ekki.
Hins vegar er lagt til að það sé fagaðili sem sé til ráðgjafar. Og ég veit ekki hvort hv. þingmenn hér upplifa almennt ekki stundum efasemdir og hafa þörf fyrir að leita ráðgjafar þegar uppkoma flókin siðferðileg álitamál sem kalla á að maður þarf að fá lánaða dómgreind eins og stundum sagt á mínu heimili. Ég geri það nefnilega. Ég öfunda þá hv. þingmenn sem aldrei upplifa þennan efa að þeir sé að taka rétta ákvörðun, eða nei, reyndar ég öfunda það ekki. Því ég myndi ekki vilja lifa lífinu þannig að ég efaðist aldrei þá valkosti sem standa fyrir frammi, ekki síst þegar okkar embætti sem hér eru jafn flókin og mikilvæg fyrir samfélagið og raun ber vitni. Þannig að ég held að það sé jákvætt að hv. þingmenn hafi aðlag til að leita ráðgjafar. Og ég sá eftir því þegar ráðgjafarnefnd, samhæfingarnefnd og siðferðileg viðmið var aflögð hér 2013 af hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni sem þá gegndi mínu embætti. Hann kom hér upp og gerði lítið úr því að hér væru stofnanir sem ættu að hafa einhverju hlutverki að gegna. Þær hafa ekki því hlutverki að gegna að setja okkur fyrir eða segja okkur fyrir verkum, heldur einmitt vera okkur til ráðgjafar. Og herra forseti, ég veit að hér gilda tímamörk, en hér var löng umræða og mikilvægt að bregðast við því sem sagt var. Og ég ætla að segja hér að lokum, hæstv. forseti, að mér fannst mikilvæg athugasemd frá hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni sem sagði hér draga málamiðlanir úr trausti. Ætlast kjósendur til þess að ekki séu gerðar málamiðlanir. Þá ályktun gæti ég dregið nefnilega máli ýmissa annarra hv. þingmanna. Og það er umfjöllunarefni fyrir okkur þingmenn ef við teljum okkur ekki geta gert málamiðlanir án þess að dregið sér úr trausti. Ég er sammála hv. þingmanni að sanngjarnar málamiðlanir eru ein af undirstöðunum fyrir traust á stjórnmálum. Forseti bara gætir jafnræðis eða kemur að ræðutíma og byrjar að bjalla létthentur þó en viðverandi eftir 15 sekúndur umfram ræðutíma. Þá er þessi umræðu lokið og gerð hlé á þessum fundi í einhverjar 7 mínútur eða til 1:30.
Fundið er framhaldið á Alþingi. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, þinglýsingalög og fleira. Stjórnarfrumvarp, 68. mál á þingskjali 68, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til breytinga á þinglýsingalögum, lögum rafræn viðskipti og lögum aukatekjur ríkissjóðs. Með þessu frumvarpi er lagt til að heimila verði að þinglýsa réttindum með rafrænni færslu samhliða venjubundinni færslu skjals í þinglýsingabók. Í langan tíma hefur verið horft til þess að koma þinglýsingum yfir í rafrænt form þannig að unnt sé að nýta þá tækni sem við búum yfir í dag og gera framkvæmdina sjálfvirka. Í dag fer þinglýsing þannig fram að skjöl eru send til sýslumannsembætta, viðeigandi sýslumannsembætta þar sem þau eru yfirfarin og meginatriði þeirra skráð handvirkt í þinglýsingakerfið af skrifstofumanni. Í kjölfarið eru skjölin afhent þinglýsingastjóra sem fer yfir skjölin og skráninguna í kerfið. Standist skjalið könnun þinglýsingastjóra er stöðu skjalsins breytt úr dagbókarfært, eins og það er fyrst skráð, í þinglýst. Frumritið er síðan endursent þinglýsingarbeiðanda og samrit varðveitt hjá embættinu. Þessi ferill er að hluta til rafrænn, þar sem að þinglýsingabókin er á rafrænu formi, en verklagið býður hins vegar ekki upp á sjálfsafgreiðslu þinglýsingarbeiðanda eins og stefnt er að með þessu frumvarpi. Með þessu frumvarpi er sem sagt lagður grunnur að því að unnt verði að auka sjálfvirkni þinglýsingakerfisins með því að heimila fjármálastofnunum og öðrum þeim sem að útbúa veðskjöl að skrá réttindi samkvæmt skjalinu rafrænt í þinglýsingakerfið. Skjal verður þannig ekki sent sýslumannsembætti til afgreiðslu, né verður afrit eða samrit þess varðveitt af þinglýsingastjóra. Í stað þess verða helstu atriði skjals skráð í kerfið í gegnum sérstaka þjónustugátt og þannig sent til þinglýsingar. Kerfið fer svo sjálfvirkt yfir þau atriði sem að skráð eru og kannar þannig hvort að lagaskilyrðum sé fullnægt fyrir þinglýsingunni. Standist skráningin könnun tölvukerfisins fer þinglýsingin fram með sjálfvirkum hætti án nokkurra tafar eða aðkomu þinglýsingastjóra. Uppfylli færslan hins vegar ekki skilyrði þinglýsingar verður hún sjálfkrafa annaðhvort send þinglýsingarbeiðanda eða send til handvirkrar meðferðar þinglýsingastjóra. Og ég vek athygli á því að er að ræða heimild til þinglýsingar með rafrænni færslu en ekki skyldu og þannig verður áfram til að byrja með minnsta kosti jafnframt heimilt að þinglýsa skjölum með hefðbundnum hætti, með þeim hætti sem í dag tíðkast. Með þessu frumvarpi er ekki verið að breyta umdæmismörkum þinglýsinga eða gildandi framkvæmda öðru leyti og þess vegna verða sýslumenn áfram þinglýsingastjórar hver í sínu umdæmi, hvort sem er að ræða þinglýsingu á skjali eða með rafrænni færslu. Lagt er upp með að þinglýsing með rafrænni færslu verði fyrst sinn takmörkuð við ákveðna tegundir skjala, til dæmis veðskjöl, auk annarra tengdra skjalategunda, svo sem skilmálabreytinga, veðbandslausna, veðflutninga og veðleyfi. Í reglugerð verður skilgreint nánar hvaða skjölum megi þinglýsa með rafrænni færslu og eftir því sem að reynslan kemst á hið rafræna ferli þá verður unnt að fjölga þeim tegundum skjala án þess að frekari lagabreytinga þurfi til. Í slíkri reglugerð yrði jafnframt gerð grein fyrir þeim upplýsingum sem krafist verður skráningar á við þinglýsingu rafrænnar færslu og ferillinn að öðru leyti. Gert er ráð fyrir að beiðni þinglýsingu verði send þinglýsingastjóra rafrænt í gegnum vefþjónustu sem að þinglýsingarbeiðendur tengjast. Með þessu frumvarpi eru jafnframt lagðar til verulegar breytingar á forgangsáhrifum þinglýsinga til að stuðla að sjálfvirkri þinglýsingu og ná fram því markmiði að rafrænar þinglýsingar gangi hratt fyrir sig er talið nauðsynlegt að forgangsáhrifin miðist við tímastimplun þegar rafræn þinglýsingafærsla berst til þinglýsingar en ekki afhendingardag eins og er í dag. Í tæknilegri útfærslu verður tryggt að rafræn þinglýsingafærsla fái einkvæma tímastimplun og því verður ekki mögulegt að 2 eða fleiri færslur fái sama tímastimpil. Þá er jafnframt lagt til að forgangsáhrif hefðbundinnar þinglýsingar miðist við tímastimplunina klukkan 21, klukkan 9 að kvöldi, þann dag sem skjalið er afhent
og þannig hafi rafrænar þinglýsingar forgang á hefðbundnar þinglýsingar á pappírsskjölum. Að auki verður forgangur aðfaragerða og kyrrsetningargerða gagnvart öðrum skjölum afnuminn með frumvarpinu. Virðulegur forseti, grundvöllur þess að þinglýsing með rafrænum hætti geti átt sér stað er að eigandi kröfu samkvæmt þinglýstu veðskjali sé rétt skráður í þinglýsingabók. Að öðrum kosti getur hann ekki gert breytingar á kröfuréttindum með þinglýsingu með rafrænni færslu, svo sem vegna veðflutnings eða skilmálabreytinga. Áður en heimilað er að þinglýsa með rafrænni færslu er þess vegna nauðsynlegt að ganga úr skugga að réttur kröfuhafi sé skráður í þinglýsingabók, enda mæli þá gildandi lög ekki fyrir skyldu til að þinglýsa framsali veðbréfs. Og af þessari ástæðu þarf þá eftir atvikum að leiðrétta skráninguna ef annar rétthafi bréfsins er þar skráður. Til þess að bregðast við þessu er lagt til í þessu frumvarpi sem ég mæli hér fyrir að fram fari leiðrétting á skráningu kröfuhafa í þinglýsingabók og það er stefnt að því að þeirri leiðréttingu verði lokið ári eftir gildistöku laganna, það er þá segja 1. mars 2020. Það er ekki gert ráð fyrir því að kröfuhafar þurfa að greiða sérstakt gjald vegna þessa og er því lögð til breyting á lögum aukatekjur ríkissjóðs. Virðulegur forseti, með innleiðingu rafrænna þinglýsinga er stigið mjög mikilvægt skref í uppbyggingu innviða samfélagsins og upptöku stafrænnar tækni í stjórnsýslu og viðskiptum. Og ég bind vonir við það að aukin sjálfvirkni hafi í för með sér hagræði fyrir alla þá sem að koma að þinglýsingum og byggja rétt sinn á þinglýsingum, hvort sem það eru embætti sýslumanna, kröfuhafar eða aðrir. Ég legg því hér með til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til háttvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar og annarrar umræðu. Nú veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Njörður Sigurðsson. Herra forseti, nú ekki margir sem hafa greinilega mjög mikinn áhuga á þessu frumvarpi en ég hef þó áhuga á rafrænu þinglýsingum og mig langar að nefna hér eitt atriði. En fyrst vil ég þakka hæstv. ráðherra fyrir kynninguna á frumvarpinu og ég held að sé eðlilegt að koma á rafrænni þinglýsingu og í því samhengi má benda á að árið 2003 var rafræn stjórnsýsla heimiluð, þannig að núna 15 árum síðar erum við að stíga þetta eðlilega skref. Þetta atriði sem ég langar að minnast á hérna, það er að aðgengi að þessum gögnum til lengri tíma. Og í því samhengi langar mér að benda á að elsta þinglýsta skjalið á Íslandi sem enn er til er frá síðari hluta 12. aldar. Og það skjal lýsir réttindum og eignum Reykholtskirkju í Borgarfirði og getur enn þann dag í dag haft þýðingu. Og í því samhengi má líka nefna þjóðlendumálin og óbyggðanefnd, þar sem að skjöl frá fyrri öldum hafa mikla þýðingu í verkefnum nefndarinnar, allt aftur til 17. aldar og til 20. aldar. Þannig að það er mikilvægt að tryggja langtíma varðveislu þessara gagna og aðgengi að þeim samkvæmt þeim reglum sem um það gilda og það getur verið kostnaðarsamt að afhenda rafræn gögn til Þjóðskjalasafns Íslands samkvæmt þeim reglum sem þar gilda, allavega fyrst sinn. Þannig að mér langar að spyrja hæstv. ráðherra hvort hann hafi hugað að þessu mikilvæga þætti og ef svo er, hvort hann hafi þá tryggt fé til þess að sé hægt að standa að þessari afhendingu. Hæstv. dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið hér og fyrir það að sýna þann áhuga á þinglýsingum, rafrænum og öðrum sem heyrist með það hv. þingmann hafa líka áhuga á. Ég nefndi það nú einmitt við umræðum stefnuræðu forsætisráðherra að þetta mál þætti ekki mjög pólitískt, ég má sletta, virðulegur forseti, pólitískt sexy svona í umræðunni, en þetta er þó að mínu mati eitt held ég mesta framfaramáli sem að við munum okkur gefst tækifæri að ræða hér á þinginu að minnsta kosti þennan veturinn. Og gríðarlega mikilvægt að vel takist til. Það er rétt sem hv. þingmaður nefnir að við byggjum þinglýsingar í eðli sínu löggerningur sem eða við bindum rétt, við stólum á réttaráhrif þinglýsinga jafnvel mörg hundruð ár fram í tímann og aftur í tímann og þess vegna skiptir miklu máli að gögn þessi sé vel varðveitt.
Og það hefur verið hugað að þessu, þessu flókna tæknilega úrlausnarefni við þennan undirbúning á þessu frumvarpi og þetta mál náttúrulega orðið gamalt í stjórnsýslunni. Menn hafa verið að skoða tæknilausnir núna í hátt að 10 ár. Mér telst til að þetta mál sem slíkt eigi 10 ára afmæli þessar mundir en hefur verið að velkjast svona í kerfinu kannski því miður af áhugaleysi stjórnmálanna fyrir þessu miklu framfæri máli. En þetta hefur sérstaklega verið skoðað og það verður yfir þessu verkefni af hálfu dómsmálaráðuneytisins og Þjóðskrá verkefnisstjóri og það hópur manna sem kemur með tæknilega sýn inn í þessi mál og áttar sig á því að það þarf að vera hægt að reiða sig á þessi gögn sem eru send þá, rafrænu gögnin, langt fram í tímann. Ég vil hins vegar nefna það líka að það hefur ekki endilega verið áreiðanlegast heldur hins vegar að hafa þetta á pappír eins og verið hefur vegna þess að það hefur verið mikill misbrestur á því einmitt varðveislu pappírsgagnanna og það er ekki síður kostnaðarsamt að varðveita skjölin á pappír. Njörður Sigurðsson, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir andsvarið og ég er alveg sammála því að það er mín skoðun allavega að þau gögn sem að verða til á rafrænu formi eigi að varðveitast til lengri tíma á rafrænu formi. Því að ef við förum í það að prenta út gögn eins og til dæmis rafrænar þinglýsingar þá erum við að tapa miklu af upplýsingunum sem eru í hinum rafrænu gögnum. Mig langar aðeins að nefna hér vegna þess að Þjóðskjalasafn Íslands hefur gert eftirlitskannanir á skjalavörslu og skjalastjórn afhendingarskyldra aðila og þar hefur komið fram að opinberum aðilum, stofnunum og embættum þeim skorti fé til þess að afhenda gögnin á rafrænu formi til safnsins. Og þess vegna nefni ég þetta hér að fyrst við erum að stíga þetta eðlilega skref að það verði hugað að þessu líka. Í upphafi skal endinn skoða og í raun og veru er endirinn þá hjá Þjóðskjalasafni þessu gögnin fari til varðveislu en þau hafa samt sem áður eins og kom hérna fram á undan, þau hafa áfram mikið gildi þó að þau séu orðin gömul og komin til varðveislu á safnið. Sigríður Á. Andersen, hæstv. Dómsmálaráðherra, svarar andsvarið öðru sinni. Virðulegur forseti, það er reyndar svo og allrar umræðu vert að huga að hins vegar markmiðið með varðveislu gagna almennt. Þau eru auðvitað í tvennum tilgangi svona í grófum dráttum. Það er annars vegar auðvitað varðveita skjöl sem að hafa ennþá einhverja þýðingu, ennþá einhver réttaráhrif. Við erum ætlað að mæla fyrir rétti eða skyldum manna eins og mörg þinglýsingarskjöl gera. En svo er það hinn þátturinn sem er kannski meira svona sögulegs eðlis sem er af allt öðrum toga og þinglýsingargögn, jafnvel þótt að þau séu fallin úr gildi og hafa veitt heimildir fornar eignarheimild til dæmis, getur haft einhverja svona réttarsögulega þýðingu en það er hins vegar, kemur einhvern tímann að þeim tímapunkti að menn þurfa að ræða það og taka ákvörðun það hversu lengi ríkinu er ætlað að varðveita slík gögn vegna þess að nú þetta fleirum í lófa lagið að varðveita slík gögn heldur en ríkinu og það að leggja þá skyldu á ríkið að þjónusta þetta hlutverk. Það getur verið átt vel við í einhverjum tilvikum, í öðrum ekki. Við stöndum auðvitað frammi fyrir þessu kannski svona þessari áskorun einmitt núna á þessum tíma þegar við erum búin núna að vera að færa okkur inn í tæknilega þekkingu ýmsum sviðum. Ég nefni til dæmis rafræna stjórnsýslu hjá dómstólum og annað, gögn sem verða til með rafrænum hætti þar og eru vistuð þar. Þetta er svona áskorun hjá okkur núna til dæmis með nýjum landsrétti þegar verður að taka upp skýrslutökur og annað fyrir dómi og sem eru varðveittar. Þetta er alveg gríðarlegt gagnamagn og ekki bara kostnaðarsamt að geyma það, heldur á einhverjum tímapunkti getur við lent í því að það verður ómögulegt að geyma það. Og þá þurfa menn að fara að grisja eins og menn gera, eins og heimilin í landinu gera kannski svona á 10 ára fresti að grisja í geymslunni hjá sér, hverju má henda vegna þess að ég held að það sé þannig að það er ekki þörf á að varðveita öll þessi gögn, en menn þurfa einmitt í upphafi að vera mjög meðvitaðir þessa varðveislu og reyna að átta sig á því og ákveða hvurslags gögn sé vert að geyma til lengri tíma og huga því strax í upphafi.
en það verður gert í þessari vinnu varðandi rafrænar þinglýsingar. Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið. Refsingar fyrir hópmorð, glæpi gegn mannúð, stríðsglæpi og glæpi gegn friði, stjórnarfrumvarp, 69. mál á þingskjali 69, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ég mæli fyrir frumvarpi til laga refsingar fyrir hópmorð, glæpi gegn mannúð, stríðsglæpi og glæpi gegn friði. Frumvarp þetta er lagt fram sérstaklega í því skyni að fullnægja þjóðréttarlegum skuldbindingum Íslands á því réttarsviði sem að frumvarpið nær yfir. Nánar tiltekið er markmið frumvarpsins tvíþætt. Það er annars vegar verið að leggja til að sett verði nauðsynleg lagaákvæði til að fullnægja alþjóðlegum skuldbindingum Íslands samkvæmt sáttmálanum ráðstafanir og refsingar fyrir hópmorð frá árinu 1948 og 4 Genfarsamningum frá árinu 1949 og 2 viðbótarbókunum við þá samninga frá árinu 1977. Það er að ræða Genfarsamninginn bætta meðferð særðra og sjúkra hermanna á vígvelli, Genfarsamning meðferð særðra og sjúkra og skipreika sjólið á hafi, Genfarsamning meðferð stríðsfanga og Genfarsamning vernd almennra borgara á stríðstímum. Í framangreindum samningi ráðstafanir og refsingar fyrir hópmorð sem var fullgiltur af Íslands hálfu árið 1949 er sett fram skilgreining á hópmorði og mælt fyrir refsingu fyrir brotið sem og fyrir hlutdeild, tilraun og hvatningu til þess. Er framkvæmd samningsins á ábyrgð aðildarríkja og skuldbinda þau sig til þess að aðlaga landslög sín til að takmarki hans verði náð. Ísland fullgilti Genfarsamningana árið 1965 og viðbóta bókanirnar við þá árið 1987. Þeir samningar fjalla vernd og meðferð þeirra sem taka ekki þátt í átökum, það er almennra borgara sem og þeirra sem lagt hafa niður vopn. Samanlagt innihalda samningarnir ásamt viðbótarbókunum 600 ákvæði þar sem meðal annars er fjallað manndráp af ásetningi, pyndingar og ómannúðlega meðferð, veruleg eignaspjöll og eignaupptöku sem ekki verður réttlætt af hernaðarnauðsyn. Framangreindir samningar leggja ríkar skyldur á aðildarríki þeirra til að rannsaka og saksækja vegna þeirra glæpa sem myndi þá falla í landsrétti. Við fullgildingu þeirra voru aftur á móti engin ákvæði tekin upp í íslenska löggjöf er tóku sérstaklega til þessara brota. Almenn hegningarlög hafa til að mynda ekki að geyma ákvæði hópmorð eða stríðsglæpi og var afstaða íslenska stjórnvalda lengst af sú að ákvæði almennra hegningarlaga tækju nægjanlega til þessara glæpa og að þeir teldust ekki sérglæpir að íslenskum rétti. Þannig var talið að flestir glæpirnir uppfylltu refsinæmisskilyrði ákvæða almennra hegningarlaga, til dæmis manndráp, líkamsmeiðingar og kynferðisbrot. En það er heldur engin ákvæði íslenskri löggjöf veita alþjóðlega refsilögsögu vegna stríðsglæpa líkt og áskilið í Genfarsamningnum. Hins vegar er markmið þessa frumvarps það að setja nauðsynleg lagaákvæði til að tryggja að íslensk stjórnvöld geti nýtt sér fyllingar og lögsögu alþjóðlega sakamáladómstólsins og þannig rannsakað sjálf og ákært fyrir að glæpi sem falla undir lögsögu dómstólsins samkvæmt Rómarsamþykktum dómstólinn frá árinu 1994 sem fullgilt var af Íslands hálfu árið 2000. Á grundvelli Rómarsamþykktarinnar var settur á fót varanlegur alþjóðlegur sakamáladómstóll sem hefur lögsögu yfir þeim glæpum sem taldir eru varða gjörvallt samfélag þjóða, nánar tiltekið hópmorð, glæpi gegn mannúð, stríðsglæpi og glæpi gegn friði. Á þingi aðildarríkja Rómarsamþykktarinnar í Kampala árið 2010 voru samþykktar tvenns konar breytingar á samþykktinni. Annars vegar var skilgreining á þeim stríðsglæpum sem falla undir lögsögu dómstólsins útvíkkuð. Það er þannig að notkun tiltekinna vopna í vopnuðum átökum sem eru ekki alþjóðlegs eðlis. Hins vegar samþykktu aðildarríkin skilgreiningu á glæpum gegn friði og hvernig lögsögu dómstólsins yfir þeim glæpum skyldi háttað. Við fullgildingu Íslands á Rómarsamþykktinni voru samþykkt á Alþingi lög nr. 43 árið 2001
framkvæmd Rómarsamþykktar alþjóðlega sakamáladómstólinn. Með þeim lögum voru lögfest nauðsynleg ákvæði til að dómstólum og stjórnvöldum hér á landi yrði unnt að framkvæma ákvæði Rómarsamþykktarinnar í samræmi við skuldbindingar íslenska ríkisins. Lögin takmarkast þó við aðstoð við dómstólinn og fullnustu dóma hans hér á landi. Rómarsamþykktin skuldbindur ekki aðildarríki til að rannsaka og ákæra vegna þeirra verknaða sem heyra undir lögsögu alþjóðlega sakamáladómstólsins, en Rómarsamþykktin gerir þó ráð fyrir slíkri lögsögu aðildarríkja. Þannig lögsaga dómstólsins fyllingarlögsaga, eins og það kallað, það er að segja að dómstóllinn getur einungis saksótt ef ríki með lögsögu skortir vilja eða getu til þess. En til þess að Ísland geti nýtt sér fyllingarlögsögu alþjóðlega sakamáladómstólsins er nauðsynlegt að innleiða í íslensku lög þær verknaðarlýsingar sem er að finna í Rómarsamþykktinni. En margir þeirra glæpa falla ekki að neinum verknaðarlýsingum hinna íslensku almennra hegningarlaga. Má þar nefna stríðsglæpi er varða meðferð borgara á hernumdum svæðum. Með það að markmiði að uppfylla þjóðréttarlegar skuldbindingar Íslands og tryggja að Ísland geti notið fyllingarlögsögu alþjóðlega sakamáladómstólsins inniheldur frumvarpið ákvæði verknaðarlýsingar, refsingar, lögsögu, fyrningu og gildistöku. Nánar tiltekið er í 1. grein fjallað hópmorð, í 2. grein glæpi gegn mannúð, í 3. grein stríðsglæpi í alþjóðlegum vopnuðum átökum, í 4. grein stríðsglæpi í vopnuðum átökum sem eru ekki alþjóðlegs eðlis, í 5. grein glæpi gegn friði og í 6. grein ábyrgð herforingja og annarra yfirmanna. Lagt er til að hámarksrefsing fyrir brot gegn öllum þessum ákvæðum verði ævilangt fangelsi. Hvað varðar verknaðarlýsingar er farin sú leið í frumvarpinu að innleiða að meginstefnu til verknaðarlýsingar Rómarsamþykktarinnar. Veigamikil rök mæla með því. Fyrst ber að geta þess að sú leið tryggir að Ísland geti nýtt sér fyllingarlögsögu alþjóðlega sakamáladómstólsins. Þá ber að líta til þess að ákvæði Rómarsamþykktarinnar byggjast á hópmorðssáttmálanum og Genfarsamningnum frá 1949 og viðaukum þeirra sem ég hef áður nefnt frá árinu 1977. Að auki var ákvæðum samþykktarinnar ætlað að endurspegla núgildandi venjurétt á þessu sviði. Þá mæla skýrleikasjónarmið einnig með þessari aðferð. Með innleiðingu verknaðarlýsinga Rómarsamþykktarinnar er alþjóðlegum glæpum gerð skil í íslenskum rétti og refsinæmi þeirra ótvírætt gagnvart einstaklingum. Er það mikilvægt í ljósi sérstöðu glæpanna þar sem íslenskir ríkisborgarar bera nú þegar refsiábyrgð samkvæmt þjóðarétti vegna þeirra, bæði fyrir alþjóðasakamáladómstólum og landsrétti ríkja heimsins. Virðulegur forseti, Ísland hefur þá skýru stefnu að berjast skuli gegn refsileysi þeirra sem bera ábyrgð vegna alþjóðlegra glæpa, bæði fyrir alþjóðasakamáladómstólnum og í landsrétti. Ísland var í fylkingu þeirra landa sem stóðu að stofnun alþjóðasakamáladómstólsins. Innleiðing þeirra samninga sem að frumvarp þetta varðar í landsrétt er því í samræmi við stefnu Íslands og þeirra ríkja sem sýna í verki þann hug sinn að vinna gegn refsileysi glæpa sem varða gjörvallt samfélag þjóðanna og tryggja raunverulega sé sótt til saka vegna þeirra. Slík innleiðing einnig í samræmi við væntingar þeirra ríkja sem að stóðu að stofnun alþjóðlega sakamáladómstólsins og ákall dómstólsins sjálfs sem og annarra alþjóðastofnana og Sameinuðu þjóðanna. Ég legg til að þessu frumvarpi verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar og annarrar umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til annarrar umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 5. dagskrármálið. Dómstólar og fleira, endurupptökudómur, stjórnarfrumvarp, 70. mál á þingskjali 70, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ég mæli fyrir frumvarpi til breytinga á lögum dómstóla, lögum meðferð einkamála og lögum meðferð sakamála. Með frumvarpinu lagt til að settur verði á fót nýr dómstóll, endurupptökudómur, sem komi í stað endurupptökunefndar. Frumvarp þetta var lagt fram á síðasta löggjafarþingi en hlaut þá ekki afgreiðslu úr allsherjar- og menntamálanefnd.
og ég legg það nú fram hér að nýju með breytingum sem að taka mið af þeim umsögnum sem að nefndinni bárust undir meðferð málsins. Lúta þær svona veigamestu að því að í stað þess að 4 dómendur verði skipaðir í endurupptökudóm eins og áður var lagt upp með, þá verði þeir 5. Þá verði 2 dómarar skipaðir að undangenginni auglýsingu í stað 1, eins og lagt var til með fyrra frumvarpi. En ég mun víkja hér að nánari samsetningu dómsins hér á eftir. Með stofnun endurupptökudóms yrði tekin af öll tvímæli að dómsvaldið væri einvörðungu á hendi dómenda í samræmi við 2. grein stjórnarskrárinnar og jafnframt að úrlausn slíks sérdómstóls hvort hróflað skuli við endanlegum dómum Hæstaréttar, Landsréttar eða héraðsdóms væru endanlegir og kæmu ekki til endurskoðunar dómstóla á grundvelli 60. greinar stjórnarskrárinnar. Á núverandi skipan sem að komið var á fót með lögum nr. 15 árið 2013 sá ágalli að endurupptökunefnd sem að tilheyrir framkvæmdarvaldinu í skilningi íslenskra laga og óhjákvæmilega fengið vald til að leysa úr því hvort skilyrði séu til þess að endurupptaka mál sem dómstólar hafa leyst endanlega úr og hrófla þannig við úrlausn handhafa dómsvaldsins. Það má færa fyrir því rök að þetta fyrirkomulag brjóti í bága við þrígreiningu ríkisvaldsins sem mælt fyrir í 2. grein stjórnarskrárinnar, en þar segir að forseti Íslands og önnur stjórnarvöld fari með framkvæmdarvaldið og dómendur með dómsvaldið. Samkvæmt 60. grein stjórnarskrárinnar eiga dómstólar úrskurðarvald lögmæti stjórnvaldsákvarðana og á grundvelli þess stjórnarskrárákvæðis hefur Hæstiréttur vísað frá máli sem endurupptökunefnd hafði ákveðið að endurupptaka vegna þess að ekki hafi verið að lögum skilyrði til þess að verða við beiðni þess efnis, samanber dóm Hæstaréttar frá 25. febrúar 2016 í málinu númer 628 2015. Ennfremur hefur Héraðsdómur Reykjavíkur með úrskurði sínum frá 25. janúar 2017 komist að afdráttarlausri niðurstöðu að þetta fyrirkomulag brjóti í bága við 60. grein og 1. málsgrein 70. greinar stjórnarskrárinnar. Hæstv. forseti, í þessu ljósi legg ég til að settur verði á stofn nýr sérdómstóll, endurupptökudómur, sem komi í stað endurupptökunefndar sem verði lögð niður. Það lagt til að með þessu frumvarpi endurupptökudómur verði að meirihluta skipaður embættisdómurum sem komi frá hverju hinna 3 dómstiga, en með því vinnst tvennt. Annars vegar með því tryggt að meirihluti dómenda komi úr röðum handhafa dómsvaldsins og njóti þar með verndar 61. greinar stjórnarskrárinnar, þannig að þeim verður almennt ekki vikið úr embætti nema með dómi. En hins vegar verður því slegið föstu með þessari skipan að sé að ræða dómstól í skilningi stjórnarskrárinnar á sama hátt félagsdómur og landsdómur. Samhliða lagt til að 2 af 5 dómendum hins nýja dómstóls verði skipaðir að undangenginni auglýsingu og komi úr röðum annarra en dómara, fyrrverandi dómara eða starfsfólks dómstólanna. Það í samræmi við annað aðalmarkmið með breytingunum sem gerð var þegar endurupptökunefnd var komið á fót, að aðrir en dómarar komið að ákvörðun endurupptöku dómsmála. Lagt til að umsóknar og skipunarferli fyrir þessar 2 stöður, að þetta ferli gildi sömu reglur og skipan dómara almennt og lýst í 12. grein laga dómstóla. Það að segja að dómnefnd fari yfir umsóknir og láti ráðherra í té skriflega og rökstudda umsögn, að óheimilt sé að skipa í embætti mann sem nefndin hefur ekki metið hæfastan meðal umsækjenda nema ráðherra telji rétt að leggja aðra tillögu fyrir Alþingi og svo framvegis. Störf nefndarinnar fari að öðru leyti eftir reglum sem hana gilda og settar eru á grundvelli 1. málsgrein 12. greinar laga dómstóla. Þá lagt til að 3 dómendur taki þátt í meðferð hvers máls og að sá dómandi sem tilnefndur af því dómstigi sem dæmdi það mál sem óskað endurupptöku á verði ekki einn þeirra. Að öðru leyti komi það í hlut dómsforseta sem verður samkvæmt frumvarpinu sá hæstaréttardómari sem skipaður í dóminn að ákveða hvernig dómur samansettur í hverju máli fyrir sig. Taki sá dómandi sem kemur úr röðum hæstaréttardómara ekki sæti í máli, tekur sá dómandi sem kemur úr röðum landsréttardómara við hlutverki dómsformanns. Með þessu fyrirkomulagi annars vegar tryggt að aðrir en einungis embættisdómarar taki þátt í meðferð hvers máls og sá möguleiki raunar fyrir hendi að dómur verði myndaður af báðum þeim dómendum sem skipaðir eru að undangenginni auglýsingu ásamt einum embættisdómara. Hins vegar tryggt að dómandi taki ekki þátt í afgreiðslu á beiðni endurupptöku á dómi uppkveðnum ef af samdómara eða samdómurum hans
Með frumvarpinu er jafnframt lagt til að skilyrði til endurupptöku einkamála verði rýmkuð frá því sem nú er. Samkvæmt gildandi lögum þurfa 3 skilyrði sem nefnd eru í 1. málsgrein 191. greinar laga um meðferð einkamála öll að vera uppfyllt til þess að mál fáist endurupptekið. 2 þessara skilyrða eru sérstaks eðlis þar sem að leiða verður sérstakar líkur eða mjög sterkar líkur að því annars vegar að málsatvik hafi ekki verið leidd réttilega í ljós þegar málið var til meðferðar og aðilanum sem fer fram á endurupptöku verði ekki það kennt. Og hins vegar að ný gögn muni verða til breyttrar niðurstöðu í mikilvægum atriðum. 3. skilyrðið, sem einnig verður að vera til staðar, er almennara en þar er vísað til þess að önnur atvik mæli með því að leyfi verði veitt, þar á meðal stórfelldir hagsmunir aðilans sé í húfi. Hér er lagt til að nægilegt sé að öðru hvoru sérstöku skilyrðanna sé fullnægt til að mál fáist endurupptekið, enda séu hin almennu skilyrði jafnframt fyrir hendi. Það er að segja að atvik mæli með því að leyfi til endurupptöku verði veitt og að stórfelldir hagsmunir aðilans séu í húfi. Þá eru lagðar til breytingar á skilyrðum með skýrleika að leiðarljósi. Þannig muni skilyrði A-liðar taka til þeirra tilvika þegar sterkar líkur eru leiddar að því með nýjum gögnum eða upplýsingum að málsatvik hafi ekki verið réttilega leidd í ljós þegar málið var til meðferðar og aðilanum verði ekki það kennt. Skilyrði B-liðar muni aftur á móti taka til annarra tilvika en þeirra sem varða málsatvik. Samkvæmt því nægir að fram hafi komið ný gögn eða upplýsingar annað en málsatvik og sterkar líkur hafi verið leiddar að því að þau muni breyta fyrri niðurstöðu dómsmálsins í mikilvægum atriðum. Með nýjum gögnum eða upplýsingum í þessum skilningi er átt við öll þau gögn eða upplýsingar sem leitt gætu til breyttrar niðurstöðu málsins í mikilvægum atriðum, þar á meðal úrlausnir alþjóðlegra dómstóla á borð við Mannréttindadómstól Evrópu og EFTA-dómstólinn. Og þá er að lokum lagt til að endurupptökudómur hafi aðsetur hjá dómstólasýslunni og að sama skapi eru lagðar til umtalsverðar breytingar ef varða meðferð endurupptökumála. Þær taka mið af því að að ræða dómstól en ekki stjórnsýslunefnd og ég tel ekki ástæðu til að rekja hér sérstaklega ítarlega en vísa til greinargerðar og athugasemda með þessu lagafrumvarpi sem liggja frammi. Virðulegur forseti, ég legg þá til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar og 2. umræðu. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, veitir andsvar. Virðulegur forseti, mér langar að beina kannski bara einni spurningu svona í upphafi þessa máls til hæstv. Ráðherra gagnvart þessu nýja frumvarpi, því eins og við vitum að þá hefur þetta frumvarp verið rætt áður en er nú komið fram aftur í aðeins breyttri mynd og breytingin kannski snýr einna helst að því að nú stendur til að hafa 5 dómendur í stað 4 og að 2 dómendur sem ekki koma á röðum dómstólana sem við höfum hér á Íslandi verði settir við endurupptökudómstól. Þær veigamestu athugasemdir sem sú sem hér stendur hafði ásamt öðrum umsagnaraðilum raunar líka við frumvarpið eins og það var lagt fram síðast var einmitt þessi að meirihluti dómenda yrði ávallt dómarar úr dómstólum landsins í stað þess að meirihluti dómenda yrði þeir sem væru utanaðkomandi dómstólum landsins. En okkur fannst það, eða mér að minnsta kosti, fannst það ekki vekja endilega traust gagnvart þessum endurupptökudómstóli vegna þess að þrátt fyrir að hægt sé að segja hlutleysi dómara sem ekki hafa tekið þátt í einhverju ákveðnu málefni sé svona nokkurn veginn tryggt, að þá styrkir það samt ekki trú borgaranna á þessu úrræði að meirihluti dómenda séu samt sem áður dómarar sjálfir sem að vinni í sömu starfsstétt og hafi að vissu leyti sömu hagsmuna að gæta. Og okkar tillaga á sínum tíma var að það yrðu 3, að í hverju máli þá yrðu 2 að minnsta kosti sem kæmu úr röðum þeirra sem ekki sitja í dómstólum landsins. Nú sé ég að það er verið að gera einhverja bragarbót hér á en eftir sem áður er ekki skilyrði til þess að meirihluti dómenda í endurupptökudómstól séu ekki dómarar sjálfir og ég velti fyrir mér hvort að ráðherra sé opinn fyrir þeirri hugmynd að þeir séu ávallt í meirihluta vegna þess að þannig megi styrkja trú borgaranna á því að endurupptökubeiðnir og endurupptaka á málum sé framkvæmd af þeim sem hafa ekki tekið beinan þátt í dómstólum yfir höfuð.
þótt það sé að vissu leyti hagkvæmt að hafa allavega einn dómara. Hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen svarar andsvari. Virðulegur forseti, já, frumvarpið hefur tekið þeim breytingum að minnsta kosti frá því að það var lagt fram síðast, að einmitt með því að fjölga þeim sem að koma utan dómstólana, að þá sé svona breiðari skírskotun í þessu. Það verður hins vegar að hafa það í huga að dómstóll þessi er ekki dómstóll í þeim skilningi að menn séu þarna í fullu starfi sem dómarar. Ein breytingin sem að kemur núna líka fram og ég tel hefði nú átt að vera í rauninni upphaflega frumvarpinu er að þeir sem að koma utan sitji þarna verði skipar og eru ekki nú þegar embættisdómarar, að þeir þurfi að lúta því mati, til dæmis hæfnismati og skoðun og umsagnarferli eins og aðrir dómarar. Þannig að það er nú eitt af því sem hefur verið kannski gagnrýnt einna helst þegar að menn eru valdir inn til setu í dómsins, ef ég má orða það svo óvirðulega, kannski af götunni þó það sé þetta ekki þannig, en að menn hafi minnst eitthvað þann bakgrunn sem rennt getur stoðum undir traust á þessum á dómstörfunum almennt. Það kemur því nú lýst hérna ágætlega líka í greinargerðinni að það kann að vera þannig, komið þannig atvik að dómurinn, endurupptökur dómurinn í tilteknu máli verði skipar að meirihluta þessum tveimur sem eru ekki sitjandi embættisdómarar, þannig að sá möguleiki er fyrir hendi, en það er hins vegar gert ráð fyrir ákveðnu ferli og að embættisdómarar víki við tilteknar aðstæður sem þá geta leitt til þessa. Ég er ekki sannfærð það og ég er ekki tilbúin að taka undir það að traust á þessum dómstól, sem að ég ítreka nú eftir er ekki eiginlegur dómstóll í þeim skilningi, hann fer ekki með efnislega meðferð máls, að hann verði meiri ef það sitja þar einhverjir sem ekki eru nú þegar sitjandi embættisdómarar. Þvert á móti tel ég auðvitað að það skipta miklu máli að það séu sitjandi embættisdómarar, þó ekki þeir sem hafa setið í þeim dómstól sem kveðið hefur upp dóminn eða með dómurum séu samdómarar þess. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég velti þá fyrir mér í ljósi svara hæstv. ráðherra hvernig yrði komið fyrir þeim málum sem að fara alla leið til Hæstaréttar, sem að hafa farið í gegnum 3 dómstig og þá mætti ætla að hver einasti dómstóll hefði átt þátt í því máli sem ræðir. Þegar að svo er komið þá veltir maður fyrir sér hvort að það sé endilega til þess að vekja traust að meiri hluti þeirra sem taka ákvörðun endurupptöku séu dómarar sem áttu þátt í ferlinu upphaflega. Það er að segja allavega sem að koma frá þeim dómstólum sem áttu þátt í ferlinu upphaflega. Þannig að ég velti fyrir mér allavega gagnvart hæstaréttardómum sem að verið er að fara fram á að taka upp aftur, hvort ekki ætti að setja einhvers konar skilyrði það að þar verði skilyrði að þessir 2 sem að koma utan dómstólana sitji þar að minnsta kosti í meirihluta. Svarar andsvar öðru sinni hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, já, þetta er sem hv. þingmaður er að velta fyrir sér í rauninni hvort að dómur æðsta dómstólsins eða jafnvel æðra dómstigsins Landsréttar, hvort að hann eigi að hafa áhrif líka á aðkomu lægra setts dómara við það dómstig sem er lægra sett. Nú er það þannig að menn krefjast bara endurupptöku á einum tilteknum dómi og þá er ekki litið til þeirrar meðferðar sem að dómurinn hefur fengið á lægri stigum. Þannig að menn óska eftir endurupptöku á hæstaréttardómi í framtíðinni, ef við gefum okkur það að það verði komin það mál hafi farið gegnum öll 3 dómstigin, að þá er það bara dómur Hæstaréttar sem er til skoðunar og þar af leiðandi dómari sem kemur úr þeirra röðum sem tekur ekki sæti í meðferð þess máls. Það kunni auðvitað að vera einhver sérstök skilyrði þá uppi að mögulega Landsréttardómarinn verði ekki heldur talinn hæfur eða hann myndi víkja sæti og þá er það nú sjálfleyst, þá sitja þarna að meirihluta 2 dómarar. En ég hvet hv.
allsherjar- og menntamálanefnd til að skoða þetta sérstaklega. Ég er ekki þeirrar skoðunar að það sé rétt að líta á alla dómara eða öll dómstigin sem vanhæf til að fjalla hvort að málið eigi möguleika á endurupptöku. Það má heldur ekki gleyma því að það eru ákveðnir hlutlægir mælikvarðar sem að liggja fyrir, sem þarf bara hlutlægir, ekki huglægir, heldur hlutlægir, sem að skipta nú mestu máli í þessu. Og svo finnst mér ekki eðlilegt að tala þannig til dómarastéttarinnar eða dómstólanna að með þeim hætti kannski mér finnst hv. þingmaður gera það sé að því að aðkoma dómaranna sjálfa skapi einhvers konar vantraust í málefnum dómstólana. Ég held að við séum komin út á hættulegar brautir ef við treystum ekki dómstólunum til þess að kveða upp dóma, sem við svo sannarlega gerum, og þá mögulega líka til að endurmeta niðurstöðuna ef í það fer. Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar. Eru engir hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 6. dagskrármálið. Sjúkratryggingar, heilbrigðisþjónustu í hagnaðarskyni, frumvarp, 11. mál á þingskjali 11, framhald 1. umræðu. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Arna Lára Jónsdóttir. Virðulegi forseti. Mikill meirihluti landsmanna vill að ríkið verji meiri fé til heilbrigðismála og rekstur sé á vegum ríkisins. Samkvæmt þjóðmálakönnun Félagsvísindastofnunar frá því á síðasta ári vilja 92% landsmanna að hið opinbera verji meira fé til heilbrigðisþjónustu og hefur þeim sem hafa skoðun fjölgað rúm 10% síðastliðinn áratug. Ég leyfi mér því að ætla að landsmenn séu ekki að kalla eftir fjáraustri en við förum óvarlega með okkar sameiginlegu fjármuni, heldur má ætla að það sé vegna þess að þeir vilja efla heilbrigðisþjónustu okkar landsmanna og á sama tíma vilja þeir að fjármagn til heilbrigðisþjónustu sé vel nýtt. Þjónustan á að vera aðgengileg og efnahag, búsetu og kröfur gæði, hagkvæmni og öryggi eigi að vera skýrar. Það er lykilatriði. En það fleiri í þessari þjóðmálakönnun Félagsvísindastofnunar því að 86% landsmanna vilja einnig að rekstur sjúkrahúsa sé fyrst og fremst á höndum ríkisins og hefur hlutfallið hækkað 5% á áratug. Þá vilja jafnframt 79% að hið opinbera reki heilsugæslur og hefur sá hópur einnig stækkað töluvert síðasta áratug. Á sama tíma hefur landsmönnum fækkað sem styðja einkarekstur læknastofa. Ég fagna umræðunni þetta vegna þess að svolítið óljóst hvaða skilning fólk leggur í hvað opinbert heilbrigðiskerfi. Fólk leggur mismunandi skilning hvað opinbert heilbrigðiskerfi og hvað það felur í sér. Reyndar vekur tímasetning þessa frumvarps eftirtekt. Það nú svo að í heilbrigðisráðuneytinu á sér stað vinna núna við heildstæða stefnumótun í heilbrigðiskerfinu til framtíðar, sem er afskaplega mikilvæg vinna og ef marka má orð hæstv. Heilbrigðisráðherra er ætlunin að svo mikla stefnumótun skili sér hingað inn í þingið eftir áramót. Þá spyr maður sig, er þetta að koma fram vegna spennu í ríkisstjórninni? Það sjá allir sem horfa á þessi framlagning beinlínis lögð til höfuðs samstarfsflokki í ríkisstjórninni, Sjálfstæðisflokknum, sem er ykkur hjartanlega og innanlega ósammála þessi mál. Ég velti fyrir mér varðandi þetta frumvarp. Nú er það svo að það er margs konar heilbrigðisþjónusta veitt af einkaaðilum í dag. Öll meðferðarþjónusta fyrir ávana- og fíkniefnaneytendur á Íslandi, ef undan er skilin deild 32A á landsspítalanum sem er fíknigeðdeild, er í höndum einkaaðila. Hvað með tannlækna? Hvað með geðlækna? Hvað með sálfræðinga? Hvað með þá lækna sem nú þegar eru að störfum? Hvað með þá vinnu sem nú þegar er í gangi? Ef niðurstaðan úr stefnumótunarvinnu heilbrigðisráðuneytisins, þar sem Vinstri grænir hafa forystu í, verður á annan veg en hv. þingmenn leggja til í þessu frumvarpi, hvað ætla þeir að gera þá við þetta frumvarp? Aftur segi ég fagna þeirri heildarstefnumótun sem nú á sér stað. En á að kanna hvað þessi aðilar eru að gera og hvort einhver hagnaður sé greiddur út. Á að banna þá sem þegar starfa í dag. Samfylkingin styður öflugt og opinbert heilbrigðiskerfi og vill umfram allt að það verði eflt eins og nauðsynlegt er. Ég tel reyndar fullvíst að það verði loksins eflt eins og nauðsynlegt er.
og er þannig að sjúklingar fái nauðsynlega þjónustu. Er þannig að allir standi jafnir og þurfi ekki að engjast á biðlistum með umtalsverðum kostnaði fyrir samfélagið. Og þá verður þörfin fyrir utanaðkomandi aðstoð sjálfstæðra lækna og sérfræðinga minni. Ég hlakka til að sjá niðurstöðu þeirrar vinnu sem í gangi í heilbrigðisráðuneytinu og ég held líka að umræðan sé okkur afskaplega mikilvæg hvernig við viljum sjá þessa grunnþjónustu okkar samfélags. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti. Það frumvarp sem við ræðum hér í dag breytingu á lögum sjúkratryggingar er ágætt dæmi það hvernig ég og flutningsmenn háttvirtir getum nú tekið höndum saman í ríkisstjórn og unnið að góðum málum en verið algjörlega ósammála síðan í mörgum atriðum og þar á meðal í þessu frumvarpi. Ég er nefnilega líka ósammála mínum kæra og góða vini hv. þingmanni Brynjari Þór Níelssyni. Það gerist ekkert voðalega oft. En það gerist að þegar hann segir að þetta frumvarp hafi ekki mjög mikil áhrif, nái það fram að ganga, þá er ég ósammála honum. Vegna þess að það skiptir ekki bara máli hvaða lög við setjum, heldur hvaða skilaboð við sendum. Og skilaboðin í þessu frumvarpi eru til þeirra sem starfa innan heilbrigðisgeirans, veita okkur nauðsynlega þjónustu og gera það á eigin vegum, eru í einkarekstri, eru þau að við ætlum að þrengja þeim og það er svona frekar óæskilegt að menn séu að stunda mikinn einkarekstur í heilbrigðisþjónustu. Ég hins vegar þekki engan sem vill ekki öflugt sameiginlegt heilbrigðiskerfi. En ég á erfitt með að trúa því að það sé til nokkur Íslendingur sem tali fyrir því að við séum að sóa sameiginlegum fjármunum okkar. Við erum auðvitað í því verkefni að reyna að verja okkar sameiginlegum fjármunum sem eru takmarkaðir með skynsamlegum hætti og fá eins mikið fyrir það eins og mögulegt er. Það gerum við ekki með því að leggja bönd á einkarekstur í heilbrigðisþjónustu og gera það tortryggilegt að menn eftir kannski áralanga baráttu við að byggja upp sitt fyrirtæki geti með einhverjum hætti með tíð og tíma greitt sér út smávægilegan arð þegar þar að kemur. Við höfum neitað að byggja okkar heilbrigðiskerfi með því að ná að nýta kosti þess að vera með ríkisrekstur þar sem það hentar en nýta okkur kosti og dugnað einkaframtaksins þar sem það hentar. Og það er alveg ljóst að einkaaðilar gegna alveg gríðarlega mikilvægu hlutverki í þjónustu sem við erum sammála að ríkið eigi að tryggja sig veitt. Þjónustu sem við erum líka sammála að eigi að vera aðgengileg fyrir alla óháð efnahag. Og þetta veit ég að fyrsti flutningsmaður hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson er mér sammála Þess vegna er það þannig að við eigum fremur að vera að ræða það hvernig við getum eflt heilbrigðisþjónustuna og nýtt með betri og skynsamlegri hætti kosti einkaframtaksins en við erum að gera. En við eigum ekki að vera að leggja einhverja kvaðir eða bönd á fólk, einstaklinga sem hefur valið það að gera heilbrigðisþjónustu, hvort heldur það eru læknar eða hjúkrunarfræðingar eða sjúkranuttarar að sínu ævistarfi. En vill og gerir þá kröfu til þess að hafa raunverulegt val
hvaða starfsvettvang það velur sér, hvort að það vill vera á eigin vegum eða vinna innan vébanda stofnana sem rekin beint á vegum ríkisins. Ég óttast að nái þetta frumvarp að ganga muni það þveröfuga að gerast sem ég veit að flutningsmenn eru að berjast gegn, það er að segja að hér verði til tvöfalt heilbrigðiskerfi. Það er nefnilega þannig að ef að það gerist að við bönnum það að fyrirtæki sem er að veita þjónustu á sviði heilbrigðisþjónustu samkvæmt samningum við ríkið, ef þeim er bannað að greiða eigendum sínum út arð eftir að hafa verið skattlögð sem tekjuskattur tekinn af hagnaði og skattur líka af arðinum, að þá munu þessi fyrirtæki sem eru okkur svo mikilvæg ekki sjá neina ástæðu til þess að starfa innan þess kerfi sem við höfum verið að reyna að byggja upp og munu ekki vilja taka þátt í til dæmis rammasamningum eða öðrum þjónustusamningum á vegum ríkisins ef að þessi bönd verða sett á þau. Og þannig verður til tvöfalda kerfið og þannig verður til jarðvegur fyrir það sem við höfum kannski ekki vilja sjá mikið af, sem eru einkareknar tryggingar í heilbrigðisþjónustu. Og þar verða til öflug fyrirtæki sem einstaklingar sem hafa efni á kaupa sér tryggingar og njóta þeirra þjónustu sem þar er fyrir utan hinn hefðbundna ríkisrekstur og þurfa ekki að bíða eftir þjónustunni eins og við hinn. Það er þetta sem mun gerast. Og svo skiptir þetta hér máli að það hljóta að þurfa sterk rök fyrir því að leggja bönd eða hefta, réttara sagt, atvinnufrelsi ákveðinna starfsgreina. Í þessu tilfelli þeirra sem er að sinna heilbrigðisþjónustu með þeim hætti sem að þetta frumvarp gerir. Þannig væri til dæmis læknir sem byggir á samningi við ríkið og þjónusta sína sjúklinga samkvæmt þeim samningi, honum væri ekki heimilt að greiða sér arð, en húseigandinn sem leigir honum aðstöðuna hefur fullt frelsi. Jafnvel þótt að vera einn og sami maður. Jafnvel þótt að vera einn og sami maður eða aðilinn. Ég held nefnilega og ég er sannfærður það og ég hygg að flutningsmenn séu sammála mér það, að þegar við horfum fram á veginn að þá er ein stærsta áskorun sem að blasir við í íslensku heilbrigðiskerfi er að tryggja hæfileikaríkt starfsfólk. Að það komi til starfa innan íslenska heilbrigðiskerfisins. Að það unga fólk sem leggur það á sig að sækja sér sérstaka sérmenntun til annarra landa sjá ástæðu til þess að koma aftur heim og miðla af þekkingu sinni og þjónusta okkur sem þurfum á þjónustuna að halda. Eitt af því sem mun örugglega ráða er að þetta fólk hafi raunverulegt valfrelsi það með hvaða hætti það haslar sér völl í íslenskari heilbrigðisþjónustu. Það sé ekki dæmt til þess hreinlega, samkvæmt ákvörðun Alþingis, að vinna eingöngu innan ríkisrekstrar formsins.
að það eigi raunverulega möguleika á því að leggja það á sig að stofna eigið fyrirtæki, byggja það upp. Jú, launin verða kannski lægri á fyrstu árunum eins og algengt er þegar menn taka ákvörðun að hefja eigin rekstur, en það hafi möguleika á því að njóta síðan ávaxtanna þegar að uppbygging er lokið. Og það er einmitt þessi tækifæri sem við þurfum að passa að verði til og séu til, og við megum ekki gera neitt sem hamlar því að það þyki eftirsóknarvert að snúa til Íslands og taka þátt í því að gera íslenskt heilbrigðiskerfi öflugra, enn öflugra heldur en að það er í dag. Ég hef sem sagt áhyggjur af samkeppnisstöðu okkar nái þetta frumvarp fram að ganga. Samkeppnisstöðu okkar við að laða að heilbrigðisstarfsfólk miðað við önnur lönd. Þegar við innleiðum einhverjar þær takmarkanir á einstaklinga sem ekki eru í samkeppnislöndum okkar, þá erum við að gera samkeppnisstöðu okkar lakari. Og því miður mun þetta frumvarp verða til þess. Því miður. Og það er ekkert athugavert við það að einstaklingar sem bjóða upp á góða þjónustu uppfylla allar þær kröfur sem til hennar eru gerðar samkvæmt samningi undir eftirliti landlæknis, fá að njóta þess ef þeim tekst svo vel til að hafa kostnaðinn lægri heldur en til dæmis gengur og gerist í beinum ríkisrekstri. Þetta er hreinlega að vera sérstakt fagnaðarefni fyrir okkur ef slíkt er hægt. Og það á ekki að gera það tortryggilegt ef að slíkir einstaklingar sem skila góðri þjónustu, standa við alla gerða samninga en gera það með ódýrara hætti heldur en ætla mætti, að þeir greiði sér eitthvað smá arð. Ég held að það veri jákvætt. Ég myndi fagna því fyrstur manna. Virðulegur forseti, ég fagna því hins vegar að frumvarp af þessu tagi sé hér til umræðu. Mér finnst það gott. Mér finnst það dæmi um það að við erum ekki sammála í einu og öllu. Stundum er erfitt fyrir mig að skilja af hverju sumir þingmenn háttvirtir eru ekki sammála mér, háttvirtur forseti. En það er nú eins og gengur og gerist. En ég er á því að það sé nú betra að taka umræðuna og skiptast á skoðunum og rökræða kosti þess og galla, en ég er eindreginn andstæðingur þessa frumvarps og ég vara við samþykkt þess vegna þess að það mun leiða til annars heldur en flutningsmenn ætla sér. Það verður til hér tvöfalt heilbrigðiskerfi sem ég veit að ég og háttvirtir flutningsmenn viljum ekki að gerist hér í framtíðinni. Nú veitir andsvar háttvirtur 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir ágæta ræðu og það er alveg ljóst að ég og hv. þingmaður deilum ekki skoðunum í einu og öllu, en það er kosturinn við það talsamband sem er á milli mín og hv. þingmanns að við getum talað við hvern annan af einlægni og skipst á skoðunum án þess að vera sammála, án þess að það sé í sjálfu sér eitthvert vandamál okkar á milli. Háttvirtur þingmaður hefur, að ég tel, brennandi áhuga á því að heilbrigðiskerfið á Íslandi gangi vel og ég er ekki nokkrum vafa um það. En kannski sér hann leiðirnar aðeins öðruvísi heldur en ég. En nú er það svo, og kannski í fyrra andsvari mínu kannski vekja aðeins máls á því og ræða það aðeins við þingmanninn,
að nú þegar eru í gildi samningar sem sagt án hagnaðar við, ég held ég fari rétt með, einar 5 heilsugæslustöðvar á höfuðborgarsvæðinu og ég veit ekki betur en að þar sé veitt góð þjónusta, þar séu starfsmenn ánægðir, þar séu stjórnendur ánægðir með að hafa það á stjórn á hlutunum sem að þeir geta haft í krafti þess að vera með sinn einkarekstur, en eru engu að síður á samningi við ríkið sem að gerir ráð fyrir að þeir taki ekki hagnað út úr sínum fyrirtækjum, þar sem þau séu svokölluð non-profit. Og mig langar að spyrja hv. þingmann hvort hann haldi að þetta sé bara tilviljun, hvort hann haldi að allir hinir sem sóttu að fá að reka þessar stöðvar hafi bara verið að grínast af því að það hafi ekki neitt annað verið í boði eða hvað? Nú svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, nú það svo að þegar að þeir samningar sem hv. þingmaður gefur hér að umtalsefni við heilsugæslustöðvar í einkarekstri, þá var verið á sama tíma að breyta fyrirkomulagi, þar að segja fjármögnun allrar heilsugæslunnar á höfuðborgarsvæðinu. Það var tekin upp nýtt módel, ferilverk, greitt fyrir greitt verk og greitt fyrir það sem skráðir á viðkomandi heilsugæslu. Það var sem sagt innleidd pínulítil samkeppni inn í heilsugæsluna. Það var allt í einu eftirsóknarvert fyrir heilsugæslu, óháð því hvort hún var í einkarekstri eða opinberum rekstri, að laða til sín fólk, sjúklingana, eða þá sem þurftu á þjónustu að halda. Og hvað gerðist þegar að pínulítil samkeppni var innleidd? Jú, biðlistarnir styttust allt í einu. Þeir styttust. Ég hygg að þetta módel sé til fyrirmyndar á margan hátt, en ég leit þannig á að þegar að sú ákvörðun var tekin að hér væri verið að gera samning það að það væri ekki greiddur arður vegna þessa, að þá væri tímabundna ráðstöfun að ræða, enda væri verið að innleiða hér nýtt kerfi þar sem var verið að tryggja það að einkaaðilar og opinberur rekstur væru með sömu fjármögnunina, væru jafnfætis. Og ég hygg að sú tilraun hafi tekist. Og við höfum séð betri þjónustu og styttri biðlista. Og við eigum að fara áfram með þetta, og ég hygg að ég hafi sagt opinberlega að þetta sé gott dæmi það hvernig við getum hægt og bítandi innleitt þjónustu og samkeppni inn í íslenskt heilbrigðiskerfi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka þingmanninum svarið. Ég get huggað og er raunar hughreyst og þingmanni með því að eftir að þetta fyrirkomulag var tekið upp á þessum 3 stöðum sem var samið við, þá hefur það líka verið tekið upp á hinum 2 stöðunum sem eru í einkarekstri hér á höfuðborgarsvæðinu. Og hvort sem nú að það er nýja fjármögnunarmódeli eða sú staðreynd að það er þetta fyrirkomulag í heilsugæslu allavega til, að þá hefur stóraukist aðsóknin í heimilislækningar á Íslandi og aldrei verið fleiri í námi hér á landi í því fagi. Og auðvitað það fínt. Þingmaðurinn ræddi í ræðu sinni svolítið að það að vera ekki með hagnaðardrifna heilbrigðisþjónustu, það virkaði ekki og það drægi tennurnar úr einkaframtakinu, eða svona ef ég skildi hann rétt. Hvernig skýrir þingmaðurinn það þá að til að mynda í
Bandaríkjum Norður-Ameríku og Englandi er mjög rík hefð fyrir non-profit þjónustu í heilbrigðisþjónustu. Það eru oft öflugustu menntastofnanirnar í þessum löndum. Þær eru oft og tíðum einmitt notaðar í háskólakennslu og þar er hugmyndafræðin sú að skili rekstur þessara stofnana ábata, þá sé þeim ábata veitt inn í reksturinn til þess að bæta þjónustuna, til að fjölga þeim sem fá þjónustu og jafnvel taka upp nýja þjónustuþætti. Er þingmaðurinn fráhverfur þessum hugsunarhætti? Óli Björn Kárason, hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari öðru sinni. Herra forseti, svarið nú bara skýrt nei, þvert á móti, og ég hygg nú að þegar að menn líta yfir sögu míns flokks, og þá hefur minn flokkur einmitt, Sjálfstæðisflokkurinn, verið helsti talsmaður þess að byggja hér undir frjáls félagasamtök og góðgerðarsamtök og gera þeim kleift að sinna ýmsum mannúðarmálum. Og það er alveg rétt og það er verið að vinna hér á hverjum einasta degi í sjálfstæðum fyrirtækjum, í félagasamtökum sem á sviði heilbrigðisþjónustu alveg ótrúlegt starf, óeigingjarnt. Það er hugsjónin sem drífur menn áfram. En ég ætla bara að benda mönnum á, og ég þekki það bara sjálfur vegna þess að ég tengist slíku starfi, fjölskylduböndum. En látum það líka milli hluta. Við skulum bara átta okkur einu að hugsjónin að byggja eitthvað upp er auðvitað drifkraftur, með sama hætti og hagnaðarvonin er auðvitað einhver drifkraftur. En ef menn halda það að hagnaðardrifinn atvinnurekstur í sjávarútvegi eða í landbúnaði eða í iðnaði sé það eina, þá eru menn á villigötum, vegna þess að ég hef ekki hitt neinn sem stundar hér atvinnurekstur sem hefur það eingöngu að markmiði. Eingöngu að markmiði að græða voða mikið. Það er nefnilega sjálfstæði atvinnurekandi, maðurinn sem leggur allt sitt undir og sinna fjölskyldu, hann er ekki bara drifinn áfram af einhverjum hugsanlegum hagnaði langt fram í framtíð, þetta er líka hugsjónum. Gera eitthvað, búa eitthvað til, gera eitthvað gott fyrir samfélagið, skapa störf, skapa ný verðmæti, ekki bara fyrir sjálfa sig, heldur líka fyrir samfélagið og starfsmennina. Þannig að Guð minn almáttugur, já, og þegar að menn takast á við verkefni og er ekki drifnir áfram eingöngu að hagnaðarvoninni, þá er það gott. Vegna þess að ég held að það sé akkúrat það sem er að gerast þegar að frjálst framtak fær að blómstra. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, mig langar að byrja á því að fagna því að þetta mál sé framkomið, ekki að því að ég sé því fylgjandi, þvert á móti. Mér finnst raunar ekki heil brú í þeirri hugsun sem er sett fram í þessu frumvarpi, en þetta gefur okkur einmitt kærkomið tækifæri til þess að ræða ólík rekstrarform í heilbrigðiskerfinu okkar, með hvaða hætti má nýta kosti hvers sig og kannski einmitt til þess að ræða ýmsar þær kreddur sem hafa verið í þessari umræðu. Það hefur nefnilega verið grautað saman í þessari umræðu alltaf einkarekstri og einkavæðingu og ríkisrekstri og oft á tíðum að mér finnst að minnsta kosti til þess að kasta rýrð á einmitt hlutverk einkaframtaksins í heilbrigðiskerfinu okkar í dag. Og ef við veltum aðeins fyrir okkur, kannski fyrsta lagi hvað erum við meira og minna held ég í þessum sal öll sammála. Það er að reka hér opinbert heilbrigðiskerfi. Og þegar ég tala opinbert heilbrigðiskerfi, að þá má í raun og veru einfalda það að segja, við viljum að sem stærstur hluti kostnaðar okkar af því að sækja heilbrigðisþjónustu sé greiddur af hinu opinbera í gegnum þá hvort heldur sem sjúkratryggingar, almannatryggingar eða önnur fjárframlög ríkis eða sveitarfélaga til heilbrigðismála. Og við erum öll sammála um það að reyna að fremsta megni að draga úr kostnaði, beinum útlögðum kostnaði almennings af heilbrigðisþjónustu. Þannig að heilbrigðisþjónustan sé raunverulega aðgengileg öllum
án tillits til efnahags. En þá veltir maður einmitt fyrir sér, þarf hið opinbera heilbrigðiskerfi allt saman að vera rekið af ríkinu eða sveitarfélögum? Það er alls ekki svo í heilbrigðiskerfinu okkar. Það er mjög fjölbreytt rekstrarform í heilbrigðiskerfinu okkar nú þegar, og þegar vísað er til viðhorfa almennings til þá heilbrigðiskerfisins og mismunandi rekstrarforma, að þá endurspegla þau viðhorf einmitt þennan fjölbreytileika. Fólk er almennt á því að ríki eigi að reka sjúkrahús. Yfirgnæfandi meirihluti landsmanna er þar. Enda er það svo. Það er ekki einkarekin sjúkrahús hér í heilbrigðiskerfinu okkar í dag. En þegar kemur að heilsugæslu, læknastofum, tannlækningum, sjúkraþjálfun, sálfræðiþjónustu og svo mætti áfram telja, að þá eru rekstrarformin fjölmörg og oft á tíðum rekin af einkaaðilum, bæði í hagnaðarskyni og líka í svokölluðu non-profit fyrirkomulagi eða þá í einhverjum öðrum tilgangi, til dæmis í formi sjálfseignarstofnana. Og þessu ber öllu saman að fagna. Mín skoðun er einfaldlega sú og okkar í Viðreisn að hér eigi fjármagn að fylgja sjúklingi, ríki eigi að beita sér sem kaupandi þessarar heilbrigðisþjónustu innan hins opinbera heilbrigðiskerfis til þess að ná fram sem hagkvæmustum kjörum, til þess að tryggja sem hámark gæða í heilbrigðiskerfinu og hámarks skilvirkni. Og þar er einmitt mjög gott að nýta krafta samkeppni líka, að það sé fleiri en einn aðila að velja, og nýtekið dæmi hér varðandi heilsugæsluna er alveg rakið dæmi slíkt. Þar sem að með því að opna á fjölbreyttara rekstrarform í heilsugæslunni jókst í raun og veru samkeppnin að þjónusta sjúklingana. Og við vitum bara sem er að þjónustustigi heilsugæslunnar hér fyrir nokkrum árum var orðið algjörlega óviðunandi. Biðtíminn gríðarlega langur og sú breyting sem nú hefur verið gripið til í þessum efnum, með því að breyta greiðslufyrirkomulaginu, með því að opna á fjölbreyttara rekstrarform innan heilsugæslunnar, hefur þjónustan stórbatnað. Ekki með auknum tilkostnaði fyrir ríkið sem greiðir, heldur einfaldlega með betri þjónustu, betri gæðum við sjúklingana, við einstaklingana sem eru að leita sér þessara þjónustu. Og það skilur kannski fyrst og fremst á milli mín og hv. þingmanna sem standa að þessu frumvarpi. Það er nefnilega svo að við eigum að beita samkeppni líka í heilbrigðiskerfinu til þess að tryggja sem mesta skilvirkni í því. Þegar við erum að setja gríðarlega fjármuni í heilbrigðiskerfið á hverju ári. Þetta er fjórðungurinn af útgjöldum ríkissjóðs. Þetta mun bara vaxa hjá okkur á komandi árum. Þjóðin er að eldast, kostnaðurinn við heilbrigðiskerfið mun vaxa út af öldrun þjóðarinnar. Það er sama þróun og við sjáum í öllum nágrannaþjóðfélögum okkar og við vitum bara af öllum rannsóknum. Kostnaðurinn við okkur í heilbrigðiskerfinu vex eftir því sem við eldumst. Að þá skiptir öllu máli að við séum á sama tíma og við erum að efla heilbrigðiskerfið okkar leið að tryggja sem skilvirkasta nýtingu á því fjármagni sem að í það rennur. Mér finnst örla dálítið á einhvers konar fordómum gagnvart einkaframtaki, hagnaðardrifinni starfsemi ef svo mætti orða í þessu og kannski ákveðins grundvallar misskilnings. Í mínum huga skiptir ekki höfuðmáli hvort að læknir hagnast á starfsemi sinni eða ekki, heldur fyrst og fremst á því hvort að sú þjónusta sem viðkomandi læknir eða annar heilbrigðisstarfsmaður er að veita hinu opinbera sé hagkvæmari heldur en aðrir kostir sem ríkinu standa til boða. Valkostur ríkisins er alltaf að beina þjónustunni inn í ríkisrekstur, til dæmis eins og inn á Landspítala, en það getur líka verið kostur að leita út fyrir til dæmis hátæknisjúkrahús eins og Landspítalann eftir hagkvæmni á sérhæfðum sviðum. Og þar eiga sjúkratryggingar og heilbrigðisráðuneyti að vera miklu öflugri kaupandi þjónustu heldur en þau eru í dag. Að gera sér miklu betur grein fyrir því hvað kostar viðkomandi aðgerð inn á Landspítala til dæmis í samanburði við aðra valkosti. Þetta sjáum við á hinum Norðurlöndunum ítrekað beitt. Aðgerðir á borð við mjaðmaskiptaaðgerðir eða liðskiptaaðgerðir, augnsteinaaðgerðir og svo framvegis. Þetta oft aðgerðir sem ekkert endilega sérlega hagkvæmt að sinna inn á Landspítala einfaldlega því að þær jú alltaf bráðahlutverk sjúkrahússins í forgangi. Það getur truflað mjög uppröðun aðgerða og svo framvegis. Og það sem kannski skiptir einmitt höfuðmáli í þessu öllu saman
þessi kannski grundvallar misskilningur á því að það að einstaklingur eða fyrirtæki hagnist á starfsemi sinni þarf ekki endilega að gera hana dýrari fyrir þann sem kaupir þjónustuna. Þvert á móti getur hún verið þess vegna mun hagkvæmari. Uppstillingin til dæmis gagnvart heilsugæslustöðvunum jú að þeim ætlað að starfa á sama kostnaðarlíkani, sama greiðslukerfi og hinn opinberi hluti kerfisins. Við þekkjum dæmi frá nágrannalöndum okkar, Svíþjóð til dæmis, þar sem að jafnvel einkareknum heilbrigðisstofnunum ætlað að starfa einmitt á lægri einingaverðum, kannski 90% af því verði sem greitt inn á opinberum heilbrigðisstofnunum og svo framvegis. Það vel hægt að ná fram aukinni skilvirkni og auknum gæðum gegn lægri kostnaði með sérhæfingu á þessum sviðum eins og svo fjölmörgum öðrum. Þetta bara grundvallaratriði í rekstri og grundvallaratriði hagfræðinnar. Sérhæfingin skilar oft á tíðum miklu betri árangri heldur en að vera að reyna að sinna altækri þjónustu á einum stað. Svo spyr maður sér líka spurninga eins og ég nefndi hér í andsvörum mínum í gær í þessari umræðu. Af hverju má hagnast á sumum hlutum heilbrigðiskerfisins en öðrum ekki ef frumvarp sem þetta næði fram að ganga? Sala á lyfjum, rekstur apóteka, viðhaldsþjónusta við heilbrigðisstofnanir, lögfræðiþjónusta, endurskoðunarþjónusta, rafvirkinn, píparinn, guð veit hvað annað sem ræstingaþjónusta og svo framvegis. Það fjölþætt þjónusta sem veitt inn á heilbrigðisstofnanirnar sem rekin í hagnaðarskyni og kostar þá í hugsanahætti flutningsmanna þessa frumvarps væntanlega meira. En það auðvitað ekki svo. Þarna verið að leita ýtrustu hagkvæmni og ekki amast við því hvort að viðkomandi hagnist á starfsemi sinni heldur fyrst og fremst hvað kostar hún. Ég að fá bestu mögulegu kaup? Þannig hugsa vel reknar heilbrigðisstofnanir og eiga auðvitað að beita sér þannig að nýta sér kosti samkeppninnar til þess að ná fram sem hagkvæmustu kaupum á ýmsum aðdráttum fyrir sína starfsemi. Þannig á líka stjórnkerfi heilbrigðisþjónustunnar að starfa. Heilbrigðisráðuneytið eða velferðarráðuneytið og þá sjúkratryggingar að beita einmitt kostum samkeppni til þess að tryggja sem skilvirkasta, öflugasta þjónustu, auðvitað tryggja gæðinnar líka en á sem hagkvæmustu verði fyrir því opinbera og ekki hvað síst að tryggja þjónustustig við sjúklinga. Þegar við erum þrátt fyrir allt það fjármagn sem við setjum í heilbrigðiskerfið okkar í dag með biðlista út allt kerfið og þrátt fyrir stór aukið fjármagn á undanförnum árum þá virðist sá vandi lítið hafa leyst. Og það auðvitað sérkennilegt að horfa upp á svona dæmi eins og við sjáum svo berlega í dag þar sem við erum að flytja sjúklinga á landi, til dæmis í liðskiptaaðgerðir á margföldum kostnaði í staðinn fyrir að semja við innlenda aðila sömu aðgerð. Bæði með verulega hagræði fyrir viðkomandi sjúkling, með verulega hagræði fyrir hið opinbera. Þetta einhver þvermóðska sem ég ekki skil. Og ég velti fyrir mér fólk sem ekki treysti sér til þess að nýta svona einfalda þætti eins og að beita raun og veru kaupendaafli hins opinbera í heilbrigðisþjónustunni til þess að tryggja bæði skjóta, skilvirka, hágæða heilbrigðisþjónustu fyrir sjúklinginn, að hafa sjúklinginn í forgrunni, hvort að það fólk eigi yfir höfuð að vera að reka heilbrigðiskerfi. Því að þetta mér algjörlega óskiljanlegt hvernig fólk geti horft fram með þessum augljósu kostum sem að flestar þjóðir í kringum okkur nýta sér líka. Það á endanum hagkvæmni sem skiptir öllu máli. Og það líka annað sem við ættum að hafa í huga í þessu samhengi sem hefur verið nefnt hér áður. Það snýr auðvitað bara að atvinnufrelsi fólks. Af hverju viljum við skilyrða það að sprenglegt fólk á sviði heilbrigðisþjónustu sé einhvern veginn sett í spennitreyju það með hvaða hætti það megi hátta starfsemi sinni. Við viljum að fólk hafi frelsi hér til að nýta sér sérþekkingu sína, sérkunnáttu sína með þeim hætti sem það sjálft kýs. Við getum ekki skikkað fólk til þess að segja, já, hafur numið þetta tiltekna fag, þá megir þú aðeins starfa hjá hinu opinbera. Eða aðeins starfa hjá hinu opinbera eða í félagi sem ekki má greiða arð eða reka með hagnaði. Og ég velti fyrir mig hvaða áhrif hefur það til dæmis á heimkomu lækna sem eru með alþjóðlega þekkingu, alþjóðlega menntun, geta starfa hvar í heimi sem eftirsóttir starfskraftar allan heim
oft með mjög góð tekjutækifæri víða annars staðar og við erum nýbúin að fara í gegnum þessu sömu umræðu bara í tengslum við kjarasamninga lækna hér fyrir fáeinum árum síðan. Hefur þetta engin áhrif? Já, við heyrum bara og höfum mælingu á því núna þegar samningum sérfræðilækninga var skellt í lás að það er bara fjöldi lækna sem velur þá að koma ekkert heim af því að þeim gefst ekki færi til þess að opna hér stofu og komast á samning hjá sjúkratryggingum. Þetta eykur bara hættuna á atgervisflótta í þessari mikilvægu grein hjá okkur. Við eigum óhygg að krefjast þess af einkaframtaki í heilbrigðiskerfinu að það sýni ýtrustu skilvirkni, hagkvæmni og hámarksgæði. Hér er ekki verið að tala eitthvað pilsfalda kapítalisma. Hér er einfaldlega verið að tala að hið opinbera beiti afli sínu af fullum krafti til þess að tryggja sér bestu mögulegu gæði og skilvirkni og verð í þeirri þjónustu sem það kýs að kaupa af einkaaðilum eða öðrum rekstraraðilum í opinbera kerfinu. Og svo auðvitað eru tveir punktar sem hafa hér verið nefndir og verður ekki hjá komist að minnast á. Það er alveg augljóst í mínum huga að nái þessi hugsunarháttur fram að ganga, þá værum við hér að stíga raunverulegt skref til tvöfalds heilbrigðiskerfis. Það er alveg ljóst að það er markaður á Íslandi fyrir heilbrigðisþjónustu fyrir velefna fólk sem ekki er þá með neina greiðsluþátttöku sjúkratrygginga. Við höfum bara séð það. Fólk er að kaupa sig fram hjá þessu kerfi í dag þegar þjónustan ekki býðst annars staðar. Fólk er að kaupa sig fram hjá kerfinu þegar kemur að liðskiptaaðgerðum. Fólk er að kaupa sér fram hjá kerfinu, við sjáum nýlegt dæmi taugalækni sem hér hóf störf fullbókaður án nokkurrar greiðsluþátttöku sjúkratrygginga. Þetta heitir tvöfalt heilbrigðiskerfi. Og það er einmitt það sem við erum öll sammála held ég hér í þessum sal við viljum ekki. Við viljum einmitt þetta jafna aðgengi. Við viljum tryggja það að öllum standi sama þjónusta til boða óháð efnahag. Og svo auðvitað að lokum það hefur verið nefnt í umræðunni að það sé bara horft til að megi greiða arð. Það megi vissulega alveg reka fyrirtækin með hagnaði, bara ekki greiða út úr þeim arð. En það megi taka sér auka launagreiðslur eða eitthvað þess háttar. Þá erum við bara komin í einhverja bókhaldsbrellur hagnað í heilbrigðistengdri starfsemi. Það er auðvitað ekkert vandamál fyrir einstaklinga í þessum rekstri þá að stilla launastig sitt af miðað við afkomu á hverjum tíma. Ég sé bara ekki hverju það skiptir nokkru máli á móti þeim möguleika að geta greitt sér arð. Skatttekjur ríkissjóðs af hvoru tveggja eru mjög sambærilegar eftir breytingar á skattalegri meðferð arðgreiðslna og engin ástæða til þess að gera eitthvað sérstakann greinarmun þarna á milli. Þannig að ég get svo sannarlega ekki talið mig meðal stuðningsmanna þessa máls. Ég fagna þess hins vegar að við fáum hér góða umræðu einmitt fjölbreytt rekstrarform í heilbrigðiskerfinu og hvernig við getum nýtt okkur til þess að tryggja okkur sem besta heilbrigðisþjónustu fyrir landsmenn og að við höfum fleiri valmöguleika og við séum með þjónustudrifnara heilbrigðiskerfi kannski heldur en að við höfum oft búið við og búum við í dag. Að fjármagn fylgi sjúklingi en að sjúklingar hafi valmöguleika hvert er leiti. Og eitt andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir ræðuna. Það er náttúrulega ljóst að við deilum ekki alveg sömu sýn á rekstrarform í heilbrigðisþjónustu. Ég vil þó segja það eina ferðina enn sem ég hef sagt sennilega eins og krakkarnir myndu segja tæplega milljón sinnum í þessari umræðu að ég hef ekkert á móti heilbrigðisrekstri og ég geri mér fulla heilbrigðisþjónustu í rekstri einkaaðila og ég geri mér fulla grein fyrir hversu stór hluti það er af íslenska heilbrigðiskerfinu. Það er líklega fjórðungur og hefur verið það í rauninni nokkuð stabílt í mjög langan tíma. En þingmanninum ætti að vera kunnugt það. Það rannsóknir sem við vitum út í heimi, alls staðar það sem rekin eru heilbrigðiskerfi og það sem hafa verið gerðar alvöru rannsóknir á því hvaða heilbrigðiskerfi eru skilvirkust, skila bestum árangri bæði fyrir samfélögin og fyrir notendurna. Og það vill svo til að það er opinberu heilbrigðiskerfi. Það er bara þannig. Það kann vel að vera að það sé hægt að sýna fram á það í einhverjum tilfellum að
tilteknir þættir í heilbrigðisþjónustu séu betur komnir á hendi einkaaðila, en þegar allt er tekið saman að þá kemur þetta út úr rannsókn til rannsókn. Og þannig að það er ekki í einhverju vakúmi sem að þessi umræða skapast hvað það varðar hvaða rekstrarform sé best. En mig langar að spyrja hv. þingmann, af því að hann talar mikið að það sé mjög mikilvægt að menn geti haft ávinning og ábata af sínum rekstri. Hvað finnst hv. þingmanni þá að ætti að vera eðlilegt að reikna inn háa arðsemiskröfu inn í samninga? Vill þingmaðurinn nefna einhverja prósent í því máli og telur hann þá að það sé einhver eftirspurn eftir því í samfélaginu að slíkt sé gert? Það svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég kannski bara fyrsta lagi varðandi þessa umræðu einmitt að hið opinbera heilbrigðiskerfi sé skilvirkasta, það er auðvitað þá hvernig er þetta opinbera heilbrigðiskerfi skilgreint. Ég skilgreini opinbert heilbrigðiskerfi sem einmitt þessa grundvallar þjónustu við íbúa landsins að við höfum aðgang að svo til gjaldfrjálsu heilbrigðiskerfi, það er greitt af hinu opinbera, óháð því hver veitir þjónustuna. Þegar ég tala að tryggja hámarksskilvirkni, og ég hygg að það sé til dæmis það sem við sjáum bæði hér á landi og til dæmis í nágrannalöndum okkar og hinum Norðurlöndunum, að þar er fjölbreyttu rekstrarformi beitt einmitt til þess að tryggja hámarksskilvirkni en ríkið greiðir. Og ég er alveg sammála því að ég held að það sé mjög skilvirk leið til þess að tryggja sem besta nýtingu fjár og leið besta þjónustu fyrir íbúa landsins. Ég vil ekki reikna mönnum inn neina sérstaka tiltekna arðsemi í samninga eða það sé einhver útgangspunktur hins opinbera að þegar að sest niður til samninga við aðila sem að vill bjóða heilbrigðisþjónustu að honum sé reiknið einhver arðsemi. Ég tel það ekki vera að nýta kosti samkeppninnar í þessu sviði. Ég tel skynsamlegast að það sé í raun og veru verið að afla tilboða í veitta þjónustu. Ég tel til dæmis að samningar okkar við sérfræðilækna gætu margt verið mun betri með því að nálgast á ekki eins og einhvers konar kjarasamninga við lækna, heldur að ríkið sé að afla sér tilboða í tiltekin læknisverk á sem hagkvæmustum kjörum fyrir ríkið sem kaupanda. Það er síðan þá læknanna að vinna úr því þannig að þeir hafi af því þær tekjur og bjóða það verð sem þeir treysta sér til að starfa út frá. Það er hægt að skipuleggja starfsemi sérfræðilækna hér á landi örugglega talsvert betur heldur gert í dag með aukinni skilvirkni, stærri stofum og svo framvegis, meiri samvinnu einstakra lækna. Það má örugglega bæta skilvirknina þar. Markmiðið á ekki að vera að tryggja þeim einhverja lágmarksarðsemi heldur að ríkið nálgist það frá hinum endanum að tryggja sér sem hagstæðust kaup. Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir nú andsvar öðru sinni. Hæstv. forseti, já, við þingmaðurum erum greinilega nálgast. Við viljum hvorugur að þessi reiknuð arðsemiskrafa inn í samningana og það er ágætt. En að öllu gamni slepptu þá skilja sjónarmið þingmannsins alveg og það er eins og það er. Ég verð að nefna sem að hv. þingmaður kom inn á áðan, okkur má hagnast eða borga arð af tiltekinni starfsemi sem að ríkið kaupir fyrir heilbrigðisþjónustuna en ekki annarri. Og hann nefndi til að mynda nokkrar iðngreinar sem dæmi. Og áður en ég spyr hv. þingmanna næstu spurningu þá verður að nefna það að þetta er ekki eðlislegt sama starfsemi. Heilbrigðisþjónusta og þjónusta sem ríkið kaupir eins og af iðnaðarmönnum, það er ekki eðlislegt sama þjónusta. En það sem ég langar að benda þingmanninum á hins vegar er að það er til dæmi svokallað single payer system eða kerfi í nýrnalækningum í Bandaríkjum Norður-Ameríku þar sem ríkið borgar nánast allar nýrnalækningar. En allar nýrnalækningar í Bandaríkjum, eða nánast allar, eru reknar af einkaaðilum. Samt sem áður er það þannig að í því kerfi, þar sem að ríkið borgar allan kostnaðinn, þar er miklu hærri kostnaður og lélegri útkoma af þjónustunni heldur en er til að mynda í flestum Evrópuríkjum. Hvernig skýrir þingmaðurinn þetta?
ég er ekki að biðja hann að skýra það út frá læknisfræðilegum forsendum, heldur út frá hagfræðilegum forsendum. Það er að segja, hvernig stendur á því að þegar einkaaðilar komast inn í, skulum segja, sjálfkrafa single payer system, eins og það er í Bandaríkjunum, í þessum tiltekna sjúkdómaflokki, að þá þegar að það er borið saman við þjónustuna annars staðar í heiminum, þá kemur hún miklu verr út bæði fjárhagslega og hvað varðar niðurstöðu sjúklingana. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, nú ætla ég ekki að þykjast vera sérfræðingur í nýrnalækningum í hinu bandaríska heilbrigðiskerfi, og það er alveg athyglisvert að í einmitt því sama heilbrigðiskerfi sjáum við til dæmis að þar eru hæstu útgjöld til heilbrigðismála sem hlutfall af landsframleiðslu til dæmis. Þrátt fyrir allan þann einkarekstur, eða ég myndi kalla þess frekar einkavæðingu í kerfinu sem þar ríkir, og það er náttúrulega bara í eðli sínu grundvallaratriðum gerólíkt því heilbrigðiskerfi sem við höfum kosið að byggja upp hér eða á hinum Norðurlöndunum. Ég myndi segja að það væri þá væntanlega talsvert léleg frammistaða hins opinbera í samningum við þessa sömu nýrnalækna. Því að við sjáum bara þegar við horfum á þann árangur sem hefur náðst á fjölmörgum sviðum innan heilbrigðiskerfisins hér og á hinum Norðurlöndunum, að það er einmitt hægt að láta fara saman þessa opinberu heilbrigðisstefnu eða tryggingu, þar að allir njóti jafns aðgengis, en að það sé hægt að nýta í afmarkaða þætti heilbrigðiskerfisins, kosti samkeppninnar, kosti einkaframtaksins eða einkarekstrarins, meðan að ríkið er þá með innkaupum sínum og eftirliti að tryggja að gæðin séu í samræmi við þær kröfur sem settar eru fram, til dæmis af aðilum eins og landlækni, að þetta sé raunverulega hagkvæm þjónusta að kaupa fyrir ríkið, og að sjúklingurinn sé í forgrunni, njóti tímanlegrar og góðrar þjónustu og með lágmarkskostnaðarþátttöku af sinni hálfu, eins og við erum alltaf að tala um hér. Og það er fyrst og fremst þetta sem ég er bara að tala um, að við eigum að beita í auknum mæli. Þegar við tölum um brotakennt heilbrigðiskerfi, sem er alveg rétt, þá held ég að stærsti veikleiki okkar sé einmitt að það er stjórnin á því. Það er stýringin á því hvar við kaupum þjónustuna, hvernig við kaupum þjónustuna. Það er kostnaðarvitund okkar á einstökum þáttum kerfisins sem er afskaplega veik og brotakennt, og það er hana sem þarf að efla númer 1, 2 og 3 til þess að við getum þá beitt kostum fjölbreytts rekstrarfyrirkomulags. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, það hefur verið áhugavert að fylgjast með umræðum um þetta mál fram að þessu. Ég mun nú segja að umræðan hefur farið eins og gjarnan verða vill hjá okkur hér, sem er svo sem eðlilegt og skemmtilegt, svona út um víða völl. Það er ekki eingöngu verið að ræða hér innland frumvarpsins, heldur svona stefnu í málaflokki heilbrigðismála og ýmislegt annað. Það sem er nú athyglisverðast kannski við þetta frumvarp er að á því eru allir þingmenn Vinstri grænna, ef við tekið rétt eftir, og augljóst að málið er nú lagt fram þá með góðu samþykki heilbrigðisráðherra og þingflokksins alls. Maður velti því fyrir sig hvort ástæðan sé sú að þetta er einhver hnútur í maganum hjá ríkisstjórninni út af málinu, eða hvort þetta sé leiðin til þess að hafa, finna þessa millileið, þar að segja að búa til eitthvað, ná niðurstöðu sem allir geta verið sáttir. Ég velti fyrir mér hvernig svo sátt verður þegar stjórnarflokkarnir eru búin að fara í gegnum þetta þingmál, því að ég gerir mér alveg grein fyrir líka að þingflokkur Vinstri grænna, leiðandi flokks í ríkisstjórn, leggur ekkert fram svona þingmál upp á neitt grín. Það er full alvara að baki þingmálsins, og þess vegna hljótum við að velta því fyrir okkur hvernig sáttin sem þarf að ná við hina stjórnarflokkana þetta mál mun verða. Ég er búinn að lesa frumvarpið, ég er búinn að lesa greinargerðina, ég er búinn að lesa þær lagagreinar sem er verið að breyta, og átta mig ekki reyndar alveg á svona samhenginu milli greinargerðarinnar og frumvarpsins. Mér finnst svona aðeins stangast á greinargerðin og það sem rauninni verið að gera. Ég held að
þrátt fyrir að það komi fram hér í greinargerð með frumvarpinu þar sem er sagt að í frumvarpinu það ekki gert að fortakslausi skyldu ráðherra að beita ákvæðinu, þá sé ég lesta rétt, þá fæ ég samt ekki betur séð en það sé akkúrat verið að gera það. Því að ef að það er verið að bæta þessu við 6. málslið, 6. málsgrein 40. greinar laga frá 112/2008, að þá stendur þar með leyfi ráðherra í lögunum og forseta, já, góð ábending, það fyrir þetta hv. þingmaður, við forseta afsökunar þessu. Með leyfi hæstv. forseta að þá stendur, sé ég að lesa þetta rétt, ráðherra er heimilt að ákveða nánari reglugerð, forsendur fyrir samningsgerð endurgjald ríkisins fyrir heilbrigðisþjónustu sem veitt er utan heilbrigðisstofnana, sem ríkið rekur í samræmi við stefnumörkun samkvæmt annarri grein og að hún skuli takmarkast við gagnreynda meðferð á sviði heilbrigðisþjónustu. Flutningsmenn leggja til að við þetta bætist og að ekki sé að ræða rekstur í hagnaðarskyni. Ég fæ ekki séð annað en það sé verið að taka algjörlega af allan vafa með það að ráðherra getur ekki gert þá samninga endurgjald ríkisins fyrir heilbrigðisþjónustu það sem er verið að reka í hagnaðarskyni. Ég skil ekki að það sé hægt að segja að þetta sé ekki með fortakslaust bann eða skýr skilaboð sem þarna að ræða. Hin breytingin, eða meginbreytingin er í annarri grein og hún er við 43. grein laga nr. 112/2008 og það er að segja 3. málslið þeirra lagagreinar sem heitir endurgjaldum fyrir heilbrigðisþjónustu og með leyfi forseta hæstvirts ætla ég að lesa hér þann málslið eða málsgrein. Heilbrigðisstofnanir og aðrir veitendur heilbrigðisþjónustu skulu kostnaðargreina þjónustu sína samkvæmt alþjóðlegum viðurkenndum aðferðum. Við kostnaðargreiningu skal taka mið af öllum hagrænum kostnaði, þar með talið kostnaði vegna húsnæðis, fjármagns og afskrifta. Við þetta vilja flutningsmenn að bætist. Veitendum er óheimilt að reikna arð og arðgreiðslur inn í kostnaðarmat. Og ekki hugmynd hvort að það er gert í dag, hvort að menn almennt reikna slíka hluti inn. Það er hins vegar ekkert sem bannar samkvæmt þessari tillögu og samkvæmt grein í dag að menn einfaldlega velti þá kostnaðinum eins og hv. þingmaður Óli Björn Kárason kom inn í húsnæði, einhver aðra liði sem menn hafa af sínu rekstri, mögulega eigin húsnæði, leigu og tækjum til sjálfsins og svo framvegis og taki þá bara arðinn út þar ef það er það sem menn alltaf sér komið veg fyrir. En í grunninn sýnist mér að þarna sé verið að leggja mjög stóran stein og reyna að koma hreinlega bara í veg fyrir það að draga allan úr hvatann til þess að hingað flytjist heim fólk og hérna fari sérfræðingar fram og bjóði upp á þjónustu við hlið hins opinbera kerfis sem er undirstaða alls heilbrigðisþjónustunnar hjá okkur, það er opinbera kerfið. Við skulum ekkert vera neitt að vafa það. Við viljum öll hafa gríðarlega sterkt og öflugt opinbert heilbrigðiskerfi en það hefur líka sýnt sig að einstaklingar geta veitt þjónustu sem er jafn góð eða betri heldur en er gert hjá ríkinu. Og ég velti fyrir mér hvers vegna er verið að draga úr þeim hvata raunni að reka hagkvæma heilbrigðisþjónustu. Ef það er þannig að ríkið er búið að búa sér til einhvern reiknilíkan og segja að svo sem ekki kosti ákveðin aðgerð, svo sem ekki kosti ákveðin þjónusta. Ef það er svo þannig að einhver getur gert það með ódýrari en jafn góðum eða betri hætti og opinber stofnun, spítali eða eitthvað annað sem er ríkið að reka, af hverju þá að taka hvatann úr því að gera það ódýrar? Það er það sem ég reyna að koma inn að. Mér finnst þess að flutningsmenn tillögurnar séu í raun á þeirri leið að taka hvatann úr því að þeir sem geta gert þetta samkvæmt þeim kröfum sem opinbera gerir með ódýrari hætti, að þeir snúi sér einhverju öðru. Það er alls ekki víst að allir þeir sérfræðingar sem eru að veita þjónustu fyrir utan ríkisapparat í dag stormi inn á Landspítalann eða aðrar stofnanir og hefji þar vinnu ef þeir ákveða bara að segja skilið við sína starfsemi í ljósi breyttra aðstæðna eða breyttra laga eða engra samninga og svo framvegis. Þá síður erum við að tryggja það að fólk sem búið að leggja stund á nám erlendis og sérhæfa sig
komi hingað heim og fari í starfsemi ef að það er búið að koma í veg fyrir að það mögulega geti veitt sömu þjónustu með sama hætti og haft kannski eitthvað aðeins meira út úr því heldur en inn á ríkisstofnuninni. Þau komi heim og fari í þá starfsemi. Þannig að það er mjög varhugavert finnst mér að kveða svo skýrt á eins og ég tel að sé verið að gera hér með þessu frumvarpi, það sé rauninni verið að gera fyrir að það sé verið að reka hér heilbrigðisþjónustu sem er mögulega hægt að skila einhvers konar hagnaði óháð því hvort að þjónustan uppfylli þær kröfur sem eru gerðar. Það var eins og alveg fáránlegt ef við varum að borga fyrir þjónustu, samninga eitthvað slíkt hjá einhverjum aðilum sama hvað þeir eru að gera. Ef að það kemur svo í ljós að í fyrsta lagi eru afköstin léleg, þjónustan er miklu lélegri og við séum ekki fá það sem við erum að borga fyrir. Ef við erum ekki að fá það sem við erum að greiða fyrir, þá ber endurskoða sjálfsögðu. En ég held að ekkert bendi til þess, eða fátt allavega, auðvitað er misjafn sauður í þessum hópi svo annars staðar að annað en að menn sé að fá það fyrir það sem er að greiða. Nú, það er semst ekki verið að stýra sýnist mér eða ekki verið að skýra réttar sagt, heldur verið að banna. Þannig skil ég þetta frumvarp. Nú, ég tek að það sem sagði, ég get ekki séð að menn komi í veg fyrir að með einhverjum ráðum geti menn greitt sér arð. Hér er aðeins við rætt þessa möguleika að menn reikni sér arð inn í arðgreiðslur inn í kostnaðarmatið. Ég segi það, ég hef ekki vitað hvort að það er gert með einhverjum hætti. Ef að það er gert, þá finnst mér alltaf að það sé skoðað. En mér sýnist eins og að það sé augljóst að menn geti, ef þeir eru í eigin rekstri, eigin húsnæði, eigin tæki og svona framvegis, að fullt af leiðum til þess að koma arðgreiðslum fyrir einhvers staðar annars staðar, ef að menn vilja fara í það að búa til þannig system. Það er betra að hafa þetta hreint og klárt og upp á borðinu. En virðulegur forseti, það sem er mjög áhugavert við þetta mál er vitanlega það að hvernig það kemur hérna inn, hlust vitandi það að Sjálfstæðisflokkurinn, allavega þeir sem hér hafa talað í dag, sjá nú ýmislegt þessu til, eða sjá nú fátt gott við þetta mál. Það verður spennandi að fylgjast með því hvernig stjórnarflokkarnir ná saman niðurstöðu, því að ég veit það að Vinstri græn þeim er full alvara með þessu máli. Enn sem komið vitum við ekkert hver afstaða Framsóknarflokksins sem er nú þarna líka í ríkisstjórn í þessu máli og kannski skiptir hún ekki öllu máli. Það er þannig að Sjálfstæðisflokkurinn og Vinstri græn eru þarna á sikkoru plánutunni í þessu öllu saman og hafa ákveðið að mætast á tunglinu til þess að reyna að búa til að halda stjórnarsamstöðunni saman. Hvort mann tekst að gera það þarna er mjög áhugavert að fylgjast með. Því að málið er það skýrt fram sett, segi ég, og algjörlega anda við þá stefnu sem heilbrigðisráðherra rekur hér í dag. Að það verður forvitið að sjá hvernig menn ætla að mætast þarna. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson veitir andsvar. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir ræðuna. Mér heyrist nú á mörgu að hv. þingmaður sé kannski eitthvað nær mér og Vinstri grænum í skoðunum heldur en kannski þeir þingmenn sem töluðu undan honum en hann metur það bara sjálfur. Hins vegar var honum kannski tíðrætt pólitíska flötinn á málinu og það er ljómandi. Það er ljómandi vegna þess að það er alveg rétt. Vinstri græn eru auðvitað í pólitísku starfi og ég veit að hv. þingmaður hefur marglesið stefnuskrár Vinstri grænna í gegnum árin og þar hefur hann áreiðanlega séð að Vinstri græn eru einmitt það stjórnmálaafl sem að vill ekki að opinber þjónusta almannarekstur sé andlag arðgreiðslna út úr ríkissjóði. Og þar er kannski það sem að hv. þingmaður kallaði ekkert grín. Nei, það er nefnilega þannig. Við viljum það ekki. Við teljum að það sé óeðlilegt, að það sé þá eðlilegt að ætli menn að vera í slíkum rekstri, að þá séu það ekki hagnaðardrifin fyrirtæki, heldur sé þá þeirri umframgetu sem kann að skapast í þeim fyrirtækjum sé veitt og aftur inn í fyrirtækjum til þess að bæta þjónustuna. En mér langar að spyrja þingmanninn að einu, svona
annað heldur en að vera bara svona í léttu spjalli hérna, að hann talaði að myndi vera skorta hvatan hjá fólki til þess að bæði að koma heim eða til þess að fara í einkarekstur eða fara í svona þjónustu. En hvar var þá þessi hvataskortur þegar það var ákveðið að setja á stofn 3 einkareknar heilsugæslustöðvar hérna á höfuðborgarsvæðinu og fullt af læknum sóttu um? Svari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, ég sagði ekkert að það myndi skorta hvata. Ég sagði að ég hefði áhyggjur að það gæti skort hvata ef að einstaklingar hefðu ekki þann möguleika að fara í eigin rekstur og mögulega greiða sér arð. Til þess að taka af allan vafa, þá er ég á móti þessu frumvarp. Það var alveg á hreinu. En ég hins vegar skila sömu leyti þær breytingar sem lagðar eru til varðandi í annarri grein, þar sem varðandi það að menn reikni sér arð og arðgreiðslur inn í kostnaðarmatið. Ég er ekki að segja að það sé óeðlilegt endilega, ég kann þetta ekki, ég þekkti ekki hvernig þetta er gert. Ef það er þannig að reglur, ef það er þannig að menn eru með eitthvað utanumhald sem að þeir þurfa að standa straum af og nota til þess arðgreiðslur, þá getur vel verið að það sé eðlilegt og það sé reiknað inn í þetta. En ég horfa þetta bara þannig, ef það er aðili sem getur veitt góða þjónustu út í bæ, betri þjónustu en gert er á ríkisstofnunum, að það á ekki að koma í veg fyrir það. Svo rengi sem viðkomandi uppfyllir þær kröfur og skilyrði innan þessi ramma sem honum er veittur, þá er það eðlilegt. En það er líka ekki að vera neinstar sjálftaka á kostnað ríkisins, hvort sem það er í menntakerfi, heilbrigðiskerfi eða guð má vita hvað. Við verðum að búa þannig hnút á samninga að það sé allt sé skýrt allir á borðinu, að sé ljóst að hverju menn ganga og hvað ríkið er að fá fyrir sinn hlut. En ég held að það system sem að við erum með í dag sé mörgu leyti ágætt. Það þarf að skýra hlutina kannski með einhverjum hætti, það þarf augljóslega að gera nýja samninga, en ég er ekki í þeim hópi sem að vill að það verði bannað að vera með einkarekstur við hlið ríkisrekstursins, alls ekki. Ég vil að hvoru tveggja sé til staðar, en ég vil líka tryggja að það séu nægir peningar í ríkisreksturnum. Það er mjög mikilvægt. Ég held að það sem við verðum að gera í dag er svolítið að taka stokkinn, eins og við höfum áður sagt hér sum okkar, taka allan þennan stóra stokk sem er peningar í heilbrigðiskerfinu og athuga hvort við fara nógu vel með það. Þá veitir andsvöru sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég þakka þingmanninum svarið. Hann að vísu svaraði ekki spurningunni minni, en það er allt í lagi. En ég endurtek hana bara. Það er að segja, þegar að var ákveðið að setja upp einkareknar heilsugæslustöðvar á höfuðborgarsvæðinu, þá voru miklu fleiri listhafendur heldur en fengu. Og eftir að það var gert, þá eru hinar 2 stöðvarnar sem voru í einkarekstri, þær eru komnar í non-profit model síðan þetta var gert. Og eins og hefur komið fram hérna í umræðunni, þá allavega er ekki að sjá að þessi aðgerð þáverandi heilbrigðisráðherra Kristjáns Þórs Júlíussonar hafi gert heilsugæsluna á höfuðborgarsvæðinu verri. Síður en svo. Ég held að menn geta alveg verið sammála um það. En hann setti samt þetta skilyrði í samningana við þessa aðila. Og þá komum við kannski að því sem að hv. þingmaður kom aðeins inn á í sínu svari hér áðan. Það er þetta sem að ég ætla að leyfa mér að túlka að þingmaðurinn hafi sagt að hann leggi mikið upp úr því að ríkið sé góður kaupandi. Það segja að það meti þá samninga vel og vandlega sem það er að gera við rekstraraðilana, að það leggi vinnu í það að skoða hvað það er að kaupa og hvað það þarf. Og þarna held ég að ég og hv. þingmaður séum algjörlega sammála að þetta hefur skort. Og þarna er í rauninni að minnsta kosti hluti af vandanum í þessari samningagerð ríkisins við
einkaaðila í heilbrigðisþjónustu, að ríkið hefur ekki haft nægilega góða sýn og nægilega góða samninga til þess að geta fengið þá til þjónustunni sem það þyrfti. Það svarar andsvari síðar að sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég þakka þingmannum fyrir spurninguna. Ég held ég svaraði hann áðan og ítreka það sem ég sagði áðan og tel það vera svarið við spurningunni, er að ég veit það ekki. Ég sagði bara að ég hef áhyggjur af því að ef það er bara fortakslaust bann við því að það sé skrifað í lögin að það séu einhvers konar arðgreiðslur út úr þessu, þá kunni það að fæla frá. Það getur vel verið að ég hef rangt fyrir mér og vonandi bara hefur rangt fyrir mér varðandi það. En ég hins vegar óttast að það geti haft neikvæð áhrif. Ég heldur verðum í rauninni að gera allt sem við getum til þess að fjölga heilbrigðisstarfsemi í rauninni, fjölga læknum og fjölga sérfræðingum á Íslandi. Það er skortur eftir ákveðnum sérfræðingum. Við vitum það úr mörgum áttum, þekkjum það kannski mörg hver sjálf af fólki bara kringum okkur og það sárvantar fólki í ákveðna greinar. Við meðum því ekki, held ég núna, að taka skref sem geta virka neikvætt í það átt að fá þetta fólk heim. Ég held að það væri mjög fornilegt ef að heilbrigðisráðherra myndi nú deila því með okkur hér í þingsal hvað miklar arðgreiðslur hafa verið greiddar yfirleitt út úr heilbrigðisgeiranum eða heilbrigðisþjónustu og í hvað greinu það er. Og þá gætu kannski fengið mynd af því hvort þetta sé svo slíkt vandamál að það þurfi að fara að setja hér boð og bönn. Því að ég held nefnilega að það þingmál sem hér er lagt fram sé miklu meira bann heldur en hv. flutningsmenn vilja segja í sinni greinargerð. Þannig í það minnsta les ég það. Það var alltaf eftir að koma í ljós hér hvernig umræðan verður og hvernig umfjöllun málið færi nefnd. En það er tilhlökkunarefni, svo að sjá hvernig stjórnarflokkarnir munu útkljá þetta mál. Næstur tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti. Það er svo að undanfarna áratugi hefur heilbrigðisþjónusta á Íslandi grundvallast á þremur stoðum, svona þremur meginstoðum. Það er í fyrsta lagi sú þjónusta sem ríkið rekur, í öðru lagi þjónusta sem er rekin af frjálsum félagasamtökum og í þriðja lagi þjónusta sem er rekin af einkaaðilum með samningi frá ríkinu. Öllu þessu þrennu grautaði framsögumaður þessa máls saman í framsöguræðu sinni þegar hann setti í sömu setningu SÁÁ sem eru frjálsfélagasamtök, Hrafnistu sem hafa sett sér hlutafélag utan hvert heimili sem þeir reka og lækna sem annaðhvort í hóp eða einir saman hafa gert samninga við ríkið og sinna þjónustu samkvæmt því. Þetta er náttúrulega algjör firra að blanda þessu svona saman, en hitt er svona mál að það kemur í ljós að Vinstri græn, heilbrigðisráðherra Vinstri grænna, hefur sett þessa tvo anga, þar að segja frjálsfélagasamtök og þá sem að reka þjónustu fyrir eigin reikning en í samningi við ríkið undir sama hatt. Þess vegna hefur heilbrigðisráðherra hundelt SÁÁ, Hugarafl, Caritas og fleiri samtök eins og hér séum stórgróða fyrirtæki að ræða. Og við vitum öll, hæstv. forseti, óbeit Vinstri grænna á arði annarra. Og sú óbeit, hún gengur svo langt, hæstv. forseti, að nú stundir finnst heilbrigðisráðherra Vinstri grænna eðlilegra að senda fólk í liðskiptaaðgerð utan til lækninga sem kostar þrefalt, hæstv. forseti, á við það sem hægt er að kaupa þessa þjónustu á hér heima vegna þess að hætta er á að innlendi aðilinn reikni sér arð. Hugsanlega. Það getur vel verið að sá sænski gerir það líka, en það fer í hans fasa og við erum ekki skipt okkur eitthvað útlendingagræða. Við erum bara á móti því að íslenskir aðilar sem eru að stunda þessa starfsemi græða. Er það ekki, hv. þingmaður? Þetta er algjör firra. Og það er kannski þetta sem að svona
stendur upp úr með í þessu frumvarpi. Ég hef hins vegar áhyggjur af öðru, hæstv. Forseti. Ég hef áhyggjur af því að þetta frumvarp fari í bága við jafnræðisreglu stjórnsýslulaga. Og ég skal skýra það af hverju. Það sagt hér að veitendum óheimilt að reikna arð og arðgreiðslur inn í kostnaðarmat. Nú skulum við taka tilbúið dæmi. Maður nokkur hrasar hér fyrir utan Alþingishúsið og ber fyrir sig aðra höndina. Hann stendur upp og hristir sig og heldur áfram, en kvöldið tekur hann eftir því að hendin er blá á bólginn. Hann svo heppinn að hann kemst á heilsugæslulækni morguninn eftir, hann er bara í einkarekinni heilsugæslu. Heilsugæslulæknirinn ávísar honum verkjalyfjum og sendir hann í röntgen. Þessi ágæti maður, hann tekur meðunum sín í apótekinu, kyngir einhverja pillónum, dugar ekki og hann fer í röntgenið, kemur í ljós að hann er úrlinsbrotinn, hann er sendur upp á Borgarspítala eða Landspítalann í Fossvogi, þar sem hann fær gifs og trítment afsakið. Hæstv. Forseti, ég veit að þessi forseti er ekki skilningsríkur á notkun enskrar tungu eins og sá sem satt hér fyrr. Þannig ég ætla nú að taka það tilbaka og segja að hann hefði fengið viðeigandi þjónustu og fer í burt læknaður. Og nú ætla ég að fara yfir þennan feril. Ríkið greiðir náttúrulega heilsugæslulækninum af því að hann er annaðhvort á samningi hjá einkarekinni heilsugæslu og eða vinnur hjá heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Apótekarinn, hann selur vissilega lyf sem að ríkið tekur stóran kostnað þátt í. Nota bene, ríkið hefur ekki spurt apótekarann hvort hann ætla að hirða arð út af starfseminni sinni. Hann fer til röntgenlæknis sem rekur eigin stofu. Sá þrjótur hins vegar, samkvæmt þessu frumvarpi, á að gangast undir það að það sé algjörlega gengið úr skugga það að hann ætla ekki að reikna sér arð út af sinni starfsemi. Hvað býður upp á Landspítalanum í Fossvogi? Jú, þar býður meðferð sem samanstendur af gifsi, sá sem seldi gifsið, hann er væntanlega í rammasamningi ríkisins og þannig hefur ekki verið spurður hvort hann ætlaði að reikna sér arð eða ekki. Einhverjir heftiplástrar og sprautur og nálar og dót, ekki spurt að því. Og hvers vegna á þá að taka eina stétt út úr, hv. þingmaður, og spyrja hvort að þeir eða réttara sagt banna þeim að reikna sér arð inn í það sem þeir eru að gera? Er þetta ekki brot á jafnræðisreglu stjórnsýslulaga og eða brot á rétti manna til starfsemi samkvæmt stjórnarskrá, vernd sjálfstæðrar atvinnustarfsemi? Þetta er það sem ég hef áhyggjur af. Og ég hef reyndar vegna þess að mér finnst þetta mál raunverulega mjög tilgangslaust. Ég skal viðurkenna það. Og ég er búinn að leita tilgangi fyrir þessu máli svona í huga mér meðan ég hlustaði af athygli á skoðanaskipti stjórnarliða málið. Og það er alveg himinn og haf á milli sjálfstæðismanna og Vinstri grænna í þessu máli. Þriðja hjólið undir vagninum hjálpar þetta ekki, hefur ekki tekið til máls, þannig við vitum ekki afstöðu þess í þessu máli. En það er alveg ljóst að það er alveg himinn og haf á milli hinna tveggja. Og þá er spurningin, hver er tilgangurinn? Er tilgangurinn sá að augljóslega er þetta frumvarp lagt fram með blessun heilbrigðisráðherra og þá er spurningin að þegar ráðherrar treysta sér ekki til að leggja fram frumvörp sem eru til þess fallin að ýfa fjaðrir á samstarfsaðilunum, þá beita þeir fyrir sig fótgönguliðum. Og það eru viljuði fótgönguliðar VG sem hafa tekið að sér að bera þetta mál hér upp, annaðhvort til þess að heilbrigðisráðherra fengi svona þröskuld til að standa á í komandi samningaviðræðum við Sjálfstæðisflokkinn það hvernig á að haga þessum málum, eða það sem mér þykir líklegra. Ég tel að þetta frumvarp sé sett fram til þess að friða frústeraða Vinstri græna sem sitja heima unnvörpum og bölva hástöfum yfir því að Vinstri græn skuli hafa leitt íhaldið til valda á Íslandi. Og í raun og veru er þetta frumvarp það hefði ágætlega átt heima í svona upphafsræðu og flokksráðsfundi VG. Þannig að menn hefðu sagt, já, þetta nú áherslu VG í heilbrigðismálum. Við ætlum ekki að láta einhverja lækna
sem eru búin að eyða 16 árum af ævi sinni í eitthvað nám í útlöndum, svo koma hingað heim, við ætlum sko ekki að fara að láta þá græða. Það er alveg ómögulegt mál. Svona stöndum við nú í staðinu og þó við séum búin að leiða íhaldið til valda og með einn nytsama sakleysingja með okkur þá skiptir það engu máli. Við erum samt svona harðir. Þannig að þetta tel ég nú, hæstv. Forseti, að sé svona frum ástæða fyrir því að þetta frumvarp kemur hérna fram. En að þessu sögðu, hæstv. Forseti, þá er þetta náttúrulega, eins og ég hef komið inn á, þetta er, ef að sá sem sagt grunur minn eða þær áhyggjur mínar af því að þetta standist ekki í jafnræðisreglu stjórnsýslulaga, þá er það töluvert alvarlegt mál. Og ég held líka að það sé töluvert í sjálfu sér töluvert alvarlegt mál af því að hv. þingmaður sem hér er framsögumaður á þessu máli, hann hefur margtekið það fram að þjónusta önnur sem ríkið kaupir sé ekki jafnsett eins og þjónusta í heilbrigðisgeiranum. Allt í lagi, ég skal kaupa það. En þá er spurningin, býttu jafnsett að því seljandinn er í yfirburðastöðu. Málið er það að ef að einhvern mann vantar Magnil og Ibuprofen eða eitthvað það er sterkara því að hann hefur verki, þá er hann í nákvæmlega jafn lítilli stöðu gagnvart apótekarunum eins og hann er gagnvart einhverju lækni sem er á samningi við ríkið og er hætta á að taka arð út úr starfsemi sinni. Nákvæmlega sömu stöðu, en það er ekki gerð sama krafa til apótekarans. Og það virðist ekki gerð neina einasta krafa til lyfjainnflytjenda yfir höfuð, eins og við heyrum núna undanfarandi. Það er ekki til nauðsynleg krabbameinslyf. Það er ekki til nauðsynleg gigtarlyf og hafa ekki verið til vikum eða mánuðum saman. Og maður lítur að spyrja, hvar er eftirlit með þessu? Þannig að í miðjunni á svona atburðum, þá velja einhverjir fótgönguliðar VG, sér það hlutskipti að koma hér inn með frumvarp og skjóta úr fallbyssum og flugur. Í staðinn fyrir það að beita sér af afli í þeim geirum þar sem að virkilega knýr á. Og meðan að vera að rústa SÁÁ og Caritas og Hugarafli og Krabbameinsfélaginu, menn kippa sér ekki upp við það. En einhverjir sérfræðilæknar út í bæ sem hugsanlega geta reiknað sér arð af starfsemi sinni, það er voði. Og hvað ætli það sé? Já, það eru náttúrulega 300 sérfræðilæknar sem eru núna væntanlega dett af samningi áramótin, ef svo heldur áfram sem horfir. Og þá einmitt skapast sú staða sem nokkrir ræðumenn hafa bent á þessar umræðu og ég tek undir. Þá skapast virkileg hætta á því að hér verði til tvöfalt kerfi. Þá skapast hún í boði Vinstri grænna. Og það er líka umhugsunarefni, af því ég minntist hér á liðskiptaaðgerðir áðan, sem að Vinstri grænir eru til í að borga þrefalt fyrir og talandi ríkið sem ábyrgan kaupanda sjúkraþjónustu. Það fer ekki sem að hljóða mynd hér, hæstv. Forseti. Alls ekki. Liðskiptaaðgerða biðlistinn, hann styttist held í 150 manns í fyrra. Klíníkin í Ármúla gerði 150 aðgerðir í fyrra. Af hverju var ekki sett í gang kraftur í það að fara með liðskiptaaðgerðir meira upp á Akranes, fara með þessu á Suðurnes, og mér er kunnugt það sem hv. þingmaður hefur talað áður að þar vanti eitthvað upp á skurðstofuna til þess að hægt sé að framkvæma aðgerðir. Það er hins vegar búið að leigja þessa skurðstof út og það er verið að gera þar aðgerðir bara daginn út og inn. Og þá segir maður, er verið að leggja þá sjúklinga á einhverja hættu? Það held ég ekki. Til fyrst og fremst óstjórn. Menn hafa ekki lagt áherslu á það að framkvæma þessar aðgerðir með hagkvæmum hætti og láta háskólasjúkrahúsinu eftir það sem að það er best í. Það er að segja að berjast við illvíga sjúkdóma, erfiða, flókna, taka hjartaaðgerðirnar, krabbameinin, en liðskiptaaðgerðirnar geta verið einhvers staðar annars staðar. Og það liggur reyndar ekki fyrir, hæstv. Forseti, ekki ennþá. Af því að ég sagði hér áðan að það væri það bil þrefaldur kostnaður sem að menn væri tilbúnir að borga í útlöndum sem þeir ekki vilja borga hér af því að þeir hafa óbeit á eignarhaldinu, á þeim sem að framkvæmir aðgerðina.
Það liggur nefnilega ekki fyrir, hæstv. Forseti, hvað liðskiptaaðgerð, til dæmis mjaðmarskiptaaðgerð, hvað hún kostar á Landspítalanum. Það liggur ekki fyrir ennþá. Það mun hugsanlega liggja fyrir þegar búið að leggja fram greinargóða fyrirspurn svona afköst Landspítalans síðustu ár og árangur hans í rekstri. Og sú fyrirspurn, eða slíkar fyrirspurnir, munu koma fram. Þá verðum við einhverju nær það hvort að einkarekin fyrirtæki eins og Klíníkin til dæmis, sem að bjóðast til þess að fara í með aðgerðir, hvort að þetta slík okurstarfsemi sem að menn vilja vera að láta, en þó ekki meira en svo að þeir eru tilbúnir að borga þrefalt í útlöndum. Og nota bene í gjaldeyri sem að við ættum nú að vera að spara. Við erum að koma niður úr hagsveiflunni og þurfum nú að fara að huga að því að vera ekki að rýra viðskiptajöfnuð landsins. En það kom líka hér fram daginn. Hversu margir það eru? Það eru nokkur hundruð manns sem núna hafa rétt til þess, samkvæmt Evróputilskipun, að fara til Svíþjóðar í liðskiptaaðgerð. Og ég held að séu svona 100 á hvoru, hnjáliðir og mjaðmarliðir, svona sirka. Ég held að það sé svona það bil sá hluti sjúklingar sem að hefur núna rétt á því að fara út. Þetta eru 600 milljónir. Og hvar ætla menn að grípa það? Hér væri hægt að gera þetta fyrir 200. Á þessum hafa menn ekki áhuga. En segja samt að ríkið eigi að vera ábyrgur kaupandi í heilbrigðisþjónustu. Eins og ég segi, hæstv. Forseti, hér fer ekki saman hljóð og mynd. Þetta er ekki burðugur málflutningur og þess vegna segi ég, þetta frumvarp er fyrst og fremst sett fram til að fríða óánægða Vinstri græna sem sitja heima og bölva í hljóði og upphátti yfir því að Vinstri græn hafi leitt íhaldið til valda á Íslandi og svona aðeins til að hnykla vöðvana. Það er að segja að fótgönguliðarnir hnykla vöðvana fyrir ráðherrann sem hefur ekki tök á því. Þetta er nú ástæða þess að þetta máli komi hérna inn. En það er hins vegar eins og aðrir ræðumenn hafa sagt hér á undan að því leyti til er það gott að þetta máli borið hér inn að þá getum við einmitt tekið þessa umræðu og við getum komið upp þennan tvískinnung sem að kemur fram í þessu máli öllu og málatilbúnaði Vinstri grænna í þessu máli yfir höfuð. Þetta er andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir ræðuna. Hann talaði sjálfur að í frumvarpinu væri grautað saman hlutum og í þessu svona væri þess vegna erfitt að henda reiður á það. Það var nú býsna margt í ræðu hv. þingmanns sem að mér fannst ekki beinlínis vera frumvarpið. Beinlínis vera það sem að þetta snýst en ég ætla að reyna að halda mig við það sem að þingmaðurinn sagði. Kannski fyrst. Þingmaðurinn nefndi meðal annars að hann teldi að heilbrigðisráðherra hefði hundelt einhver tiltekin fyrirtæki og félagasamtök og væri að rústa þessum félögum. Ég get fullvissað þingmanninum að þetta er ekki rétt og ég get fullvissað þingmanninum að þau félög sem að hann nefndi að það er til að mynda eins og SÁÁ. Það er ágætlega fyrir því ágæta félagi hugsað. Það mun halda áfram að starfa innan íslenska heilbrigðiskerfisins sem non-profit fyrirtæki ef ég þekki rétt. Þingmaðurinn hafði líka áhyggjur og hefur líka áhyggjur af jafnræðisreglunni og bar meðal annars saman það að selja lyf og það að ávísa lyfjum. Það er tvennt ólíkt. Og vegna þess að við lyfjaávísunina þá býr að baki samtal læknis og sjúklings eða annars heilbrigðisstarfsmanns og sjúklings. Það býr að baki mat á ástandinu og það er læknirinn eða heilbrigðisstarfsmaðurinn í hvert skipti sem að ákveður hvaða lyf er notað en síðan er það notandi sjálfur í því tilfelli til hvaða apóteks hann fer.
Andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka nú þingmönnum kærlega fyrir þetta andsvar. Ég sagði reyndar ekki í ræðu minni að í frumvarpinu að vera grauta saman ólíkum hlutum. Ég sagði að það hefði framsögumaður gert í ræðu sinni. Það er dálítið annað mál. En af því að hann dró hér fram SÁÁ, þá get ég upplýst þingmanninn það að í dag samkvæmt þjónustusamningi er ríkið að borga SÁÁ 1.500 meðferðir á ári sirka. Það er verið að útskrifa, það fara 2.200 sjúklingar í gegnum SÁÁ á ári hverju. Það segir það að sjálfsaflafé SÁÁ er notað, í staðinn fyrir að nota allir í uppbyggingu eins og menn myndu helst kjósa, þá er það notað til þess að vinna á þeim biðlista, alvarlega biðlista sem þar er. Og það vill svo til að við hittum nokkrir fulltrúa SÁÁ daginn þar sem þetta kom fram. Og þar sögðu þeir, við treystum okkur til þess að taka inn 2.700 sjúklinga á ári ef við fáum til þess fé. En það liggur ekki á lausu. Það er ennþá verið að borga með þessum 1.500 en SÁÁ af skörungskap og fórnarlund og hugsjón eru með 2.200 sem fari í gegnum meðferð á ári hverju. Það er líka hægt að benda á það að SÁÁ núna stendur frammi fyrir því að þurfa að loka göngudeild sinni á Akureyri og það er ekki búið að gera við á þjónustusamningu göngudeildina hér á höfuðborgarsvæðinu og það er mikil tregða á því, samkvæmt því sem þeir segja sjálfir. Þannig að ég segi aftur, það að gera hugarafli og Caritas ómögulegt að starfa, það að gera ekki nýja þjónustusamninga við SÁÁ, það kalla ég að hundelta þessar stofnanir eða þessi samtök sem stofnað til af hugsjón og fórnarlund og áhuga fyrir þjóðfélaginu. Og það er ekki góð pólitík, hv. þingmaður, alls ekki. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, þingmaðurinn nefndi í ræðu sinni hér áðan liðskiptaaðgerðir í Svíþjóð. Hann sagði reyndar að kostnaðurinn við þær væri þrefalt sá sem hann er á Íslandi. Það mun ekki vera alveg rétt hjá þingmanninum en það er rétt hjá honum að það er umtalsvert hærra. Ráðherra hefur einmitt sagt að henni þyki þetta fáránleg meðferð á fjármunum og hefur sagt það ítrekað á opinberum vettvangi. Vonandi linnir þessu en þingmaðurinn veit það ósköp vel og nefndi það raunar í ræðu sinni að einmitt vegna samningsins Evrópska efnahagssvæðið að þá hefur stofnast þessi réttur á tilteknum hluta sjúklinga á Íslandi til að fara í aðgerðir sem eru gerðar á Evrópska efnahagssvæðinu. Það er þannig. Ég veit að við getum tekið langa umræðu um Evrópska efnahagssvæðið, ég og hv. þingmaður, en ég ætla kannski ekki að fara út í það núna, en einmitt út af þessari staðreynd að þá er búið að vera í gangi biðlistaátak þar sem eru í gildi samningar við 3 stofnanir, Sjúkrahúsið á Akureyri, Heilbrigðisstofnun Vesturlands á Akranesi og Landspítalann. Og þar hafa menn unnið við að vinna niður biðlistana á undangengnu ári og heldur áfram. Vonandi heldur það átak áfram á næstu misserum og vonandi ná biðlistanum niður í það sem er viðunandi. Ég deili skoðunum hv. þingmanns á því. Það er afar mikilvægt. Og varðandi kostnaðinn sem að hlýst af aðgerð í einni bæklunaraðgerð, að þá er kostnaðurinn af henni miklu flóknari heldur en bara kostnaðurinn í kringum aðgerðina sjálfa per se. Það eru miklu fleiri þættir sem koma þar inn en ég hef ekki tíma, frú forseti, til að fara yfir það. Svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Það er sameiginlegur áhugi okkar eða sameiginlegt áhugamál okkar þessa 2 þingmanna að biðlistar eftir aðgerðum styttist. En þá segi ég aftur, ef að mönnum finnst fáránlegt að eyða sem það er stór fé í það að senda fólk úr landi,
alveg sama hvernig rétturinn til þess skapaðist, og láta þar framkvæma aðgerðir sem eru miklu, miklu dýrari heldur en hér á Íslandi og hægt er að framkvæma á Íslandi með góðu móti, en menn kjósa að gera það ekki að þeir hafa óbeit á þeim sem framkvæmir aðgerðirnar á Íslandi. Mér finnst það, hv. þingmaður, ekki boðlegt. Og ég verð að segja það alveg eins og er að hvað sem við gerum og hvernig sem okkur greinir á það hvernig á að reka heilbrigðiskerfi á Íslandi, þá hljótum við að vera sammála um eitt meginmarkmið. Það er það að þeir sem að njóta þjónustunnar, þeir sjúku, að þeir fái viðeigandi meðferð eins hratt og örugglega eins og hægt er að vinna hana og með eins miklum og góðum árangri eins og hægt er. Það tryggjum við náttúrulega best með því að leita hagkvæmustu leiða líka til þess að gera þetta. Og eins og ég sagði áðan, jú, það er rétt að það er í gangi átak hjá heilbrigðisyfirvöldum að stytta þennan biðlista. Hann styttist 150 andlit í fyrra, sem er sá fjöldi aðgerða sem unnið var á klíníkinni. Þetta er staðreynd. Þannig að hvernig þetta hefur komið fyrir á Landspítala Háskólasjúkrahúsi er mér ekki fullkunnugt um, og nú hef ég náttúrulega vorkunn með því sjúkrahúsi sem er með neyðarþjónustuna og bráðaþjónustuna á sínum herðum. Og það er náttúrulega ekki einfalt mál að samtvinna innkallaðar aðgerðir og bráðaaðgerðir, það vita allir. Einmitt þess vegna er brýnt að menn leiti allra leiða fordómalaust til þess að vinna á biðlistum með hagkvæmum hætti, sjúklingunum til heilla. Málstekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég vil svona í lok umræðunnar þakka þeim þingmönnum sem hafa tekið þátt í henni og viðrað sjónarmið og skoðanir. Það er afar gagnlegt, eins og margir hv. þingmenn hafa komið hér inn á, að við þingmenn notum einmitt þennan vettvang til þess að ræða skoðanir okkar á samfélagsmálum og pólitík, og ég verð að segja að stórt séð þá hefur umræðan einmitt snúist um það og að því leyti til kjarna málsins. Ég gerir ráð fyrir að þetta frumvarp gangi nú til hv. velferðarnefndar þar sem það verður væntanlega rætt og leitað umsagna, og ég hlakka til að sjá í hverju þær felast. Þingmenn hafa lýst áhyggjum sínum hér við umræðuna, meðal annars af jafnræðisreglunni og fleiri þáttum. Ég treysti því að þau atriði verði einmitt til umræðu í hv. nefnd, enda tek ég heils hugar undir það með þeim þingmönnum sem hafa lýst þessum áhyggjum, að auðvitað þarf að gera það. Það þarf að vera alveg á hreinu. Varðandi síðan kannski það sem að sumir myndu kalla pólitíkin í þessu, það er að segja margir þingmenn hafa meðal annars spurt af hverju núna, hvað er í gangi og svo framvegis, að þá er það nú einu sinni svo, eins og ég hef raunar komið inn á fyrr í umræðunni, að Vinstri græn hafa haft það í sinni stefnuskrá frá árinu 2002 eða 2003 ef ég man rétt, að við teljum að heilbrigðisþjónusta eigi fyrst og fremst að vera fjármögnuð af ríkinu. Við höfum aldrei sett okkur upp á móti einkarekstri í heilbrigðisþjónustu, en við teljum að heilbrigðisþjónusturekstur á hendi einkaaðila eigi ekki að vera andlag til arðgreiðslna fyrir þá. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hefur andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið, almannatryggingar, barnalífeyrir, frumvarp mál 12 á þingskjali 12, 1. umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir. Hæstv. forseti. Ég flyt nú frumvarp til laga breytingu á lögum almannatryggingar, nr. 100/2007, barnalífeyrir.
Þetta er einnig fyrsta þingmál Framsóknarflokksins á þessu þingi og því áherslumál, en meðflutningsmínir eru þingflokkurinn, þar að segja ásamt þeirri sem hér stendur, Halla Signý Kristjánsdóttir, Líneik Anna Sævarsdóttir, Willum Þór Þórsson og Þórunn Egilsdóttir. Ég ætla að fara hér bara yfir málið og greinargerðina og grípa svo aðeins niður í umsagnir sem bárust málið í vor sem varpa kannski aðeins svona skýrara ljósi á frumvarpið. En lagt er til að á eftir 20. grein laganna komi ný grein, 20. grein A, ásamt fyrirsögn sem er svohljóðandi: barnalífeyrir vegna sérstakra útgjalda. Tryggingastofnun ríkisins getur ákveðið sérstakt framlag vegna útgjalda við skýrt barns, fermingu, gleraugnakaup, tannréttingar vegna sjúkdóms, greftrunar eða af öðru sérstöku tilefni. Framlag samkvæmt 1. málsgrein er einungis heimilt að greiða vegna barna sem greiddur er barnalífeyrir með samkvæmt 1. málsgrein 20. greinar. Framlag samkvæmt 1. málsgrein verður aðeins ákveðið ef sýslumaður hefur úrskurðað slíkt framlag samkvæmt beiðni sem honum skal send innan 3 mánaða frá því að svara var til útgjalda nema eðlileg ástæða hafi verið til að bíða með slíka kröfu. Viðmiðunarfjárhæðir vegna krafna sérstök framlög gilda sömu reglur og úrskurði vegna sérstakra útgjalda samkvæmt 60. grein barnalaga. Í 2. grein stendur: lög þessi öðlast þegar gildi. Frumvarp þetta var áður flutt á 148. löggjafarþingi og er nú endurflutt lítillega breytt. 900 börn á Íslandi sem nú eru á aldrinum 0 til 18 ára hafa misst foreldri. Barnalífeyrir er greiddur með börnum yngri en 18 ára ef foreldri er látið eða er elli-, örorku- eða endurhæfingarlífeyrisþegi. Einnig geta einstæðir foreldrar sótt barnalífeyri í stað meðlags ef ekki er hægt að feðra barnið. Það getur til dæmis átt við tæknifrjóvgun. Frá 1. janúar 2018 er barnalífeyrir 33.168 krónur á mánuði með hverju barni eða 398.016 krónur á ári. Samkvæmt 60. grein barnalaga nr. 76/2003 má úrskurða meðlagsskyldan aðila til greiðslu framlaga vegna skírnar, fermingar, gleraugnakaupa, tannréttinga, sjúkdóms eða greftrunar. Önnur tilefni geti einnig orðið grundvöllur slíkra framlaga en þó aðeins ef þau eru sérstaks en ekki almenns eðlis, enda er reglubundnum meðlagsgreiðslum ætlað að standa straum af almennri framfærslu barns. Dómsmálaráðuneytið gefur út leiðbeiningar til sýslumanna viðmiðunarfjárhæðir vegna krafna sérstök framlög og ber að uppfæra þær árlega miðað við vísitölu neysluverðs. Samkvæmt upplýsingum á vef sýslumanna, þar sem þessu ári 2018, þykja fjárhæðirnar hæfilega ákveðnar sem hér segir: 72.000 til 95.000 vegna ferminga, 19.000 til 24.000 vegna skírna, 72.000 til 106.000 vegna greftrunar. Ekki eru gefnar út leiðbeiningar vegna annarra framlaga sem hér eru talin. Sambærilega heimild er ekki að finna til handa barnalífeyrisþegum þar sem staðan er þó sú sama á þann veg að einn framfærandi ber hitann og þungann af öllum kostnaði sem upp kemur. Flutningsmenn telja að með þessu sé börnum einstæðra foreldra mismunað, það er eftir því hvort báðir foreldrar eða annar er á lífi. Í 2. grein barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna kemur fram að nauðsynlegt sé að gera allar viðeigandi ráðstafanir til að sjá að barni sé ekki mismunað, til dæmis vegna stöðu foreldra þess. Slík mismunun fer einnig gegn hugmyndum jafnræðisreglu 65. greinar stjórnarskrár Íslands. Flutningsmenn telja að hér sé verið að mismuna börnum sem hafa misst annað foreldri sitt og rétt að sambærileg heimild verði fest í lög almannatryggingar á þann veg að framfæranda barnalífeyrisþega verði heimilt að óska eftir viðbóta barnalífeyri vegna sérstakra útgjalda. Í frumvarpinu er miðað við sömu sjónarmið verði höfð til hliðsjónar við mat á viðbótarframlagi og stuðst er við í 60. grein barnalaga. Beiðni slíkt framlag skal beint til sýslumanns sem úrskurðar hvort ríkinu ber að greiða viðbótarframlag vegna sérstakra aðstæðna. Svona hljómar greinargerðin og þegar að málið var lagt
fram á síðasta þingi, 148. þingi, nú á þessu ári eftir áramótin, þá bárust, ég held að það hafi verið 7 umsagnir frá ýmsum aðilum og allar voru þær á þann veg að kom fram að stuðningur væri við þessa lagabreytingu. En mig langar til að lesa umsögnina sem barst frá stjórn Ljónshjarta, sem eru samtök til stuðnings yngra fólki sem misst hefur maka og börnum þeirra. En það voru einmitt þessi samtök sem kannski urðu til þess að ég lagði fram þetta frumvarp í fyrstu. Og þetta ágætis umsögn, ítarleg, en þar stendur, með leyfi forseta: Stjórn Ljónshjarta fagnar lagabreytingunni sem hér lögð til, enda hún til þess fallin að leggja af mismunun sem hefur verið við lýði gagnvart barnalífeyrisþegum, það börnum öryrkja og börnum sem misst hafa foreldri. Samkvæmt 60. grein barnalaga nr. 76 frá 2003 heimilt að úrskurða þann sem meðlagsskyldur til að inna af hendi sérstakt framlag vegna útgjalda við skírn barns, fermingu, gleraugnakaup, tannréttingar vegna sjúkdóms, greftrunar eða af öðru sérstöku tilefni. Barnalífeyrisþegar hafa hins vegar ekki átt rétt á þessu sérstaka framlagi samkvæmt túlkun Tryggingastofnunar ríkisins á barnalögum. Það að hið opinbera teljist ekki meðlagsskyldur aðili þrátt fyrir skýra lagaskyldu þess til að greiða lífeyri til barna sem misst hafa foreldri jafn háan einföldu meðlagi. Við andlát foreldris barns undir 18 ára aldri myndast réttur til greiðslu barnalífeyris af hálfu hins opinbera, samanber lög um almannatryggingar, og enn fremur til barnalífeyris vegna náms eða starfsþjálfunar og sér Tryggingastofnun ríkisins greiðsluna fyrir hönd hins opinbera. Með greiðslu barnalífeyris til barna sem missa foreldri vilji löggjafans ljóslega sá að jafna fjárhagslega stöðu þeirra og barna sem eiga báða foreldra á lífi, enda upphæð barnalífeyrisins jöfn á krónutölu á hverjum tíma við einfalt meðlag með börnum annarra einstæðra foreldra. Eins og málum háttað í dag hér ótvírætt mismunun að ræða eftir stöðu barna, það því hvort þau eiga báða eða eitt eða hvorugt jafnvel foreldri á lífi. Slík mismunun fer í bága við stjórnarskrá Íslands, en þar segir í 65. grein að allir skuli vera jafnir fyrir lögum. Þá má einnig vísa til barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna, en þar segir í 2. grein að aðildarríki skuli gera allar viðeigandi ráðstafanir til að sjá að barni sé ekki mismunað eða refsað vegna stöðu eða athafna foreldra þess, lögráðamanna eða fjölskyldumeðlima. Ljónshjarta benti á í mars árið 2016 að þessu augljósu mismunun í erindi til umboðsmanns barna, Margrétar Maríu Sigurðardóttur, sem og 6 þingmanna í hópi talsmanna barna á Alþingi sem tóku undir sjónarmið samtakanna þörfina á lagabreytingu. Við ítrekum því fullan stuðning okkar við fjárhæðir hæfilega ákveðna sem hér segir. Þetta vil ég segja áður en ég ætla að endurtaka, það 72.000 til 95.000 vegna fermingar, 19.000 til 24.000 vegna skírnar, 72.000 til 106.000 vegna greftrunar. Að mati samtakanna væri æskilegt að fram kæmi í frumvarpinu vilji löggjafans til þess að hækka ofangreindar upphæðir til samræmis við helming af raunverulegum lágmarkskostnaði, og þá sérstaklega vegna greftrunar barns sem kostar 700.000 til 1 milljón króna. Og hér leggja samtökin til ákveðna viðbót sem ég geri ráð fyrir að hv. velferðarnefnd taki til greina þegar hún fær málið til umfjöllunar. En hér tillaga Ljónshjarta og þar segir: Við leiðbeiningar sem dómsmálaráðuneyti skal gefa út til sýslumanna viðmiðunarfjárhæðir vegna krafna sérstök framlög skal haft til hliðsjónar að þær séu helmingur af ætluðum lágmarkskostnaði. En hæstv. forseti, það alveg ljóst að viðmiðunarfjárhæðin vegna greftrunar 72.000 til 106.000 langt frá því að vera helmingurinn ef upphæðin 700.000 til 1 milljón króna, langt frá því. Þannig að ég tek undir þessa athugasemd og ábendingu frá Ljónshjarta og vonast til þess að hv. velferðarnefnd geri það líka og bæti þar með
frumvarpið eins og það er lagt fram. Tryggingastofnun ríkisins sendi einnig inn ágæta umsögn og þar segir, ég ætla að grípa hérna aðeins niður í hluta þeirra umsögn, þar segir með leyfi forseta: Tryggingastofnun gerir ekki athugasemdir við að stofnuninni sé veitt heimild til að greiða slíkt framlag eins og lagt er til hér. Lagaákvæðið sjálft er hins vegar ekki nægilega skýrt við afmörkun þess hóps sem ætlunin er að lagabreytingin gagnist samkvæmt greinargerðinni með frumvarpinu. Koma þyrfti fram að einungis sé heimilt að greiða þetta sérstaka framlag vegna barna sem greiddur er barnalífeyrir vegna samkvæmt 20. grein almannatryggingalaga á þeim grundvelli að annað eða bæði foreldri eru látin eða barn sé ófeðrað. Ljóst þarf að vera að ákvæðið eigi ekki við sé meðlagsskylt foreldri til staðar sem hægt væri að beina kröfu sinni að eins og heimilt er að gera samkvæmt 60. grein barnalaga. Þá er lagt til að beiðni þetta sérstaka framlag verði beint til sýslumanns sem úrskurðar hvort ríkinu ber að greiða viðbótarframlag vegna sérstakra aðstæðna. Eðlilegt er að slíkt ákvæði verði einnig sett í barnalögin. Og ég tek undir þennan punktinn frá Tryggingastofnun ríkisins og segi það sama áður að ég geri ráð fyrir að þessir aðilar, og ég vona að þessir aðilar sendi hv. velferðarnefnd aftur ítarlegar og góðar umsóknir eins og síðast og með þessum punktum, og þá verður tekið tillit til þeirra og þeir skoðaðir vandlega og metið hvort að rétt sé að breyta frumvarpinu samkvæmt þessum ábendingum. En eins og ég nefndi áðan þá bárust fleiri mjög jákvæðar umsagnir við málið á síðasta þingi, meðal annars frá Barnaheill sem styður efni frumvarpsins og vill að það sé samþykkt sem lög. Félag um foreldrajafnrétti styður einnig frumvarpið og Mannréttindaskrifstofa Íslands sendi jákvæða umsögn sem og Öryrkjabandalag Íslands og umboðsmaður barna. Ég held að ég ljúki máli mínu hér með, virðulegi forseti, og óska eftir því að frumvarpið gangi nú til velferðarnefndar til frekari skoðunar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt er á fundinum. Þingskjali 110, verslun með áfengi og tóbak og fleira, frumvarp, flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson og fleiri. Þingskjali 121, þyrlupallur á Heimaey, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Ásmundur Friðriksson og fleiri. Þingskjali 122, innviðauppbygging og markaðssetning hafnarinnar í Þorlákshöfn, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Ásmundur Friðriksson og fleiri. Þingskjali 125, efling björgunarskipaflota Landsbjargar, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Jón Gunnarsson og fleiri. Þingskjali 126, barnaverndarlög, frumvarp, flutningsmaður Brynjar Níelsson og fleiri. Þingskjali 127, embætti lögreglustjórans á Suðurlandi, fyrirspurn, flutningsmaður Heiða Guðný Ásgeirsdóttir. Þingskjali 128, einbreiðar brýr á Suðurlandsvegi, fyrirspurn, flutningsmaður Heiða Guðný Ásgeirsdóttir. Þingskjali 129, viðgerðarkostnaður, fyrirspurn, flutningsmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.